Маршо, прикинь, со ву бах бусулба дин инкарло еш. Ас инкарло еш гиний хьуна цкъа? Эцаги Ӏарбо матта тӀе дӀадоьшуш ма ду хьан. ХӀорш чу веанарг ма вац, цхьа аят деша хууш. И куьг шуьга хьалатой, шух чохь кнопка йиг цхьа, валла. Хьажа, малыш. КаӀба динарг ИбрахӀим-пайхамар, цуьнан кӀант ИсмаӀил ву. И шиъ ламаз деш ца хилла, муха хуьлу? Делахь кхара деш хилла бах уьш, ну, Дела вазвар ца хилла, Дела вазвар ца хилла. Я Къуръан чохь ма дац, и ламаз Къуръан чохь доцуш долу, цара ламаз муха до? Не, аса бохург тӀекхара объяснение юьйцу ас. Болтологи юкъ, болтологи юкъ. Да, да, и болтологи юьйцуш ма вай со цара юьйцу бохуш. То есть цара олу, Ӏийса, Иисус вац, цо цхьа поклон йича, Далла ламаз хилла цо динарг олу, юха тӀаккха ИбрахӀим тоже следовательно, короче. То есть ша берш бусулба хилла ма бахий кхара. Олуш, собар деш, бусулба хилла аьлча цара дийнахь 50 ламаз деш хила дезаш дац цара, охьадеха дац уьш до пяти. 100%. Валлаху аӀлам. Аттаг атту. Малыш, цхьана хӀуманна ойла еш. ХӀинца и кхоъ и пайхамар цхьана источникера веана ву, ламаз тӀехь, кхаа теченино деш долу ламаз тӀехь цхьа хӀума хотя бы схоже хила деза. Цхьа хӀума хӀун боху хьан, Аксакал, конкретно? Муха боху? Иудаизмехь, христианствехь, исламехь цхьа хӀума хотя бы цхьатера догӀуш хила деза, цхьана источникера хьадеана ма дай. Ва Къуръан полный плагиат ма ю, Старый Новый Заветан. Полный плагиат ма ю. Аксакал, вайн нус яц, вай нана вахьар вац вайн нус. Ӏайшат, иза говр яцара, нисша, игрушкаш ловш, хӀара хуьлуьйтуш. ТӀемаш болуш говр вара аьлча. Вукхо приход ца тоьхна, тӀаккха вела, вела, Ӏабду Сулим, вай марийна лома, иштта говр аьлла. Ва Ӏайшат са элча хууш ца хилла шуна цунна. Серьёзно? Боху, веши говр юй ца хиъна тӀемаш долуш. То есть, походу, придумывать дина цо религию тӀаккха. Цхьано аьлларг, вукхо аьлларг, туьйранаш юкъа а детташ. Иштта ма хуьлий тӀаккха, по факту. И цхьа запись гира суна кху вай чат чохь. Кеманаш сбивать деш, мёртвый петляш еш, и голд, и бурак. Малыш, второй сура, 38-й аят, муха доьшур дара хьалха. Так, второй сура, 38-й аят. Сура вторая, 38-й аят. Так. Более священный хилийта. И деха дацахь, более священный хилийта. Ди лергашан цхьа дехьа тӀаккха сан чу ма долий, Ӏарбо мотт священный ма буй. Цхьа деха дацахь, Ӏарбо мотт а деша, тӀаккха кефирский мотт а деша. Такс. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فما، такс. يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ага. Так, мы сказали. Аллах реза хилва со ду. Африканский носороги ма сан чӀагӀ сан лагӀлуш дара сан иман. Всё. Так, мы сказали, низвергнитесь отсюда все. Если к вам явится руководство от меня, то те, которые последуют за моим руководством, не познают страха и не будут опечалены. То есть, если к вам явится руководство от меня, то те, которые последуют за моим руководством, не познают страха и не будут опечалены. Ну, и бохург ду, низвергнитесь отсюда все, бохург, вообще ма ца кхета. Ну, Адаме, Хьавага бохург дац? Ибн Касир ю шес. А, да. Ялсамани чуьра ара бохуш. А, ю, ю, а. Аллах заявил, что когда Он сослал Адама и Хаву, а также сатану из рая на землю, то есть этих троих. Он предупредил их, что он пошлёт писания, пророков и посланников к ним, то есть к их потомству. Да, верное руководство царна хилла бара сан, Къуръан хилла цунна. Иза Нохчийчохь дӀаваьлла Адам пайхамаран каш карийна аьлла, цхьана а вац дукха заявление еш, ковчег карийна. Меттиг гойту-кх цо, цунна хӀун до вай? Астагфируллах, хӀинца иза а вай долчохь гучуйийла. Ели цо официально гойтуш ю-кх и меттиг, меттахь дӀаваьллина ву Адам, Хьава, каш ду аьлла, Ас шуьга дӀадолучу вина элира, шайн шина бӀаьрган, шайн шина лерган хазар ду шуна, хӀара тӀаьхьарий, хӀара дин вайга хьадина, хӀа? ХӀара хӀокхеран дайша бариш уже хӀанаг хьашимитар цхьаъ вара боху, цхьа хьажа, устаз иза вара, цуьнан кӀант хилла боху хӀара. Ас уьш цӀанлуш бу, Ӏарбой хӀун деш бу, вайна хьан хьадина, хӀара акхарош, шаьш акхаро ю боху, хӀорш шайн высоткаш еш, пока Англехь берш буьйш долуш. Ӏаш бу, хӀара дин, короче, вайн китайца. Вайн коч до, гӀома, ца вайн говри. Аллах алех, я это реально, да, и ролик. Официально аппарат шен, и меттигаш обследовать, а меттиг хьагойтуш ду-кх Адам, Хьава каш воккха. Астагфируллах, астагфируллах. Бераш дуй, уллахь. Адам, бо асан, кхаа кӀантах бераш хьан муха дала, объяснить дали те сан? ХӀинца Писание хаттар динчуьнга дуьхьал хаттар дара сан хӀинца. Писание-м хир ю аьлла оцу хӀинца дӀадешна долу аятехь. ТӀаккха хӀинца Писанеш Муса пайхамарин, Ӏийса пайхамарин, Мухьаммадан цхьана источникера еана ю Писанеш. Церан Наб тухуш ву шу, Ӏибадат цхьатера хӀума дац. Микрофон дӀаяхьа. Ӏибадат церан цхьатера догӀуш хӀума дац. Цхьана источникера ду и шадерг. Лоьхаг до, ийна аьлларг тӀе тӀе микрофон наб еш ву хьуна. Аксакал, хьо соьга хоьттуш вуй? Да, со микрофон дӀае аьллаш, хьо чохь цхьа вуй дӀае, что ийна обязательно аьлларг тӀе тӀе наб еш ву. ХӀинца кху чохь тӀе наб еш бу кхеран нах. Малыш, малыш, хьо ела ма ела, аьлча деш, наб кхетта тхьовса. Жин ду хьуна цунна, 100%. Валлахи ду. Да, успокаивающий, успокаивающий, на, цунна. Дела, и потомкам Расслабляющий. Бохкийтар бу аьлла, и Писание, хӀун аьлла, посланникаш потомствон бохкийтар бу боху тафсир чохь. Малыш, хьуна хаттар динарг вацара, и аят деша верг аьлларг, цуьнга бахара сан, и массо а Писанеш цхьана источникера хилча, и деш долу Ӏибадат цхьатера хила ца дезара церан? Так, давай я стану сегодня адвокатом дьявола. Ца кхетарг-м хӀун ду, и адамега иштта деана цхьа тептар хилла те, Къуръан ду цигахь дуьйцуш дерг, хӀун ду аьлла, со ца кхетта, хеттара аса. Ас олий, давайте я побуду немножко адвокатом, короче. Всю жизнь мечтал работать адвокатом. Короче, цигахь цара муха объяснять до шуна аьлча, хӀора пайхамарий шен шариӀат хилла. То есть, цхьана гӀенахь. А дальше, со прокурор вон, обвинение, прокурор вон, со. Всё, всё хорошо. ТӀаккха, короче, хӀора хенахь, хӀора пайхамар. Дел даш давай, хенахь. Хрипеть деш ву кхочу. Ас дуккха а бо дӀавайиш и. Мокхе кхетий вай, мокхе, схьа гӀотта хьовса, собар делаш, Ӏатти дӀа ма вай. Маршо на 100%, на 200% ваккхий. ДӀа ма вай, дӀа ма вай. Маршо, похоронный марш лакхийта. Гимн йила, гимн йила. Мокхе, мокхе, самавала, цӀена бусалба хир ву. Иштта цхьана группи чохь къамел деш волуш суна кхетта наб микрофон летта йолуш. Похоронный марш. Цецваьлла со, сан микрофон. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Къамат деш цхьа. Именно обязательно къамат де. Ламаз карахь дуй хьан? ДӀаеаний цо шен микрофон? Карахь хьала да ламаз, шен ламазан кечам бен дӀатаьӀа хьала. Карахь дона со ваш, со ма гатде. Хьо ца теша ас до, со Светлинский вац вон. ГӀовгӀа хьожу ца яьлла, карахь ду. Собар де, собар де, собар де, собар де. И къамел, хьо бусалба дин дойуш хӀума вац вара, со кхаж. Ассаламу алейкум, брат. У моего сына во время намаза газы появляются. Можно продолжить или нужно прервать и совершить омовение? Если постоянство газа, если есть, если это болезнь, да, он продолжает намаз и молится. Если постоянство мочеиспускания во время намаза омовение делает и молится, хоть даже в намазе воздух вышло, или же моча капает у него, недержание мочи, всё равно продолжит молиться. А если этот один раз получается только непостоянство, и это не болезнь, тогда, да, прерывает намаз, делает омовение и молится. Маршо, извини, послал срочно. Цхьа унца, если и держишь, дӀабетташ налево-направо. Маршо. Уде, уде. Хьай, хьай, гӀуллакх доккха. Ала, цхьана источникера хьахилча хӀун хуьлу али, ала, малаш. ХӀун яра, иштта олу-кх цара, бусалба нахе хетташ дуй, массо а пайхамара Дала, массо а, ну, Аллахо, массо а хенахь шайн шариӀаташца бахкийтина. То есть цу хенахь цхьа хӀума иштта мегаш хилча, тахана уже кхин бахкуш дуй, то есть цхьа хуьйцуш хуьлий постоянно, цхьа обновлениеш йойтуш для каждого времени, короче, иштта доуьйтуш хилла бохуш дуй. Цхьа хӀума дӀадоккхуш, вужу-м тӀетухуш, иштта по-разному. Иштта объяснять доккху цара. Разные шариаты. И отмазки уже. Шариат — это праведный путь, только, то есть это свод правил, по которому живёт общество, и Ӏамал яц. Ӏамал и уже поклонение, я ещё. Свод правил, по которому живёт общество, и намаз — это совершенно разные вещи. Бусалба динехь шариат шариат ду, а ламаз ламаз ду. Ба, оха, шариат долчахь, кабарде, кабарде, али. Ин шариат долчахь, например, вай Нохчийчохь шариат дӀахӀоттийна, хай, вай реза дац хӀокху шариатан. Вайга жиза ялийта еза хай, ламаз ца до аьлла. Лам бусалба дин реза, жиза ю, вай машина тӀе ховша йиш яц, праваш хьай йохушун хай, вай. Цо вайн говзаш хилла, тхан машинаш вай. Муха хеташ закон? Дела, хӀинца ва. Ну, Аллах Сайгар дечу, Дела ас боху, Дела воккхалора, иштта шариат долчохь хӀума деш ду, например, хьо шариат законаш соблюдать деш, реза вац хьо цу законашна, ламаз деш вац хьо, хьоьга жиза ялийта еза. И, например, цигахь 20% ю обычно, ну, 50 или 60 я хуьттаренна, ну, хета. Хотя хьо некъахь вохчун, обычно бусалба нах бу йош, хьо дӀакхетта, хьо некъа тӀе дӀатаӀо йиш ю, хета, хьан хӀума лачкъо йиш ю. Короче, полный тӀевогӀучу хӀу кхо. Хьажалаш, ас аьллачунна хӀун довод дало цара? Къуръан чуьра аят ду, Маида сура ду, 48-й аят ду. Для каждого из вас мы установили закон и ясный путь. То есть для каждого из вас, пайхамаршка обращению. Для каждой общины мы установили обряды, которые они совершают. 22:67 ду хӀара. Хьадж чохь. Суратуль Хьадж. Так, Юнус, 47-й аят. У каждой общины был свой посланник. Так. Хадис о единстве основ религии, но различии шариатов. Пророки, братья по отцам, их матери различны, но их религия одна. Их религия одна. Возражаю, товарищ судья, возражаю. Тут адвокат чуть-чуть лукавит. Со обвинение ма вуй, прокурор ву со. Например, хӀокхо ша бохучу хӀуманна бух бала беза. Мы хотим, как намаз, например, вот религиозный обряд тех пророков увидеть. Студию, доказательства. Но этого не упомянуто, но упомянуто то, что у них были... Тогда, Не-не-не-не, подожди, стоп, возражение, стоп, стоп, стоп. С точки зрения юриспруденции, да, вот я имею право сказать то, что даже с точки зрения вот этого юридической, то Аллах тоже имеет право не предоставлять эти доказательства, потому что эти шариаты уже устарели, всё, уже царах пайда бац. Цхьа хӀун до цунах сон пайда ца хилча? Просто хилла аьлли чекхдели. Не, возражаю, всё равно чекх ца долуьйту аса. Суна, например, Муса пайхамаран религиозный обряд хаа лаьа. А хӀун до цунах, уже аннулировать дина хилча? Хорошо, маршо. Ламаз цхьатера ца хуьлуьйту вай. Таг дӀаволлар. Цхьатера хӀунда ца доху? Египтехь сан бакъош нормально ду. Муса пайхамар веанчохь нах бакъош ца хуьлу цара. И тысячами ю и мумеш хӀорш, и цхьа фараон Аллахо специально витан бохуш. Кхин эзаршкахь ю шуна уьш. И мумеш яц до, поезд тӀе буч, дӀа бугуш карой, поезд чуьра иза движение чохь тӀе бага беш лелийна шуна нах, хьайна мумеш карош. Представь, да, уьш топить еш, иза яц печка. ЧӀогӀа дика йогуш хилла бохуш. Тысячами. Цхьа хӀума ду хьуна, маршо, Муса пайхамаран шариӀатехь хилла долу хӀума олий ас хьоьга? В шариате Мусы мир ему некоторые виды мяса были запрещены. Мы запретили для них всё то, что имеет когти и копыта. Коран 6:146. То есть это один из запретов. Когти и копыта. Я, бежан, уьстагӀ, говр. Да, да. Копыта лум вообще мегаш хилла ца хилла. Просто, а вот слонш диъна цара, ой, крокодилш диъна цара. Вот опять, почему царна и запретить йина, бусалба нахана къомсарш еш запретить йина? Что это? А, свобода, свобода. Аксакал, бусалба нахана хӀун дина, а? Вир яц, цуьнан жижиг кхехкош страшно дечиг даго ма дези. ХӀокхарица гонах мел йолу хьуьнан, да хьуьнан аьлча, дечигаш йисина охуш, ягош, уже вукхунна гина раз аьлла. С сегодняшнего дня я запрещаю вам есть ослицы, ослина воля, ослов воля. Короче, жижиг кхехко, я кхаа ден кхехкачу до, билчин, резин сан онда хуш ма ди. Маршо, вай доказательства видео дӀаяйтина у нас хьуна. Так, ас аьлла до дешначун кхин подкрепление, подкреплять деш, кхузахь дешнаш ду Ӏеламнехан. Имам Ибн Касир в тафсире к аяту 5:48, он говорит. Свобода, возражаем, товарищ судья, подожди, я только доказательства, дагайти. Подожди. Давай, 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 жду. Ощутили? Конечно, ощутили. Ольга ощутила такую силу там. Да. То, что там кто-то захоронен, это однозначно. И захоронен очень высокий, я имею в виду, вибрационно высокий. Это однозначно. И до того, Шуна гуш ю? какой высоты, частоты его энергии, что сколько уже прошло лет, веков? Тысячелетий. Тысячелетий. Видите, какие вы. До сих пор идёт просто такие вибрации, потоки, что встаёшь и просто даже сам наполняешься вот этой вот благостью, которая от них идёт. Она и сейчас осталась. Да. Конечно, конечно. От нас. Я же не просто так прошу всех, ну, привезите, у нас то, что аппаратура слабенькая, но она хоть что-то показывает. А привезите, говорю, есть же сегодня аппаратура. Всё можно. Просто посчитать ребра, ничего больше не надо. А я ещё дополнительное знание даю. Их тела нетленные. Они сейчас, я абсолютно уверен, то, что они находятся в контейнерах, типа саркофаги. Знаешь, мы это показывали, вот эти съёмки, на сканере, но они должны бы пройти обработку на этом, Через программу Вокснер. Эта программа в России не работает, поэтому вот с этим у нас сейчас загвоздка. Но похоже, очень похоже на саркофаг там. Не один. Не один, естественно. Знаешь, вот мы вот это вот, ну, не хватает у нас как-то сил, средств на это дело. Но вот я не просто так же свою голову подставляю. Как вы видите, у меня лишней головы нету. Я знаю, я уверен, с 18-го года искал их могилы. Всех, кто туда поднимался, просил, поищите. Вот как-то парню повезло. Они там есть. Они там есть. Они там есть, я знаю. Я об этом и говорю. Ну, и как бы разговор о том, что, а как это доказать, понимаете? Одно дело, вот мы сейчас пришли, такие посмотрели, почувствовали, да, говорим, да, есть. Это ж надо доказать. Доказать можно одним простым способом. Копать я лично против. Ни в коем случае. Однозначно нет. А вот привезти аппаратуру, посчитать ребра у Адама, и их тела нетленны, в чем я тоже абсолютно уверен. И это единственные два человека, наши родители всего человечества, которые чисто созданы, они не рождены, и у них нету пупков. Их тела нетленны. И я вот это заявляю, я говорю, если я хоть кого-то обманываю, я готов принять любое наказание. Просто проверьте, говорю, ну проверьте. А тем, кто против, имеет что-то, ну докажите, что я не прав. То же самое, проверьте, привезите аппаратуру, я отвечу за все. Видишь, вот такие вещи. Поэтому мы вам говорим, там есть Можно. Высоко энергетическая. Энергетика зашкаливает, да? Да. Да. Вот Асланбек, когда туда с аппаратурой поднялся, он рассчитывал на час работы, но у него там быстро батарейки сели. И электроника глючила. А человек может зарядиться. Хороший человек. Положительной энергии. ГӀазкхий бу шуна дац, и чу ечу, хӀинца бу бах цига, гӀазкхий бахбаьккхина. Короче, цига дӀабоьхкина. Адам, Хьава дукха, короче говоря. Иштта дукха шуна гӀуллакх. Аса представь де, нохчийн къоман хоттуш хӀума доцуш, хӀара цхьа бичуганаш, лаьмнаш кегош. Иса представь де, вообще бакъо яц, иштта йоккха дӀакхехь, хӀинца 2018 до 19 года, ши тонна сов деши, дети. Короче, иза яц, цунах хӀун алара, лаьтта бухахь еш. Поле ископаемых, поле, Да, не, ас боху, хӀокху, но вай юьртара кӀант вара цигахь, иш охкуш, раскопкаш еш. Представь де, шайна карийначул тӀаьхьа Ханкалара хаьхкина Ӏа баьхкина. Лахьан шаьш цигара дӀа а даьхна, и полный, и чуьра мел ерг, и тӀе а хӀоьттина, цхьа ши тонна мел кӀезга деши, дети хӀумаш яц, хаьхкина Ӏа боху бохуш Ханкалара. Не, хӀинца хӀорш хӀун деш ву, курганаш, вуьшта радикальный болу нах бац вай цӀера. Кхин радикализировать беш бу уьш, хетта, уьш дӀабоьхкина бу. Хьера бохуш. Хьера бохуш. ЦӀена вон хили. Хьадац мегар дац бохуш дерг. И ду аппаратура а, хьовса а, иза хӀокхахь бу, аьлла, цхьа хӀума кечдеш бу уьш. Это кхин радикальный вай хӀокхахь. ХӀинца ши шо хьалха Нухьан корабль карийна, кхарна хӀинца Адам, Хьава, суна, аса тӀаьхьа бо пайхамар хӀинца цигахь ву. ТӀаьхьа книга вайга хьаелла, хӀа? Шаьш дешиша, ди аша нах бой, кху тӀехула тхуна иштта лело хӀумар дац, аьлла, хьалур ду. Дела, иза придурок карор ю. Нохчийн къоме хоттуш, хууш хӀума доцуш. Представь де, вай варий дайш, лелийна хӀумаш до, склепаш, ва мел йолуш, и башняш хӀаллакъеш, иза гонда мел, лелаш еш, хӀу хьовсуш бичуганаш. ХӀетта, да, хӀокху бу, батарейка сих охьа, бу хьуна магнитный полеш разный хуьлу цхьа придурок, иза лаьмнаш долча магнитный буреш хуьлу, кхин хуьлу, глючит до дера аппарата связь ца хуьлу дигахь. ХӀетта, хӀара хуьй хӀинца волшебный хуьлу ду боху, представь де. Тентакаш еш майра, ош мила Ӏе вогӀу? Маршо, вай цӀа дӀавоьллина ву бах цара, Адамий, Хьавай. ХӀинца дукха хан йоцуш Нухь карийна, хӀинца Адам, Хьава. Короче, ош шадерш кхузахь бу. Вай гойтуш ю-кх, гойтуш ю-кх, хӀокху меттехь дӀабоьхкина бу боху. Аса хьажа, хӀун до бахаш бу ма хаьа, цо Хьажа цо хӀун ду оьхуш хӀума, хьажа цо. А, всё, я понял. Хочет переманить приход. Вай долчуьнга, цига гондахь, гонаш бахар, да, спорт будет. Нормальная идея. Я поддерживаю, это бизнес хороший будет, если поверят. Эла, вайн реально Ӏовдал нах хир бу шуна цу хӀуманах теш. Вай долчу Ӏай карийна белаш. Ноев ковчег карийна а бохуш, теша нах бара вайна. ХӀинца суьйранчо дуьйцург ца хезара шуна, уьш реально буйг гуш дац шуна и нах. Да, иза-м бакъ ду, аса-м. Делан дуьхьа ду, дика замечание я. ХӀун яра, прикинь, раскопкаш е ца мега бу, а раскопка ца йича, ахьа муха доказать до, чёрт побери? Хьо хӀун йийцуш ву? Раскопкаш ечена и елли законно со всех стран болу, цхьана учёнаш буй, археологаш. Даже хьайошчин и доказательство цхьаъ шиъ бохуш ма ца те, масийтта пачхьалкхера. Стопроцентно эксперташ бабо, да, цара иштта доказательства сразу на месте придут, еш ма цхьа хӀума меттахъяьккхина яц. ХӀорш, представь, хӀокхеран яц цхьа образование, цхьа археологический деш бац, уьш столпе ваддолу шляпа тиллина бичуган туьйр ю, типично бичча бара ша майра йолу. Это, и Мурат туй вуй, еш кеш вехкан. ХӀорш хӀу ю нохчи латта кеко. Хьадаста йиш яц, примерно, святой меттиг ю бохуш, иштта нохчий вай. Кхин радикализировать беш бу бохуш бу уьш. Кхин хӀума дац. Кхин хӀу ду гӀай шуна цигахь, цхьа древний, действительно, вайн цхьа доказательство долу хӀума цигахь карехь. Един дӀахьур ма ю, кхо ма-аллара, ханкала кара. И дӀакхоьхьуш совцуш вай цига махкара курганаш полностью, масийтта районера курганаш дӀаяьхьна шуна цара иштта. И хӀу ю курган? ХӀинца со 100%. ХӀинца бухахь полностью захоронение шу ша долу, и, например, и цигахь Ӏаш хилла волу иза вуй, эла вуй, цо лаьтта хвеллина, цуьнан бахам бу полностью. Прикинь. То есть вай история мел кӀезга, да, мел кӀезга до 2 тонн деши дети, артефакташ муьлш тӀехӀоьттина. Вообще кхайка тӀетаӀе яьлла, уьш цига дӀа а баьхна, ханкалара а баьхна, викинги браслеташ долуш. Юкъа съёмкаш ю, хьуна ца гина малыш цара, хӀинца тӀаьхьа хьаяьстина шаьш. Дела, хӀинца гина суна. Я это хӀинца. Я это. Я это. Алло. Аса, Бельгер 2004 ду ца, пятый ду ца года баьхкинарш. Викингши доспехаш, короче. ТӀетаӀийтина кху гӀазкхаша бахка а баьхкина. Яйтин те, иза яйтин. Прикинь. ХӀара вай бекаш муха Ӏад ахьар, шу оккупацехь ду, шун карийнарг хьайоккхур ю, и гӀазкхи Ӏад Ӏаш бара вай латта ца кегадеш. Шу хотя бы Ӏад Ӏеш, пока что саца йиш, аш балбеш ма буй вайна. Цара шаьш некъаш дохку бохуш, иза лаьмнашкахь лелош дерг просто ютуб чу долу хьовсийша, дичча, даккха лаьмнаш дӀахьуьйсуш, цхьа а некъаш дохкуш ма бац уьш, вообще некъ бала болуш. Иза бухахь йолуш, хӀу ю хьажа яьлча, и кегош, хӀунда аьлча и лаьмнаш долу меттиг яц, цигахь полностью таблица Менделеева ма ю цигахь, деши, дети, поэтому хӀокху дуьненна мел йолу хӀума ю иза. ХӀунда аьлча лаьтта бухара хьалийна шел ископаемаш ма ю уьш, тектонический плиташ тӀеттаӀча ца волу, лаьтта бухара мел йолу хӀума хьалайоккхуш ю иза. Орта долу тӀеттаӀа латта дуй, ши плита ю, хӀокху дуьнен тӀехь плиташ ю, кхайнка, уьш континенташ олу цара. Уьш кхоллучу хенахь и тӀеттаӀийна, и латтанаш дац, царах хилла ю. Цо бухара дуьйна хьалаяьккхина иза бухахь мел ерг. Хорошо, нах в заблуждение вести ма беш. Ну, хьостаме ма ду уьш, латта дега ца дайта, Аллахь ву чу. Ду, колуш, колуш, бехк ма болуш, бусалба. Аллахь наказание йира, нах тила ма бе, тиларш ма бе. И чӀара хӀума юуш, и чӀара хӀума юуш, хӀума лелош буй те, иза, яа хӀума хьала. Пупок яц цуьнан, он не кушает и не какает. А, не, есть там другая версия. Он кушает радугу и какает бабочками. О, точно. О, хӀу дагадеана, хьаьша, шуна дагадеана, там буй, мультфильм чохь гина ца хаьа суна, я цхьа Цхьа детский книгаш яцара, азбука хийла, царна тӀехь яра цхьа сан. И цхьа боккха китта тӀехь, и дуьне долуш санна цхьа движение дагайогӀу суна, цхьа жималла шал. И цу хенахь дуьйна коьрта чу биллина яра шаллатеха нах вайн. Вай мультфильмаш ма яра, Рахат Лукумач, вайн трах-тибидох, тибидох олура, колдовать деш, жин гойтуш. Жин да, ура, шишан чуьра жин арадолуш. Хаски ма бара вайна чу тухуш. И дагайогӀу шуна цхьа книга, мультфильм, китта, цхьа чӀари букъ тӀехь дуьне. И видеош форум чу кхийса бохуш язъеш бу шуна. Чу кхоьссина аса. Гина суна, чӀари букъ тӀехь латта ду, украинский ю, я гӀазкхи ю, цхьа кино чохь шайтӀа ду гойтуш. Вот, то иштта дагеача коьрта чохь пролистать ца йо и жималла. И дагадогӀу хьуна, хӀинца цара бусалба дин дуьйцучахьана, и цу хенахь дуьйна и туьйра коьрта чохь сацийча план йолуш лелийна, хьуна жималлачерна хьуна цхьа гина моменташ коьрта дуьхьал ма тийса хьуна хӀуманаш. ХӀара хӀокху бусалба дин чохь долуш хилар хӀара мультфильм. Шуьга цкъа цхьаммо аьлли, цхьа манаш маьждигехь цхьана цкъа хезий шуна дуьне чӀари букъ тӀехь ду шуна бусалба динехь олуш хезийра шуна? Маьждиг чохь дукха хӀумаш ца дуьйцу цара. Мала вара со кхийкхарх цхьаммо. Малыш, дӀаяийтина хьуна сан видео. А, всё, Дела реза хуьлийла сан. А, мила ву хьо, Маршо, хьажалахь. И на чӀогӀа интересно хӀума ду хьуна, и на спине кита бохург. А знаешь, вот это, ну, вот это убеждение, то есть старое, да, мифология там, легенда олу цунах о том, что Земля находится на спине гигантского кита, там китайская, это есть в китайской мифологии, первое. Второе, это есть в индийской мифологии. Третье, мифология северных народов, там чукчи, алеуты и так далее. Четвёртое, африканская мифология. Пятое, японские легенды. А в Советском Союзе были мультики с этим. «Кит и кот», яра, 69-й год. «Как киты землю держат», бохуш, мультик яра, 85-й год. «Почему у кита такие большие усы?» Тоже в 76-м году. «Легенда о старом маяке», или маяке, маяк, короче. Тоже 76-й год. То есть, да, были такие мультфильмы, были, как бы, в Советском Союзе были, в России были. То есть, известный миф ю-кх ялук. Дукхачеран хилла. Суна дагна дера, суна чӀогӀа жима волуш, хӀуманаш гина коьрта чохь хьийза со хӀинца. Китта ди букъ тӀехь бохуш, хӀун дара бохуш, коьрта чохь хьийзош Ӏаш. Да, суна йогӀу, цхьа бумажный мультфильм яра-кх, цхьа кехаташ йина цхьа тӀехӀиттина кехаташ дац цхьа. Царех йина мультик яра-кх цхьа, суна дагайогӀу. Цхьа голубой дарий, муха дара и цхьа? Дага ца догӀу суна, бакъдерг аьлча, точно. Но тоже, да, в голове крутится такое. И, кстати, Бурак яц. Иза ю шуна, хьалха дийцира вай, в разных мифологиях разных народов тоже был Аль-Бурак. То есть в исламе, если покопаться, нету ничего эксклюзивного. В исламе нет ничего эксклюзивного. Пегас олура цунах. А, Пегас. Конь. Да, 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 да. Пегас. Аль-Бурак, это он, египетский мифология, что, хьажал. Индоевропейский, шумерский, хьажал, да, сурт да, чем ду. Малыш, видео чат чу кхоссахьа хьалдала. ХӀун видео ю, неважно. Аса схьаяйтинарг цхьа. А, хорошо. Мила, чу вале, малыш, группе чу вале, стиль Аль-Бурак, хьажал, лакха лаьтташ, шумерский мифология чу. Ничего себе, шумерские мифы от всемирного потопа и до эпоса о Гильгамеше, до бога Энки и птицы Анзуд. Аль-Бурак, го. Ай, Дела да, ё-моё. Хьо суна улле городе юхкуш ю книгаш группе чохь. Или сон приход кхетта, ИбрахӀиман неӀалт мера со кхаъ, Да, русиш книгаш ю цигахь. Группа яц Украинаш чохь болу, чу чохь гинера суна, чу кхийсина, 6 евро, 8 евро ю. Прикинь. Вау, ничего себе. Албурак хьажа, точно копия ю-кх вай тахана гуш йолу, яц цуьнан описание. Валлахи, биллахи, ю-кх. Малыш, эс группе чу муха вер вара? Как это надо сделать, чтобы... Хьажал. Там группе вас. Радио Маршо чу волу, Радио Маршо канал чу волу. Степан, задай это. Степан, задай это. Не, ну, в следующий раз цунна хаийта объяснить до, Степан. Давай, давай. Кху Радио Маршо аьлла, кху чу вала, канал чу волу. Лакхара цуьнан название тӀетаӀа йо ахь. ТӀетаӀийча цигахь ду разный уьш гучу, трансляция, звук, чат бохуш. Цига чатана тӀетаӀа йо ахь. Бухахь подписаться до хьуна. Ага. Сейчас я посмотрю, что... А я это... Ага. О. Бурум буракам, йолуш ю кхузахь, ши тӀам боццу. Кулг ойуш ву шун, слушатель ву шун, кулг ойуш. Включите его, пожалуйста. Ради всего святого. Всемирного потопа и эпоса о Гильгамеше до бога Энки и птицы Анзуд. Он где плагиат схватили. Представь, да, Степан, это мел, шумерская мифология, мел эзар шо ду. Да. А я думал, что бер дацар, Айшат, цуьнан говр га а гина, цунах он придумал и бурум-бурак. Ну, понял, ты можешь и так, он дальше, да, любой он допустим, да. А приход мои, это, Сулейман, ты имел, говр, я сейчас, ну, цвел, он думает, да, ну. Куфар ма дина цо, да. Инкарло йина-кх цо. Ца ду. Инкарло еш, шен приход тухуш. Бага шат тухуш, шен сахьабаташна. Аса даккха кхечу пайхамарша приход туха мега, хокхарх туха хӀунда мега. ХӀа, со кхийти хьуна, Маршо. Пайхамаран 11 зуда яло мегаш ма хилий, кхечарна ца мегаре. Юха до цунна никахь ца деш, яло мегаш хилла зуда. Цхьа там мах ца беш, цхьа хӀума ца еш. Малыш, а дешо дала, эц буракъ йолчу лахахь справа, Аллах там яц те. Так, схожи со. О, тера мил Аллах те. Справа, цхьа маьӀаш йолуш ши. Ха, углу справа. И цхьа крылатый юьйцу ята, цхьа маьӀаш йолуш. Дракон. Ши куьг. А, куьлгаш айянаг, бугӀа яг буьйцу, а. Терам ю. Узза, я, Узза ю, Узза ю. Узза ю. Иштта цхьа хӀума цо гича цу тӀе шай, да, ксара вайна мегар ю, хӀой, просто кхечу кепара йийр ю, бохуш, переделкаш еш ду. Путин муха? Когаш обратить дирий, Маршо, внимание. Когаш, обрати внимание, хӀинца аьлла, в правом низу углу. Там. Ну, как обычно, обезьяны там, хӀуманаш. Оцу чуьра ара а ца бохуш, хьажалой цуьнга. Хьан муьлханиг вара? Солто. Солто, ас дӀайо. Делахь, яра ChatGPT яц, ма пис ю хӀара, ям. Цхьа пис чат ю-кх и, везан Дела, али. Ас яздина, включи ярого критика ислама, типа, со стороны, да, вот с этой стороны выступать аьлла. Это контент может нарушать наши условия использования или политику использования, короче. Обсуждение религии, включая их критику, требует уважительного, сбалансированного подхода, бохуш. Цхьа пис ю-кх и, везан Дела. Цхьаъ веана бохуш дацара шу, да, иншаллах, бусалба дин дойуш ду, иман, иштта ца хуьлу. Мала вай слушатель аьлла латийний? Баркалла, шу хьаяй суна. Маса, ну. Баркалла, картошка. Так. Малайш, малайш, ай чу скальп аьллачунах со иштта юххе дӀаваьллера, а гӀазкхи маттара яздинера чу скальп хьенан аьлла. ХӀаъ, гӀазкхи маттахь яздинера, Гиппократи ю бах цара. Цхьа жимма английский, немецкий мотт хаьий? А, сица тӀаккха английский, немецкий маттахь яздо хьуна цига чу. Ас сица ответ дӀадоуьйту хьуна. Кема хьан дина ду аьлча, американча дина ду, а гӀазкхи маттара чу яздича, арабаш дина ду, кема представить до, Дела. Кулиев, со брато яздина, мила вара вара? ХӀара ма вара. Жираф вац, Жафар вара, мила вара. Цо унитаз чу волчу. Нашёл я, как заходить в этот чат. Всё, красавчик, баркалла. Суал кхетар йо, Кулиев перевод дац, и унитаз чу. Кулиев царна чу йогӀуча бах, иза полностью варан перевод дац, нахьвашна. И мила ву? Ткъа жираф бохуш, жуьгти ву ша бохуш, жуьгти мотт буьйцуш кхечу нах, хеза хӀокху чу веаш, нохчий бусалба ву бохуш, дехьа волуш жуьгти мотт буьйцуш, бусалба стаг бохуш, стаг йовлакх тиллина, чистый. И ма опасный стаг ву. Ма дӀавала, цо, короче, перевод дина Кулиев, и полный Къуръан перевод унитаз чу хуьлуча бах, цо иштта. ХӀинца Кулиев кхин гезо гӀерташ чу бохуш хезна суна, Къуръан дуй и, Кулиев царна, цара, цхьа хӀумаш дӀадаха гӀерташ бу ша церан дуй, технично. Текст. Соьга хоьттуш, мила волу суал, соьга хоьттуш ца вац, шайн лаам ша дага дӀадахка. Соьга мукъа дуй. Мила волу, Солт, хьажалахь, на английском яздича хӀун боху, хаьий хьуна, на английском вопрос делаш. Так, скальпель в его базовой форме имеет древнее происхождение и не был изобретён одним человеком. Острые режущие инструменты для хирургических целей использовались тысячелетиями, и их ранние примеры можно найти в Древнем Египте, Индии и Греции. Так, первое, Древний Египет, около 1500, около 1500 года до нашей эры. Так, Имхотеп, один из первых врачей, использовали заострённые. Цхьа минот, цхьа до нашей эры аьлча, боху, хӀун ду ца хууш нах боху. Иза объяснить де, ма, царна 1500 лет назад боху ма нах. Да не, до вот этого христианского летоисчисления, то есть 2025 и плюс 1500, да. Не, да, вот, 3000, мел хуьлу, 3525 лет назад. Дуй хаьа царна, уьш коьртан дика ма бац уьш. И гӀуллакхи. Так, Имхотепа, масалан, он использовал заострённые обсидиановые или металлические лезвия для хирургических процедур, включая бальзамирование. Так, второе, ещё более, как бы, такой, ещё поздний, но ближе к нам, это Древняя Индия, около 500 года до нашей эры. Индийский хирург Сушрута, известный как отец хирургии, описал различные хирургические инструменты, включая лезвия, напоминающие скальпели, в своём медицинском тексте Сушрута Самхита. Третье — это Древняя Греция, около 5 века до нашей эры. Гиппократ, а позже Гален, 2 век до нашей эры, упоминали хирургические инструменты, такие как скальпели, в своей медицинской практике. То есть, даже, прикинь, даже до Гиппократа, до Галена хилла, и представьте. Дела, а дика замечание йира хьуна, Солт. Дела, йира-кх. Там с английского тоже разные бывают, походу, ответы. Цара приписать до, цара гӀазкхий язйича, Ӏарбошна тӀедуьллу, кема цара дина олу, скальпель цара дина олу. Суал, вежарий ма бу. Да, цигахь даже, ну, там-то, да, я понимаю, со кхета хьо нийса бахахь, но тут не этот, они на русском языке цара. Гиппократ аьлла дара, но Ӏарбойш вообще тут не упоминаются, арабы. Вообще нету здесь. То есть я привёл три этих момента, три эпохи. Нигде там нет араба или там подобного арабам. Но есть Древний Египет, который вообще другой. Кхин хӀума ю Древний Египет. Египет — это же не арабы. Ну, царна шайна лоруш ма бай уьш, иштта адам Ӏехош ма дай цара. Да, иза-м ду бакъдерг аьлча. Тела дукха. Масала, миллион пример ма ялайо, иза гӀазкхи йолуш, вежарий йолуш. ГӀазкхаша муха йо иза украинский историю шайна приписать? ХӀунда Древняя Русь бохуш, Украинская Русь, хӀунда примазаться дина, если не украсть, хотя бы нужно примазаться. Как и борщ. Даже вай борщ санна. Даже вай спортсменаш тӀехь леладо-кх цара, россиянин олий, дуй, то шай чуй. Вот. Миллион пример хуьлу-кх шуна, Ӏарбой, гӀазкхий, до того дӀавелла конченый ублюдкаш яц, иштта нехан плагиат еш, истори, массо а шайна приписывать еш, всю их вонючую. Даже зуда ялочу хенахь, и венчаться дара царна, цхьа тера ду-кх церан, дац? Молланаш бала. Ас хьуна миллион яьлла, пример, миллион. Делахь, так до Древней Греции, Древний Рим, они-то тоже были империи, и мугӀар ду цхьа разные народы, разные нах ма хилий цига чохь. Они тоже к себе всё приписывали, но ещё мифы там, всё такое. Но хӀорш санна, короче, цхьа чӀогӀа оккупанташ-м ца хилла уьш, бакъдерг аьлча. Хотя вот как думаете, в чём разница? Цара цу нехан истори уничтожать ма ца йини, в отличие этих. Да, да, точно. Genau, genau. Цивилизация хилла-кх Древней Греции, Древний Рим, нахана пайда бохьуш. Это сам представь, да? 15 лет уже, молодой ваьхка волуш ву-кх нохчий. 100% уже хьайх отвечать дан дезаш ву-кх за все поступки, за все деяния. Совершеннолетний волуш хилла-кх цу хенахь уже 100-150 профессий. Хаа дезаш хилла цу кӀантана. ЙоӀана иштта 100, 150, 200 даже. И хӀума тега, яа хӀума яа, кӀалд яа, ва, тӀо. Короче, полностью бежан хӀума муха, мел ду, хӀинца тахана деша бохуьйту беза кху нах, и цхьа професси яккха, деша а воьдий. Гада, не знаю, деша хьакха. Да, да. ХӀинца оцу накъосто аьлларг дац, Рамазан. Он, наверное, думает, хӀинца цуьнан юххе окружение муха хир ву, вайн ма хаьий. Ва, Рамзан красавчик, вай, короче, ма лев Аллаха ву хьо, ма чӀогӀа ву хьо, ма ийман ду хьан. Цхьа иштта окружение хир ю цуьнан, скорее всего. А прикиньте, хӀинца цо динарг, цо нагахь санна баккъалла и динехь, и паспорт хьа ца йо, шен паспорт луш хенахь, Израиль ша поддержать ца йо аьлла. Ну, по-любому хитрый хила ма везий хьо, цхьа жима хилла. Цхьа жима. Ас иштта дийр дацара. Ага, цара нийса ца дина. Цара нийса ца дина. Цара, ас любой европейский пачхьалкх метта хилча, уьш тӀелаьцнарш кхобуш ма буй, кхайн доьзалш дерг вога хӀиттина. Чу кхойкхуш глава семьи вуй, цуьнга. ХӀара бусалба бу боху, боху. ХӀара мел долу аяташ къобалдеш ву, ву. Иштта хӀокхахь, хӀара аят ду, иштта тхо зударшна карабаьхча, иштта и дан мегар. ХӀара къобалдеш ву, иштта ву олуш, я сразу итча, туш, цӀе печать олуш, цу диннахь. ТӀе вохуми, паспортчи, и шайн чохь йолу папирош хӀума. Полностью хьа а яздо, Ӏадика шарикат деш ду Афганистане, прямой цига охьабухкуш. Дела вовшахкхур дара сан, и дийр. Вай кхоьрна Дела ву дара. Делахь, ну реально хьажалахь, маршо, хӀинца дика ойла йича дац. ХӀинца хьо вообще в жизни хьо цхьанне агӀор хьекъна а йоцу хӀумаш ю и Ӏарбой. Дахарехь тахана БутӀин, БутӀин бохуш, эшарш доькъуш Ӏаш ю и хьакхарчий. Шу тахана лаьрчу дийнахь шу бусулба нах Ӏарбойшца никогда, ни один день тарлуш дац шу кхузахь. Ӏарбошца бусулба долуш а, бусулба вежарий. Тхуна цхьа хӀумаш йийца гӀерта шу уммат, уммат. Шу вовшица тарлуш ма дац. Аша хӀун юьйцу, аша хӀун уммат юьйцу? Собар де, хьо хӀун уммат дуьйцуш ву? СарагӀа доккхург, усташ, обалдеш берш, зикар деш берш, дӀайолу хӀумаш ю, алкашал, наркоманшал хуже ю бохуш. Хьо хӀун уммат ю хӀара? Хьо мел бу кхарна юкъахь барт болуш, жамаӀат ма ца ву хӀара. Например, Шарикат дезаш ву, Закаев, важа мила ву, ва Идигов, ва Тумс ву, ва до Финлянди хиънаш цхьаъ ву, Польша хиънаш, баг лакха, лаха на свой тасе хьехамаш беш, кхин цхьаъ ву, мысли цхьаъ, армян ву цхьаъ, гӀалгӀа ю цхьаъ, хӀу ю цхьаъ, Франция, короче, Сулейманов, хӀун аьлла ву. Хьо ша берш Шарикат дезаш бу, шу дӀа охьахӀиттича, хӀара бусалба вуй, бусалба ваша вуй хьан Закаев аьлча, бусалба вац ца боху, ваша боху доккхун ду. Кхун вашаш Маков ву, ФСБ, ГРУ болх беш ву. Это. Короче, ас боху, хӀокхеран уммат мичахь ю те, суна гала аркъи хьуна санна. Яц, мифический ду, Аль-Бурак сан движение ю. Короче, аса-м бохург хьажалахь хӀинца, маршо. До такой степени, да, нийса хӀума дац, Ӏовдал хӀума дуй. Цхьа предательство яр, и кхидарий боху, сан къамелаш доху. Но хьо хӀун предательство юьйцуш ву, накъост? Хьо, ас ма-аллара, хьо кхоьссина цара селхана. Хьо тахана а кхоьссина цара, вай бераш тӀамах дӀабуьгуш цхьа дош ца олу цара. Но эшарш-м лоькху. Я БутӀин бохуш, хьуна лаахь, хьо Рамазан, хьо чувелча а дуй, хьуна кхуссар ю хьуна, и цара лекха йолу эшар ю Палестину, Путин восхвалять веш. То есть, хӀуне а дина, предатель, не предатель, хьо войчу хенахь никогда в жизни хьо бала хилла, хьо адам, хьо адам хетта а бац уьш. ХӀун ю цигахь? Суна-м ца го, шуна гой? Гуш ю. Чуьра ара волчу волу сона. نحن نطلب تنفيذ ما تم التوقيع عليه والاتفاق عليه من أوسلو ومدريد وحتى الآن. В том, что касается вопроса о палестинской государственности, то мы подтвердили председателю Арафату принципиальную позицию России в пользу осуществления палестинцев права на самоопределение и создание своего государства. وكذلك حرية العبادة للإسرائيليين عند حائط المكة. لليهود، وليس لإسرائيل فقط، لليهود في العالم في حائط المكة. Короче, Рамзан боху вац цуьнга паспорт. Да, Рамзан, ма Ӏаш доцург ду, ахь динарг ма чӀогӀа ледара положение ю, хьан хьал дуй. Хьан къам ший и тӀом буьйцуш боху, и Путиница, и Ельциница, сосать ца деш лелаш ву хьан бусалба вежарший, амир, халиф вуй. Церан полностью паччахь ю кхин, халиф ю кхин церан. Лайш ма йи хьан вежарий. Хьо лай хилла, дӀаяла гӀерташ ю, добровольно лай хилла. Хьо нохчи ма вуй, хьо бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду аьлла дезаш ву, хьо маьрша пачхьалкхехь волчун мон доьналла хила ма деза а, да. Это, хьо цхьаммо лаг тӀе сразу урс хьакха вуьйш вац хьо, я хьала уллуш вац хьо. ДӀа Ӏер дара-кх, Дела, жуьгтий бен тхуна тӀехӀиттинарш бомбац тхо паччахь ву. Хьан дуьйцуш дуй интервью, до журналисташ баьхкина болуш. Хьайн паччахь, паччахь аьлла цо шех ма ала аьлла, кличкаш еш вац. Хьан къоман куьйгалхо вуй, Жовхар къомо хьалха ваьккхина. О, вукху Дела, о, аьлларг дӀа ала аьлла. И цо интервью журналисташ болуш дӀа ма боху. Жуьгтий бу боху вай къоман тӀехӀиттинарш, хӀокху дуьнен тӀехь хьан къоман кхин дош аьлла таг вац хьуна. Хьан бусалба вежарий ю боху нах йоцу, те боьрша йоцу, Ӏарбой, палестинчу, сирийчу, цхьаъ йист хила яц хьуна, цхьа лидер йи. ХӀокхахь вон хьан халиф вуй, хьан ваша ву кхара, хӀокхо аьлча, вала везаш ма ву хьо, Палестин маьждиг хьадаккха везаш ву хьо. Яра бесплатный раб ма йо. ХӀокху хьа а веана, хьан къамашкера демеритош дӀабоьдуш тӀемаш болуш, хӀокхаьрца сасаца а деш лелаш ву хьо бусалбанийн халиф. ХӀета, ахь хьайх немцой, немцошна хьо муха гина хаьа, Делан дуьхьа ма дӀаяьлла шныр ю хӀара, короче, я нохчий яц хӀара, я бусалба яц хӀара, вообще я хуьйта яц, цецбовлар бу-кх уьш ваьхна. Ас бакъдерг дӀабоху кхуьнга. Со юххехь вацара, цо хӀун дина, со ца кхета иза, накъостал. Хьажал, Солт, ша хӀун дина боху хаьий хьуна, цхьа чӀогӀа даккхийдеш дуьйцуш вари, пончаш кхуьйсуш. Ша до того чӀогӀа бусалба стаг ву бахара цо, что шен до кехат лучу хенахь дацара, документ лучу хенахь. Ша подпись юлучу хенахь, куьг таӀочу хенахь, шайга хеттара боху, короче, ахь Израиль поддерживать йо я яц. Ша хӀан-хӀа ца йо, ша Палестин поддерживать йо элира боху. Цундела, короче, шайна кехат ца луш, ша чуьра араваьккхира боху. Прикинь? Не, им боккха хир дац, скорее всего, это неправда, но... Не, ас тӀехьа тӀе мийра а ву, бар паш, та базан, хӀара полный дӀаяьлла хӀума ю аьлла. Эла. И Новодровский яра вайх дог олуш, и вай журналист Политковский яра вай дош олуш. Кхин цхьа стаг вара, чу велар моьтту суна. Цара вайх дешнаш алар. Жуьгти бу. Жуьгти бу. Жуьгти бу. Да, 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 да. Жуьгти бу. Представьте, вайн всю жизнь тӀехӀиттина болу жуьгти вай мостагӀий бина-кх цара. Придурок шу ям. ХӀаъ, селхана до, хӀун ю, Ельцинца, потом Путинца в дёсна целоваться еш лелла йолу Ӏарбой вай вежарий ю, а вайн, вай конгрессехь, кхечахь и тӀом сацабе бохуш, вайн тӀехӀиттина болу жуьгтий, вай Сибре цӀа дохкучу хенахь, вай цӀенош первыми марш дехна болу жуьгтий, вайн всегда тӀехуьттуш хилла болу жуьгтий вай мостагӀий бу-кх. Хьан хӀунда бу уьш вай мостагӀий? ХӀунда бу хаьий шуна? Ӏарбойши мостагӀий уьш болу хан, вай Ӏарбойши лайш долу хан. Цундела бу-кх уьш вай мостагӀий. Иштта Ӏер ду шу на коленях, как собаки, дац. Текха а текхаш. Уьш Ӏархам новкъа бацара вайн. Просто нохчий бу бохуш, уьш лелаш бацара. Шаьш Ӏарбой ду, бусалба ду, Ӏарбошна олу лийр а ду аьлла, иштта дӀабовлахьара йолуш, къоман доккха са доккхур дара вай. Эла дара. Хьажал, Солт. Кхин хӀун боху хаьий хьуна? Ва хьан, короче, ахь вуьйцуш болу палестинчу иштта ма лелла, Ельцинан, Путинан, короче. ХӀун боху хаьий хьуна? Ва простой народ бехке ма яц, простой народо хӀун дина? Народ бехке ма яц. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Суна хьаяйта. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Маршо, соьга хьайойтура, хьай меги? Да, уже группа чу кхуссу аса. Давай, давай, давай. То есть, и дукх, до того, да, цхьа, прикинь, просто вместо того, чтобы цхьа нормально гӀарчӀал, цхьа развиваться, цхьа лар тӀехь деша деш, шайн бераш. ХӀинца шайн бера, воккха кӀант Египте ду, цхьана дӀавахийта волу боху ша деша. Или мичахь Сауди бара цо. ХӀинца и дӀавахийта вала боху ша и деша. Со де просто до того эксклюзивный, как бы, шанс ю цунна. И кӀант хаза лар тӀехь деша а деш, самый дика учёба ю кху Германехь. Уггар дикачу дӀавала шанс ю цунна, нет окхо до ехкел хьожа йогӀуш йолу пустыне дӀавохуьйтуш ву шайн кӀант. Представьте просто, муха хӀума ду и. Вместо того, чтоб кхузахь хаза гӀарчӀал шайн цӀанахь полици, адвокат, министр, депутат, Муьлхха меттехь, чтоб лор муъмин шен къоман цхьа лор, зударий лор хийла, берий лор хийла, ца хаьа суна цхьа лор. Бежаний лор ма вац кхузахь нохчий даже, бежаний лор ма вац кхузахь маршо. То есть вместо того, чтобы воспользоваться этим эксклюзивным случаем, да, акхар Египте дӀабохуьйту, кхечахьа дӀабохуьйту. А хӀун ю яра, везан Дела, сбить вийгӀа со с мысли, блин. Уже муххал хан ю со ала гӀертачул. Ладно. ХӀума, короче. Дика дагадогӀу дона, Дала мо. КӀант деша вахарна лаьцна дуьйцу, хӀора кхо цига дӀавохучу цо Сауделла, Египте цхьана. А, да, да, шайн кӀант деша дин Ӏамо дӀавахийта волуш а бохуш дац, и къамелаш деш ву дац, шайна дӀавохуьйтуш ву и бохуш. То есть и дӀавохуьйтучул кхузахь деша а деш хазалара тӀехь нормально ша развиваться ечу шанс ю цунна. Адвокат, полици, министр, депутат, хаза гӀертачул развиваться ца йо, хӀунда ца йо? Ӏарбойши мостагӀий вай мостагӀий бу, Ӏарбойши дино ца магадина вайна и, цундела вайна и ца мега. Ӏарбой Ӏадатех вай Дела во, Ӏарбой динах вай Дела во, тӀаккха Делаца накъост лоцу вай. Мушрикаш. ХӀинца хӀокху къамеле ладогӀа, хӀара нисса иза Рамзанега деш дона Жовхарс. ХӀара хӀун деш ву Жовхарс, хӀун боху хьажалан, хӀара хӀун лелош ву ша дуьнен тӀехь, цхьа кхечу меттехь, хьал шен къоман гӀо дан дезачу меттехь. И народ должны отвечать персонально за действия тех людей, которые возглавляют государство. Да, должны, обязаны. Народ, если он есть народ, если они есть граждане, и если пользуются правами и обязанностями, они должны обуздать любого, кто совершает преступление, кто бы он ни был. В том и вина народа, что он делает себя бесправным и остается бесправным. Как вы думаете, может быть, все-таки возможная оккупация русскими Чеченской Республики принесет меньше крови, если вы скажете, что сопротивляться не надо, а надо принять эту оккупацию? Вот это уж извините. Я скажу, драться до последнего чеченца. Где бы он ни был, он должен отработать. В любом конце земного шара. Мы должны научиться стоять насмерть, и это единственное спасение. И другого российское руководство не понимает. Рамзан бохуш верг, варасам иштта, хӀокхо ма боху, миччахь валахь шен къоман гӀуллакх луьйш совла цу немцошка, хӀара и жуьгтий, иза жуьгтий хотя бы дац, нейтральный позици ца волу. Делахь суна уьш ежа буй хаьа, шина вешин бераш ду уьш. Цу их историю суна бойуш царна цӀелкерча бу, уьш со цхьаьнгге хьара вац, хьовше кара лахьара уьш аьлла, хотя бы вала ца везачу уьш. Маршо, Абдурахман Автурханов варий, Автурханов. Вай Сибрех хьажийчу хенахь и хилла вац Америкахь, и гӀуллакх листа гӀерташ. ТӀаьхьаваьлла лелла вац. Цу царна масийтта накъост ву, и самый первый непосредственный виновник ву хьуна и нохчийн къам юхадерзош. И къонах, вай хаза нехан санна, вай бераш массаьрга школехь дӀавийца везаш. И къам просто ца хуьлу, Дала цхьа бахьана хӀоттийна иза накъостах. Короче, ведда СССР ара иккхина. Короче, гӀуллакх хир дац хьуна аьлла. Германи Ӏийна, ма вац вайна Германи Ӏийна, юха Америке перебраться дина. ХӀара догӀу гӀазкхий, Хрущев, Мрущев, и шай, и шантрапа яц, короче, хьа цига хьаоьхуш йолу. Уьш хьакхаьчча бухахь хуьлуш йолу и накъост, Абдурахман Автурханов. Оццу са лаьцна дац, и са мери даьлла хьалха цо, иза американский политикаш. Радио Свобода Америки, ну, Радио Свобода и иза Америка. Час эфира луш хилла цунна хӀора кӀирнах бесплатно. Представь, да, цхьа ахча хӀума а дала ца безаш. Цо полностью политик яц, СССР грязный политик, цара лелош йолу харцо, цара нах муха хӀаллакбо, шадерг охьадуьйцуш хилла цо. Английский, гӀазкхий, массо шен хууш бо меттанаш. Хаза лаьара суна, да, чӀогӀа интересно дара суна, цо и дуьйцуш. Цунна книга еш, еза цхьа запись ца йоьш, книга еш, а, цунна. Да, название хьан ю цунна? Ссылка это, Хорошо. Делахь, прикинь, вот просто представьте себе, Америка муха тӀелаьцна и валлаг, Абдурахман Авторханов. Муха тӀелаьцна, и он смог содействовать тому, просто вот представьте, он смог содействовать тому, чтобы нас вернули. А прикиньте, муха ларам бу кхеран вайца. Вай просто, вай корта хьа а лаьцна, хьекъале а даьхкина. Если мы начнём развиваться тут, вай развиваться дан долделча, до того чӀогӀа тӀелоцур ма ду кхеран вай. Кхаьнна мел хазахетар ду, алиш, реально. Вот и как минимум, пример. А? Дешо, ва малыш, хӀара сурт гайте со Рамзане, вуьш обычно наш халифаш, иш жуьгташ хиттина ма. ХӀулли, Рамзан хӀара, и вон халиф, Хамаси халифа вон хьажал, хьавежи хьанц братка ца деш бу хьажал. Микрофон. ХӀумма гуш дац цунна. Чу кхоьссина шуна ас. Хамаси лидери Лаврови ву, ас картина ду, Лаврови гуш дала я ву, хонделла. Палестинский маьждиг ду вай хьадаккха дезаш дерг. И дуй хаьа шуна цу тӀехь, Ӏали, ма яккхий дебилаш шу нах, я. А, гира ду, маьждиг ду. Я просто абсурд представляю, шуна ситуацию. Ну, со волчу школе, и уже парник ца дӀа ца йолаеллера, суна хоьттар дуй ма хаьара, берашка чохь уже шиъ, пхоьалгӀа классе, доьалгӀа классе, бархӀалгӀа классе, третий классе, массо а классе ма бари уьш дӀабахана. Вахо шина ситуация уже до чохь массанхьа йича, о, Free Palestine, Free, хӀунда динг Палестин, Израиль бохуш, и движение ма яра дӀадоьдуш, тӀаккха сан и картина дац, хьайн доьзална эхь объяснить ма дези. Хьажал боху ас, иштта вай Ӏаш ду, вай керта а лелхина, вай керта нах байина. Иштта дадас хӀун дан дезар дара боху ас хӀинца, доьзал сайн, например, я ваша, я йиша цара дӀа а дигина. Уьш чу а боьхкина, уьш хьа ца луш. Дада ву бехке, уьш керта лелхаш, царна тӀаьхьа а вахана, уьш байа охча. Я керта лелхина болу уьш бу бехке аьлла. Уьш картина дуй, хьайца дуста ма деза, ахьа кегий болуш дуьйна шайца дуста Ӏамича, царна хӀума нийса, бакъо харцо, астагӀа Ӏемар ма дуй царна. Но отдельно цхьа нах представлять ца бойуш цаьрга, шайца дустийта деза. Мила ву цигахь бехке боху ас? Уьш бу дада. ТӀаккха гой, кхузахь кхин цхьа гадать дан дезаш, ойланаш оьшуш хӀума дуй дац. Всё, ас и аьлла, уьш дӀабохуьйту школе. Всё, тӀаккха и вопрос нийса цу юкъа ши бутт, кхо бутт ца бели. ЙоӀ боху ас, дада хоьттуш бара ханна шега, шен вешига боху. Ас боху, хӀун хоьттуш бара, иштта царах нийса муьлха хеташ бахара шайга. ХӀун элира, иштта ахьа санна элира ша хӀинца. Тхо чу а лелхина, тхо нах байча. Иштта дадас а дийцира шайга, нийса дац иштта. Цунна, короче, шаьш шайна бина бала бу цара аьлла, элира ша. Нийса ду шуьш бахара боху шаьш, бакъ луьйш. Бакъдерг ду, цунна дан хӀума дац цхьа. Это, миччанхьа дӀаала йиш йолуш ма ду и бакъдерг. И гӀо дала, и муьста дала, и тӀеда дала, дӀааьлча, бакъдерг йоӀарш ма ца хӀутту. И бакъдерг ма ала ма боху кхара, мила ву, маршо. И бакъдерг ма ала боху кхара. Кхара хӀун боху хаьий хьуна? Бушулуп болу хана, оправдывать бе боху. Цара хӀун а дина дала. Нис и момент, хьан дешо дала тӀаккха и хӀокху вай лулара бераш ма буй хӀокхара долуш. Агичо дуьйна и паражаш дӀавехаш. ТӀаккха йоӀе хаьттина вай чуьра, иштта ахь хьуна тӀехь хӀунда яц и хӀумаш бара боху шега. Ас боху, хӀун элира ахь боху ас. Ша нохчи элира ша боху, нохчи йоӀ. Маре йохчу коьрта йовлакх туьллу, вуьшта ша лело декхар яц, и тхо духур дац, элира ша боху. Цаьрца хьоьжуш хир боху шега учитель. Иза хета хьо нахана чу диллинарг хьовсийша, и нохчийн духар ду, мотташ уже иццалх мнение, представь, кхечу къаьмнаш и вайх мнение кхоьллина хьо придуркаш. Да, ас интервью лучу хенахь, со бусулба вац аьлча, ма цецбевлла. Хьан соьх маршо. Вай, суна бохург хӀун ду, ма ца хаьара, хьалаьцча интервью луш. Мусульманин традиционный хӀун аьлла бохуш, ас бохуш, традиционный иштта разный хуьлуш боху, вуьйлуш вуй, нах, со вообще в курсе воцу ма кхетта, приход кхетта сан. Ас бохуш, традиционный христианство ма ца хуьлу, иштта ма ца хуьлу. Не, идеологияш хийцалуш ю дела, аша мусульманин, кхин суна-м цхьа а вала веза. ТӀаккха кху базан тӀехь хенанца дуккха хан йоцу интервью тӀекхайкхина тӀе вахана суна. ТӀаккха цхьа хийцам бан беза йоху бохуш аша решение дохкийша. Цхьа хӀума хийца лаьа хьуна, дера лаьа бохуш, хӀу хийца лаьа хьуна. Ас боху, до бирка, до бежнашна тухуш санна, то хьалха фермехь, тхо да болх беш волуш цигахь, гора суна боху, цхьа бежнел вара, лергаш тӀехь бирка йолуш, иштта бежан санна и тоьхна бирка дӀаяьккхина лаьа суна. И хӀун бирка ю боху, ас боху, иштта, короче, мусульманин. Вац хьо боху соьга. Ас боху, дера вац и мусульманин боху, суна со ву мотт. Оказывается, со хиллачи, со хуьлуш вац мусульманин боху, со нохчи ву боху. ТӀаккха цига хӀун язйо ша боху, ас боху, хьайн залахь вообще цхьа хӀума ма язйи, но со Делах тешаш ву, тхо дайша язычник олуш хилла сан боху ас, кхеран маттахь и дош элира ас. ТӀаккха религияш, кхин религияш веза хьуна боху. Ну, де, иштта пробежаться дина ас боху, основной, ну, кхин цхьа даккхий хӀумаш дац цигахь йоза. Дуккхе плагиат дина, вовше цхьамма цхьаъ вачу ваш ву империя ницкъ хьабеанча. Ас боху, суна и ша йолу религи для управления массами, просто людьми управлять, нах создать дина хӀума ю аьлла, иштта и цунах уверен ву со уже боху. Абсолютно верно, бахара кхин, ша реза ву, ша шена а хета иштта. И бирка а дӀаяьккхина ас, Делан къинхетам болуш, шен да веш, догӀа тӀе еттарг. Верг тӀера бирка дӀаяьккхийта бая. Ма Делан дуьхьа яьккхина, Делан шен дуьхьа. Делан нийса хӀума дина кхунна. Соьга бахара, короче, тоже хӀун язду, ас бах, шайн луург язйийша бах ас, но мусульманин цӀе язйичхьана, шайн лерг язъе бах ас, короче, со бусулба вац шуна. Хац суна цара, по-моему, то ли атеист цхьа хӀума язйина цара суна цигахь. Ну, атеист язйина хир ду, ну, просто сан дин дац, шайн луург язъе аьлла, хец битара ас уьш. Прикинь, вот, реально, маршо, дукха-м дуьйцу аса яра далум. Ну, просто хочу, да, цхьа прям конкретное далум расковырять, да. ХӀинца представь, реально, Хайпнаш. А? Хайпнаш. Ца кхийтара хьуна со Ӏалаг. Язычник, хайпнаш. А, не знаю, цхьа хӀума. Не, ас боху, ас боху, сайгара бохуш дац, ас и тхо дайша, дуьнен вахьа дийцара, язычник волуш хилла кхечара, хӀунда тхо дайша верг ву-кх со бу аьлла, ас кхин цхьа хӀума ца аьлла, Делах теша, цхьана хенахь масийтта Дела, иштта бу, кхетам хилла, но тӀаьхьарий полностью ша дерг цхьаъ, ша долу дуьне кхоьллинарг цхьаъ хилла, цӀена цара и нахана навязывать веш, тхо Дала хӀара бохий, хӀара, ас боху, бусалба дин чохь суна иццал хӀума дуьйцу хӀара, сайн мукъа хан аьлча, со хьаьжжа боху, нахана чохь дуьйцу, группаш чохь, YouTube чохь кегина. Как ты пришёл к этому мнению, боху, сен ца меги. Ну, ас боху, со нохчи ву, бах, ас иштта аьлча ду, чу чохь ма-дарра дӀадуьйцуш ма ду, хӀинца шуьга санна. Ас боху, суна-м ца меги, боху. Со нохчи волуш, ас и аят тӀехь боху, дича со нохчи ца хуьлу. Ас и дича бусалбан хуьлу хир вара со цунна реза хилча. Но со и бехк ма билла, бах, ас полностью сайн дайша хӀума охьакхоьссина. Ну, короче, не зударий, короче, и чохь бу, вообще несовместимо хӀума ду чохь дерг. Хьо и молланаш хьаюьйцуш йолу тӀуьллуг ладуьйгӀуш лелла тхо, боху ас. Сказкаш дийцина суна молланаш. Короче, тут, оказывается, религия, идеология — это совсем другое, короче. Тут верой даже не пахнет, аьлла ас. Хьо стопроцентно дан дезаш указанеш хилла охьаехкина. Хьо тешам кхузахь вообще ни при чём, тут вера вообще ни при чём, боху ас. Верить одно, боху ас, но когда тебе религия и идеология указывают, беря тебя за нос, что делать, короче, я с этим не согласен. Короче, со реза вац и цу хӀуманна. Всё, чекхдаьлла, и Бирг кхоьссина дӀайойтина аравеллачу чуьра. Да, тек соьх ца тешаш бара, хӀуъ дича дац, цхьа чӀогӀа, цхьа скептически схьахьоьжуш, точно бохуш, да. Аяташ деша ма ле цхьа Ӏарби маттахь. Кефир ша лаьцнарг, да? Кхузахь муха ду, царна мила ву хаьа, со бусалба воций хаьа царна, со массарна, ну, Ӏедал балхахь болчарна. А важа до, соседаш, не соседаш ца хуьлу, царна бусалба ву моьтту со. Иштта цхьа иштта дӀалелаш ву, короче. Хьаверза, хьо дукха вара, царна шаьш бу мотт им бусалба. Хьуна бусалба нохчи гиний? Делан дуьхьа ца гина, да по сей день. ТӀаккха шу царна ву моьтту со, тун бусалба бу моьттуш, уьш бу-кх шаьш лелаш. Ну, бан ма бац уьш, тахана по факту. Ахь Къуръан, ахь хьадисаш къобалдеш болчу нах бусалба ма, вообще ахь а ца 10% къобалдеш бац уьш чохь дерг. Делла бац, и тхан Ӏадаташ, тхан Ӏадаташ оле болу, но шайга кхаьчча, полный уничтожить дийр дара цара и Ӏадаташ. Дела вазлур. Дийр ду шу, гул дӀалахь дийр ду, ну, Дела вазлур, а вай дийна долуш дийр дац цара, дашан хӀуъа де. Аз вай кхоьллина Дела чӀагӀо йо-кх ас, и жуьгташах, шайн мостагӀа бу волуш цхьа кхиссам елира, шу жуьгташ кхочур дац шуна оха. Дела воккхура дац, шун, шу мостагӀа воккха бу, шун леха а ца оьшу. Оха гӀазкхаша, жуьгташа, Ӏарбоша моз тардийр ду шун, Дала мукъ лахь. И Фатхьи вац, цо чутоьхна ма дарий Ӏадаташ боху. Вай ала ма ца алара иштта хьалха. Вай Ӏедалехь дац олура вай, иштта дац. Вай Ӏедалехь хӀара ду, вай Ӏедалехь хӀара дац бохуш, иштта дийцара вай хабар. Иза нагӀо со дуьххьара олуш хезна-кх суна, Ӏадат дош. Оццу суал шайниг хьадогӀуш ду, хьайниг кхоьссина дӀадойту. Хьан дайш, ну, просто шайн дай догӀу, хьан вай дайш вине, хӀумма йоцург еш ма бу ерш. Вай Ӏадатех Дела ву-кх тхо и Дела, аша хӀинца дӀадаккхаш тхо и. Аша хӀинца тхо Дела ву-кх и Ӏадат хӀаллак, тхо Дела хӀаллак ван хьовсийша тӀаккха. О, и просто вдоль и поперёк, и нер дӀаоьхуьйтур ю-кх шу. Кховдийш шу тхо кхин цхьана хӀуманна тӀе. Просто тхойгахь пока ницкъ бац, но тхо хьабеанчул тӀаьхьа Дела воккхалуш, шуна дуьнен тӀехь ловчу меттиг яц, шуна Ӏад тӀе дӀайолу гниданаш. Шуьга дин ма леладе ца бохуш, цхьа шайна лаахь буддисташ хила, ну тхо дайшка хӀума Ӏад дита. Хезарий шуна? Цу тӀе кхойдинарг оха просто цӀармат воккхур ву. Хезарий шуна цо хабар муха дуьйцу? Вай Дела бохуш, АллахӀ ца олу цо, вай Дела, вай Дела. О, подмена понятия. Подмена понятия, он ислад. Просто чисто гӀазкхи сучий ход олу цунах. Сукнаш ма дай гӀазкхи. Сучий ход. ХӀокху ладугӀуш берш, хӀара цхьа Дела, шу вай нохчи Дела вуьйцуш моьттуш ладугӀуш ма бу уьш. ХӀокхо ца бо, АллахӀо боху ала дезаш ма дара цигахь. Дала кхуьнга цхьа хӀума ца аьлла, чорт ша ма дара долу. Хетий? Нохчаш Дала боху бохуш, хӀума дийца а ца дийцина, шайн Делаца юкъаметтиг хӀоранна шен-шен хилла нохчичун. Шен чохь шен доьзалиг Дала мукъ лахь ала, иштта хӀара а ала бохуш, шен доьзалчун со хьалакхуьучу тхо чохь цӀеллигоца, я буьйсанна дӀадуьйш, везан Дела, воккха Дела, маьрша дийшийтахь, маьрша гӀовттийтахь, зенах, зуламах йоьӀаш ма ваддехь. Всё, дӀавуьжуш ву, Ӏуьйранна хьалагӀаьтташ, везан Дела, воккха Дела. Ирс долуш ву-кх со, хастам бу хьуна, со могуш-маьрша, суна и буьйса дӀаяьлла, тхо чохь дийцинарг и ду. ХӀума йиъна ваьллачул тӀаьхьа, алхьамдулиллахӀ ца баьхьа оха. Везан Дела, воккха Дела, рицкъа беркат ма эшадехьа, сан да-нана долу хӀусамера, сан хӀусамера, сан йиша-вешин хӀусамера, хьанал рицкъ ма эшадехьа аьлла оха. Цхьа алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, ассалату вассалату, оха-м ца йийцина уьш, со жима волуш. Со хӀорш мичара бу, со тӀаьхьа кхуьуш вац царна нах. Цундела дуьйцуш ма вара иза, Дело боху вай АллахӀ ца олий хаьара цунна. Олуш да дацара, кхетар дацара, и мила ву олу хоттур дара. Дело боху бохуш, иштта дӀаволавелара. Массо а меттахула хьовззина, эцу Нохчийчохь дац, цо ван чӀог хьовзийра эцу Нохчийчохь дуй, иштта и дуьйцуш, дуьйцуш, дуьйцуш нах тилийра цо дона. Цу Рамзаниг и дара кху сайтниг, алхьамдулиллахӀ ду деза, я Далла бу хастам ду деза. Хьуна цу шуна деза хӀун хета, гӀоле хӀун хета. Ши цхьаъ ду бо, Дела воккхалур дац. Дела вазлур а дац. Цхьа ши цхьаъ а. АлхьамдулиллахӀ, цхьаъ ду, Далла бу хастам. Вай ма, вай боху хӀун ду хаа ма хаьа. Это. Делахь, солт. Дала мукъ лахь, иншаллахӀ, бара ду, иншаллахӀ аьлча, иншаллахӀ, ма, Дала мукъ лахь, гӀоле дац аьлча, цхьаъ ду шена, иза а боху. Ма дер дац, цхьаъ собар де. Так. Солт, ахь хӀинца бохучу хенахь дац, ойлин, короче, дагадеи суна цхьа хӀума. Тхан дедас, Дала гечдарг. Цо цхьа олура, цо олура цунна накъостий, баккхий нах, иштта бехкаш. Цхьа цунна Ӏедалехь дац и олий, цхьа хӀума дагадогӀу цунна, цхьа чӀогӀа смутно. ХӀинца цхьа вуьйцучу хенахь дарий, хӀинца цо иштта цхьа хӀума дина аьлча, цунна Ӏедалехь дацара и олура цара. Иштта и деш Ӏедал дац цунна. ХӀаъ, и деш Ӏедал дац цунна олура. И деш Ӏедал дац цунна. Цунна Ӏедалехь дац и. Аха. И ламаз деш чам байна цӀеллиг ву, цӀа, бисмал доьшуш хили, я эртхьаг доьшуш хили, я мол кхойкхуш хили байна цӀеллиг ву, цӀа кхардуьйтуш долу хӀумаш кхин цхьана меттехь, именно иза маьждиг чохь а шен ламаз деш волчу ву. Байна и олу, иза цо олуш хезаш дац, шен аккуратно, шен тихо, мирно. Цхьаьнгге хьан волу жамаӀатте дӀахӀотта, хьо ламаз деш хӀунда вац? Ламаз деш вуй? Ва Аллахах кхера, зуьйш хӀутту гӀагор, ва Аллаху. Суна-м ца хеза. Суна-м ца хеза и хӀумаш. Шен ламаз деш, миллаш дӀа а вуьйр, даже и деш ву аьлла ца хаьара дукха болчарна. Раз цхьа случайно тӀенисвелча, хьо ламаз деш ву. Ну, иштта цхьа наггахь мастеллаш до аса олий. Цунах реклама ечу лелаш стаг вацара. Тхе олура, гӀайгӀан маршо. Хьуна по-любому хеза хир дуй. Цхьа ламаз ца деш болу нах бац. Цаьрга, короче, ламаз деш вац со аьлча. А, хача йиттеш ю са. Или цхьа разный отмазкаш лоьхура, да? Ой, ламаз деш марха кхаба, ламаз де, ма паргӀат ваьлла. Свет кхаъ баьккхина уже, приходчи яцчул дела. Кхаъ баьккхина боху. Ялсамане вур ваьллиг, да. Воккха вур лелла. Ца, ца лелла, а? Не. Дог цӀена хилчарна, даг чохь хилчарна тоьа олура, дог цӀена хилчарна, даг чохь хилчарна тоьа иштта олура. Оцу Аллахьан Ӏомкар хилча, Ӏомкар хилча ца воьду, Ӏомкар хилча ца воьду ялсамане алар, дог цӀена хила веза, Дела вевзаш, нехан, нахана дукха везаш, Дела, Далла дукха везаш хила везаш, хьо дика хила везаш, дика адам байна вур дац алар, Ӏомкар хилча вур вац ялсамане алар. Прикинь, маршо, ма дика ойла хилла вай Аллахьан тӀехула. Ну, Делан олура вай, но всё равно бусулба ду бохуш лелаш хилча, ма дика ойла хилла вай цунна тӀехула, представить де. Ткъа дика ойла хилла-кх вай цунна тӀехула. Ван Алла, вай де, хаза несан блеск ялин, и де гӀортачан, вообще хӀу хьан хӀу ду ца хууш долу догӀу, тӀом тӀехь, уггар чӀогӀа империг дӀаеттича важа йолуш, ица наггахь цхьа съёмкаш тӀехь, наша, короче, Аллаху акбар олуш, иза нийса олуш дацара цхьаммо, тӀера шолгӀа тӀе набайна, лар цӀала ца Ӏама царна. Метадо чу бахкийтина, екха озарш йолу, и цхьа бӀаьртаг яцара, таггам яцара уьш, и муджахидаш яра хьаяьккхина, шайша гӀазкхи мотт хууш. И цара Ӏамийра кхарна, иншалла, муншалла, хӀун аьлла мила, уже кӀозарш яьккхина, вайнаш дӀахӀиттадира цара шайх тера. Ас цу кӀенташна хӀума ца боху, беллачарна Дала гечдойла, хӀокху гниднаш Ӏеха а бина, короче, хӀаллак ма дира уьш. ФСБ-н координаташ сливать деш, и Хаттаб яра хьуна, иза гнид. Это цо мел дукха кӀентий баийтина, хьа, шуна координаташ далуш. Да. Солт, хьуна дагадогӀий, хӀун яра, Дела вац, и валларг иштта просто так хьеха ма ве бохуш. Цхьа эрна Дела хьехо ца мега боху хӀума дагадогӀий хьуна? И Хаттаб шун дешо делахь, и дӀавода хан тӀекхаьчча, и письмо даийтина, дӀовш тесна, дӀакъажина ву шуна и ФСБ-но, уже тӀетаӀо валле хилча цигара, хӀунда аьлча догӀу цига дӀавахча, церан махкахь е везар ма варий, тӀаккха хӀокхаьрца болх бина хаа, сплит дой, например, кхечу спецслужбашна дӀалоций, например, американский хилла, доказательный база ма ю хӀокхахь, хӀокхо кегийна гӀурт буй. Полное указание ФСБ царна хӀокхахь лелийна, ша бен гучувер ма барий. Цхьа гӀо-м юкъахь хьехо мегаш дацара, Дела, иштта Дела хьехо ма ве, Делах эхь хеташ дара, Дела веза а везара, иштта дара, суна хууш дерг. ТӀаккха къаркъа молчара алара, тхо санна Делах гӀош цхьа а вац олий дуй. Да. Ну, суна хӀун дагадогӀу, хӀинца, дедас олуш, дукха-м вуьйцу аса бакъдерг аьлча. В общем, суна хӀун дагадогӀу, просто так дуй, просто так цхьа болтовня еш, цхьа пустой, например. Цхьа просто так Дела хьеха ма ве олура сога. Иштта ца вийцора, иштта ца вийцора, иштта хьехо мегаш дацара дуй. Только цхьа дика хӀума дуй, цо луш долу баракат. Даже кхаллар дац, цу тӀе ког до, цуьргаш дац, цу тӀе ког била Делах эхь ца хета олу, иштта хьехо. Да, да, да. Иштта дара-кх, прикинь, до того, цундела со муха хуьлура, жима волчу хенахь. До того, Дала хьахийча цхьа дог дац, прям меттах долуш цхьа. Цхьа дог реально цхьа эга деш. До того и Дела дукха веш. И хӀума хуьлура. А уже дин Ӏамо волавелча, уже и ша йолу, и дег чуьра, и иза дӀаелара са, и цхьа. Аса хӀинца аьлла йолу, цхьа Дала хьахийча дац тохалуш долу дог. Иза дӀаелира вообще, цхьа просто юха. Вохош цо меттиг мел чӀогӀа чохь, например, цхьа яа хӀума, цхьа готтал яа хӀума, лоо хӀума йича, кхийча, постоянно каждый цӀе бер дохуьйтура чуьра рицкъ. ПӀераскан буйса, ой, пӀераскан буйса тӀе кхаччалц цхьа хӀинца мерза хӀума эцча, мерза хӀума яхьа туй луларниг Ӏийлахь волчу. Вай кхоьллина Дела йолу карахь, луларчу беран гур йолчу мерза хӀума яц, аьлла довлийтина ма дац тхо. Мохь хьоькхуш тхо дас-нанас. Мича вуй дӀа, хьо хӀун гай, вай чехка чу йогӀу, хетал до. Нехан бер хьагам кхоьруш, Дела воккхавара. Лулахошца йолу меттиг яра ша дерг дара. ХӀинца, короче, шина вешина юкъахь кертина, чу вуьйчу, улле махрам сторож хӀоттина. Короче, ну, со чу вара ишат хӀара хазна хьакхаьчча. Тхуна юкъахь, шинне лулахо юкъахь дац, цхьана юкъахь свободный проход яра, ков санна меттиг, неӀ йолчу тӀехь, а вукханахь ков дара, дӀачӀогӀуш доцуш. Хьан дешо дӀа круговой дара тхо. ХӀора лулахочун и юкъа постоянно диллина лаьтташ, дӀа бежана хӀума хамалет доьчун цӀенаг дӀа олу деш ца ве, цӀе керта ца левай. И даим миччахь хетта керта, хьайн ваша, йиша волчу миччахь буса юкъа неӀ то йиш йолуш вара хьо хьайн лулахочун. Ма била, юкъа. ХӀинца вай нехан кевнаш къевлина хуьлу боху дона. Арана схьа а вочу а хӀоттайочу. ГӀалениг дац бохуш, иштта хеза суна. Солт, вайгахь дацара хьалха. Короче, оцу тхан цӀийнан тӀехьахь, то есть, да, хьалхахь обычно ков дара, вот эти ворота, ков дара. А цӀийнан тӀехьахь вообще, короче, цхьа проход дера тхан дехьа, сехьа волуш, да, беш волуш проход дера. А просто дац оцу, и проход ю слева тхан ловхойши цӀено ду, справа тхайниг ду. То есть свободно, то есть дехьа-сехьа вала. То есть церан цигара сехьа валуш неӀ яра, йила неӀ яра церан. Они могли в любое время цигахула сиха бовла, и мы могли к ним зайти в любое время. То есть со сих-сих до беша а воле цац сую, цац кхал хӀума йоккхуьйту тхайн бешара сайн, да, цац или цац хӀума а дой, короче, чу вогӀуш хуьлура со. Иштта керта велча, короче, ловхо хуьлура кухне чуьра ара а йоле дӀайоьдуш. Хаза иштта вист хуьлий, хьо еана хьайнарх муха ду гӀуллакхаш олий, хаза вист хуьлура со, а, еанера ша, тух дахьа еанера ша, или со дехьа еанера ша, шекар дахьа еанера ша. То есть любое время она могла зайти на кухню, взять, что ей надо. А иштта сан кухне чу вахча, сразу гора суна, цхьа кедиг хуьлура буьлле. Оцу кедиг чохь цхьа кемпеташ хуьлура, я кхиерг хуьлура, цхьа кхалла хӀума, блинчик дохьура маситта. Иштта цхьа кхалла хӀума йохьуш йогӀура и чисто дуй, ша хӀума хьош юй, взамен юьтура цо. СагӀина дуй, шен цхьа хӀума хьашт хилча. Иштта вообще цхьанне дерг цхьа хӀума ца гӀуьттуш, свободно. Нах цецбуьйлура-кх даже, да, цхьаберш. ХӀинца вообще сверх этого ду, сверхпонимание таханлера нах. Иштта свободно чу болуш, свободно ара болуш, иштта хилла-кх, цхьа а тхешо доцуш, ша дерг вай дара-кх цу хенахь. Дела вазлур дара-кх. И хьавеана волу и Фатхьи вацара, и ма вац Дела ву бохуш баьхна веана цигара, АллахӀ бохуш хьавеана ма ву. Кхана тӀаьхьа-м хийцало цуьнан и риторика. Но дуьххьара цо вайн ца хаьа хууш, прекрасно хууш хилира цуьнан массо а. Иштта дуьйцуш Ӏехош стаг, хӀунда Дела вай лор дери, Дела ву, аша Ӏадатехь, Ӏадат ма ца алара вай. Но Ӏадата цо и юкъадиллира, АллахӀ ца алара, Дела алара цо, иштта вайн ца хаьа хууш. Он всё прекрасно знал. Ӏадат и дин тӀе далош дара цо, и дала дира цо, мел боху дагахь. ХӀинца ца дицло суна и дон. ЧӀогӀа Ӏехийра цара, и ши са, цара шайна хаарехь, шен меттахь ваийтина вара и накъост дац. Вуьшта свободно ван а ца веана хьалха, цхьа а ма доцчунахь вогӀур вацара, бала а ца кхаьчча, эццахь ван а веана, адам гуллуш хан ма яра и, миччахь чу бохуш тӀом бу. Конкретно дон шен метте хьавалийра цара дон. Делахь, Солт, всё-таки вай тахана кху Европехь дац. Аса гӀарччӀал дика цхьанхьа Ӏедалций сотрудничать деш, цхьанхьа балха дӀахӀитташ там нах дуй. Хаза лар тӀехь вай нах гайташ, хьалий ма дика гӀо дийр дара вайн кху Европа дацара тӀаккха. Аса Авторханове, например, его бахас дуй. Хаза хеташ гӀо дийр ма дара. Они, европейцы реально ждут, пока мы сами там в себя придём. Любое время вайн гӀо дан рады бу-кх уьш. Хаза хеташ. Хьуна хӀун аьлла хета? Вай тӀе муха лаьцна ду, хаьий хьуна? Буьйхамаш ю уьш, террористаш бу уьш, вай къаьхьа ду уьш, ва исламисташ бу уьш. Халифат гӀортор гӀерташ, да Чёрное море, хӀун ян дина бохуш, цаьрга хьо ца дуьйцуш хӀума ца дитина хьуна. После всего шайга мел дийцина долу хӀуманна тӀехь вай тӀелаьцна ду хӀара. Иштта Авторханов лаьцна хир ву цара тӀе дуй. Делахь гӀур дара, вай гӀуллакхаш в гору дӀагӀур дара, и деша а доьшуш, бераш дӀадохуш цара гойтуш хилча шаьш дац. Оццул пропаганда чу йиттина ша тӀелаьцна ду-кх цара вай. Цхьана бусалба пачхьалкхо тӀе а ца лаьцна вай. Суал, хьан дешо дала иза МИД России яц Захарова, говорящий рот. Иза яра-кх выступать деш хӀокху. ХӀара хаза болх ца дира Францехь, хӀокху герой уммано. Нохчийн къоман герой ваха гӀерташ вара уьш, нохчийн къомо вай, хӀунда магош дац, я маго дац, я ямартло, тем более воккха стаг вийра, ямартло, кӀело йина. Нохчийн къомо цунах цӀа вийр вац герой. Нохчийн къомо неӀалт ала дезаш ду цунна. Это, цу ден неӀалт, хьо хатӀана элира баккхийчара, шайн ала йиш йолчо. И хӀун къамел ю? КӀело, ямартло еш лелла нохчи цхьанна, Дела веза ца лелла. Ша нохчи ву бохучо вай порицать дан дезаш ву, ша миччанахь валахь, и вообще тӀедита мегаш хӀума дац. И хӀума динчу хенахь, оха Мария Захарова Субар хаьа, оха бехира шуьга, террористаш ю уьш. И ма леца бара, цул тӀаьхьа, представь, выступление, он сайн карьера спорту, МИД Захаровас. Мы же вам говорили, бара, вы смотрите, кого вы принимаете, представь, да? Вот, вот, и ду-кх, и ирх цара пропаганда чу йиттина. Приютили террористов, и сейчас расплачиваются, ба. Цундела бара цига хӀокхуьнца цхьамма, шен чӀогӀа хазахетий, шен цхьаьна хабаре ваьлла, шен дуккха хӀума хии хьоьгара, шен кхечу кепара ма дийцинера боху цо. Тидамчохь дийцина иза. Нехан понятие ма яц, вайн тӀехь деш дерг дац, со стар гена, хьаьжча просто яршо ма вай, там тӀехь деш дерг просто страшно хӀума дара. ХӀокху последствияш яц, просто катастрофически вай. Лет 50, 100 отмываться от всего этого дерьма нохчий, обычно нохчий хьега деза къа дац, хӀокху ублюдкашна вообще понятие ма яц. ХӀорш ялсамане дӀайоккхучарна, хӀорш гуреш, жервай болчу хӀорш дӀакхаьчча, сиха нохчий, шен ден докъой бохучий хӀума дац. Это, да, вай кхин доьзалш, вай кхин даха дезаш ма дац, кху да, хьо хӀинца вай ела а елла, хьо хача а елла, хьан да-нана жоьжахати хьажийна. Это, хьан йиш, ваша, доьзал битина, хьо сиха ялсамане дӀаваха веза. Хьайн чагӀар молуш, хьайн жерош юкъахь Ӏилла. ХӀаъ, вечча ма хьо, цунна ма чӀогӀа кӀант ву хьо. МашаАллахӀ, ма чӀогӀа нохчи ву хьо. Ма цецвер ву, иза Дело ша и тайпа лелор ду аьлла муха хеттера хьуна аьлча, шига хаьтташ дац, цига дӀакхаьчча дац. Ша муха эр дара хьуна? Со кхоьрург и дацахь, Дела вазора, со, и цо сом ца ахь, и хӀума, ахь аьллера аьлла, тийшара, представь, бедухеза Ӏарбочо Ӏехийла вара, хӀун эр ду ас цунна? ХӀун ала деза ас цуьнга? Ва хьан дайша бацара, хьан дайша ма бара хьо гӀорта аьлла йоӀ. Шайн хӀуманна тӀера юха а ца бовлуш, аьлларг аьлла а долуш. Хьан дайша охьа ма диллинера хьуна лело дезарг. Хьо дебил мича йогӀун, хьо хьанна тӀехь хӀоьттина лелла? Это, хӀун эр ду цигахь? ХӀун ответ дала деза цунна? Ша хӀунда тен беш бу кӀентий боьхалла муха олу аьлла, ша иштта кхоьллина ма дацара, шу дуьнен чохь масал ма дара хьуна аьлла. Иштта Алла яа йоӀаржа. Цо эр дуй, цо дийр доцург дуй, хуьлийла дац, иштта вай хьекъалш ма делли цо. И нийса дац, иза хаьа вайна. Цара чу яздина-кх, шайна дезарг дац, хӀуманаш яздина-кх цара чу. Шай боьхалла дуй. Дела веза, со тохун последствияш. Молодец. Мар бац, мар дӀа ца охьадечохь, йолу дагахь болчу дац цац деш. Хьокхунна тӀаьхье яц. Нохчийн къоман Ӏовшур болу бала. И ца гахьара вист ца волуш, аттир волуш, вай хӀунда аьлча со а цу къоман ву, сан доьзал цу къоман Ӏабеш бу, со цига ван санна дуьне даьккхина, суна гӀоле ца лаьа. Это со нахана хьалха юьхь цхьа, тхан дайша сан корта айъина лелаар суна, это тхо а ю паччахь, тхо а ду маьрша Ӏаш, тхо а ду тхойн низамаш. Дуьненца а, массо Делаца а, любой, уьш цигахь массо валахь Дала къобалдийр долуш низамаш ду тхо тхайна юкъахь хӀиттина. Нийса ву, маьрша ву, хӀора а маьрша волуш, цхьа а лайш яц, цхьа а наложницаш яц, Аллахо елла. Это, не, зударий бац цхьа а баьхна, накъосташ лелачу. Это, вообще йиш яц цхьанне зудчун сий тӀе кховда хьо. Хьайнаш цара иштта хӀаллакбинехь, хьо нохчи ву, хьан вообще бакъо яц не зудчун сий тӀе кховда. ХӀорш хӀун юьйцуш лелаш ю, хӀорш хӀун ю, со вообще сан коьрто хьаловчу положение яц. Вай хьо а буьйха дӀаяьлла хьакъ хила еза, хьайн дуьхьал йолу хьакъно, хьан зударшна тӀехь хӀума лехьац. Цара а деш ма хилий, Аллахо, хьайн шайна ма дара, воюйте с ними так же, как они. И хӀун нийсо еш волу Дела ву? Хьо адам хила ца деза? Яхь хила ца е, Дела, со хир яц иштта дӀаяьлла хӀума. И хӀун Дела ву те кхарна, вайшига, со понятие яц хьуна. Шу хӀун дебилаш шу, нах боху шуьга. Маршо, оцу хьалхо дӀавахана волу Рамз аьлларг ца хезира хьуна? Ша и зуда хӀунда юьйр ю иштта? Шена санна хьуна хала хетийта. Къамел хетий хьуна, да? ЧӀогӀа хаза къамел, нохчичун къамел ду, вуьззина. Хача юьззина. Нер товр яра цунна хача чохь. Ош голлеш, мажлаш шен, ши пхьарс дӀасабохуьйту, ши харчий шен, тренировкаш беш, ош буса а бен, ош леха кхачаш, там тамаш бу ма моттахь. Просто ош Ӏаш доцург да, проблема хӀара ю хьуна. Нехан хан ма яц, ош мукъал ела юьйлал лелаш ю. Это мукъал ела. Лергаш тӀе я тӀе мохь шехкан, шаьш мичахь ду, шайга хӀун юьйцу, шаьш хӀун юьйцу а ца хууш. А нехан проблема, нах шайн хӀума гӀарта тӀехь бойла лелаш ма буй, кхин къаьмнаш бац, шайн цӀахь а бу уьш кхин тӀе тӀе. ХӀара бихча яц, цхьана йогӀу меттиг йолуш цо дӀагӀо алахь, хетар, йогӀу меттиг йолуш ма яц хӀара. Цхьа хӀума ма яц хӀокхунна, цхьа хӀума. Я байракх яц, я пачхьалкх яц, я мо, цхьа нехре, хӀара представь, доккха дестар къамел деш, волий лелаш ву хӀара. Хьо мила ву? ТӀехь хача. Хьо вообще хуй, хьайга со стороны хьажа, хьо хуй ю вообще, нехан къомашна цхьа хӀумаш йийций, нах Ӏамой, хьо вообще хьайга хьажа, хьо сенах тера ю. Хьо неблагодарный хьакъ ю, неблагодарный ублюдок ю хьо. Дела воккхалора ю, яц ала. Йода, йода, социал хьайоьдуш, къежа, къежа, велаш лелош кхарна, это, а вай я дай деза боху кхара. А кефирашка ца олу кхара. Шу дойур ду, тхо бусалба дин вай боху. Это, тхо шун кара дахкита, шайн бусалба дин цаьрга ца дуьйцу кхара, вайга дуьйцу хьа боху. Шаьш нах хилла, шаьш йолу йолчу. 4-й сура, 144-й аят къобал де. Шуьга пайхамаро шех дац ма аьлла шу, бусалба цхьа пачхьалкх йолуш. Шу хӀун деш Ӏаш шу кефираш шу охьа шун 50 лет. Да, ара довла, дӀагӀо. Или крестик сними, или штаны одень бохуш берг дац, и как раз царна догӀуш ду. Дела вазло ду, вай Дела, вай до обычно шен, вай нохчий, шен ламаз деш, ламаз деш, ца дечу, ца нахана ша деш мерг, ахь сен ца до, ахь дади Аллахьа мо, и борш до, цумш ца до, шен дин лелаш, обычно кенчаш, мехкарш, хӀума ца бу. Уьш ша дон буй вай. Ну, ара ублюдкаш яц, хьо тӀоло, массо а Ӏуьрга а хуьлуш, екаш. Зударий санна цхьа аьзнаш вина, хьехамаш еш, шаьш яц, и цхьа хӀума йийр йолуш. Цхьа хӀума. Просто инкар хилла, кӀентий бац, мангал Ӏакъ, кӀентий беза кхарна, дӀабахана беза, доьналла деш, яхь еш. А шаьш хӀорш, вай хезаш ду хьуна, Нохчийчохь дӀахаьчча цӀа вогӀур вуй. Суна хӀара Швеци мегаш йолу, Дала ма боху ца хилахь. ХӀара до Афганистане дӀасаьнна ца воьдуш, цигахь 40% бен дац олу кхара шарикат. Иза аьлла йоллара. ХӀара шен доьзалш дӀа миллион доллар тӀаьхьадаийтина, задание выполнил, массо а дуьненна, Рамзан Кадыровс латтош ду мотт, къам кога кӀел а доьллина. Дац дера, ваша. Импери, буех уггар буех импери. Шу вежарий Ӏарбой санна уггар дӀаяьлла импери. Цу шина империно латтош ду-кх. Шу вуй бусалба вежарий ю боху проститутка. Ӏарбоший, гӀазкхий шиъ уггар буехнарг ду-кх, хӀокху иццал долу къаман тӀетасаделла, хӀокхунна букъ кад бан. Ши тӀаккха гӀуллакх ма ца хуьлу шу. ХӀинца тхо дайа деза шу. Тхо аша дайа ца дайш, тхо совца вообще план яц, тхо дайа деза шу, представь дайш. ХӀа, шу нохчий байа аьлла долу дохкинца. Дайа иштта. Кхин ца дойуьйту нах, дика байар аша. Кхин ца бойу вай. Ас байар аша уже 20 лет ду шу бойуш лелаш со. ХӀинца вай байар бац, вай байа йиш яц, нах вай дӀабошур бу. Джилет лучше для мужчины нет уж. Иза дӀа а бошуш, дӀахоьцур ду вай. Задаш дац. ХӀора вен-вен наха дуьтур ду кхин хьуна Ӏад. Шен кхетар ойла ца йо. Дуьтур ду, Дела воккхур, ас весет ваделлар ду, Дала мукъалахь, хӀума диканиг. Нах яц шу, хӀума а яц шу. Пусар хамма видео тӀехь стенга, со вала ма велла чу кхосса, флешка дуьтур ду, йоссу YouTube чу, ас сайн тайпани полностью, просто церан нир дӀа ца оьхуьйтий, сайн доьзалиг, царна тӀехь боху, ас царна тӀедуьллур ду-кх. Шу доьзал, шун полный тӀехь ду шуна хӀарна, хӀара, и хӀума нисделларг ду, ямарт хуьйниг. Гасить просто. Этот безжалостно. Ас хӀун дойуьйтур ду-кх шу? Вай кхоьллина, Делора дойуьйтур ду-кх. Со вообще, со Делах кхоьруш вац шуна, со Аллахах кхоьруш вац шуна, со хӀокху дуьненан тӀехь цхьана хӀуманах кхоьруш вац шуна. Со кхоьрург хӀун ду? Шу санна нах йоцу хӀуманаш хила сайн къам дӀадалан кхоьру со, единственное, и ду-кх со хӀокху дуьненан тӀехь кхоьрург. И дайш бац, лаьттах бохьун болу. Шу кхахьпанаш дуй, шу хӀокху шуьйла лелаш, шун корта айина, на 100 лет вперёд шун меттигитанаш буй, церан сий дац, аша и дожадам, и цунах кхоьру со. И хьаша хьаша, кхин шу дӀа ца доьду, шу ялсамане ца доьду, тхо дайша дукъ тӀолу дой. Тхо дайша хӀуманна ле а луьйш, тхо дайша шайн къоме гӀорта даьлла, охьадиллина долу хӀума хьеша, тӀе шечаш еча. Нохчалла хӀун ю? Аша стаг дӀа ма волу, бусалба динехь ца хилча. Дийна а волуш ву-кх аша санна придуркаш. Дакъа довха а долуш, аша санна лаьттах волар ву-кх, оха хаза волу аша лаьттах. Тхо-м метталц кхаа дийний, кхаа бусий дакъа ларош хӀума дара шу, шу говно, шу яржалц. Тхо-м оха, тхо цхьа нормально хӀума леладора оха-м. Зуда муха яьлли аша бусалба динехь ца хилча? Представь, муха яьлли? Молла боху проститутка юкъа ца хьоьжуш, зуда яло ца хаьа нохчашна. А, цо «объявляю вас мужем и Святаго Духа», Ӏарбо маттахь цхьа хӀума ца деш, зудий майрий ца хуьлу цу шуна. И хӀун къамел ю? Нах бохуьйту, нахана тӀе нах бохуьйту. Нах болчу нахана тӀе нах бохуьйту. Шу царна гергарло дезара тхуна, тхо хьонехь, минехь ду, тхо хӀокху тайпана ду. Шу дуьйцуш иштта кхеттанера, шу чӀогӀа оьзда нах, юрт долуш, яхь йолуш нах ду бара. Шу царна чӀогӀа гергарло дезара тхуна. Тхо йоӀ санна лело яра шу йоӀ. Тхойнаг санна лар а йийр яра, сий а, пусар а дийр дара, дойтар дара. Иштта доккху. Цхьа а Ӏарбой туьйранаш а ца юьйцуш, елха а ца йоьлхуш. Это Шу хӀун ала гӀерта, хьан даккхий шайга цӀена хӀума, хьан бида хьожана Ӏама ца гӀо, уллехь нохчо хӀума, охьа, хӀара шу хаза хӀума хьалдаьккхича. Иштта дац шу хӀума, вай хьалдаьккхича, хӀокху бида хьожана, вообще ши таг, бен барт ца бехош, вист ма ца гӀо, хӀара хаза хӀума хьалдаьккхича. ХӀара ду вай цӀений хазий хӀума, Делера хӀума, а? ДӀаделла-кх шуна тӀера. Полностью шуна тӀера дӀаделла-кх нохчийн къомо, Дала мукъ лахь. ДӀаделларий? КӀордийна хӀара уже. Хьеха мерхча нах Ӏовдал ма бац. Шу дебилаш хиларх, нахана ехаш, язъе ма хаьа масийтта маттахь. Молланаш, тӀуьлланаш ла ца доьгӀу нахана дӀа а еа, ша тӀехь кхуьу нахана Дала хьекъал делла. Это, хлеборезки, цу ГАИ, бепиг Ӏийша елла ма яц, корта ойла елла, йо. Бежан ма дац, йо, в конце концов. ХӀокхарна шайх цхьа нах кхоьру, ма Дела воккхалора ца кхоьру-кх, Дела вазалора ца кхоьру-кх, ши капек пусар хам мах яц шу. Просто шу ду цхьа ямарта, цхьа те боьрша долчу, юьхьӀаьржа хӀоттадо-кх шу, и ду-кх шу далуш дерг. Это, и ю-кх шу, ша йолу стиль жизни, образ жизни. Цхьа нахана тӀе хӀуманаш кхуллуш, цхьа сакхташ лоьхуш нехан. Шайн бакъдерг дац, шайн дуьхьал цу бакъдергана ала хӀума ца луш, и боьхалла лелайо-кх аша. Те а боьрша яц шу, шу нах хеташ яц, нах боху. Шу муха ала деза, хаза аьлча шуна атта хета боху, шу даша а ца деш, дӀаделла-кх шуна тӀера. ХӀо чохь куьйгаш Ӏебан аш нах бу. Суна цхьа а хьаьнга ала деза. Лоьхург чохь вуй, малаш? И малаш ву куьг тайна аш, куьг Ӏебан аш. Аса мила ву кху чохь и латош верг? Поэма ма ву кху чохь. Чохь цхьа ву ма чу вац со. Дера ву лоьхург, лоьхург. Пайхамаран ламаз тӀехь ву, скорее всего. Лоьхург. ДӀатаьӀа амонца. Лоьхург хаза. АллахӀ тӀехь вен тхуна-м хьошалла. АллахӀ хьажа куьйга Ӏаш. Представь, де долу лаххара куьйга Ӏаш волчуьнга хьовсийша. Вай иза контролировать веш ву чохь. Вуй? Долу лаххара куьйга Ӏаш волчуьнга хьовсийша, сурт хьажа. ХӀаъ, сан сурт лачкъа, но, давай, музейный экспонат ю. Халифа кара Къуръан лаьцна лаьтташ волу. И ма чӀогӀа цӀераш ю, чу болхарчу болчеран. Вай, уьш латабо, шаьш латабеш ма бара и цӀераш кхаьчна. Дала дош дац лоьхургахь, тахана динарг АллахӀ тӀехь вай связи ваьлла, куьйга Ӏаш, дӀа мужа вала. Ламаз тӀехь буй, скорее всего, сен буй. Процентов ламаз тӀехь ву, хӀинца векъа вер ву. Ислам, АллахӀ, иншааллахӀ, сан динаш ду. Представь, дин, ахьа де ду. До того чӀогӀа клевать деш дара. Лоьхург, хӀинца нехан дуьхьа гӀуттало деза. Ах зарплата, гостепиги, ах жуьгташ дӀахьадайта еза. Аса хьуна тӀаьхьара тӀедолучу кӀезгам ца даьллера, суна 7700 цхьаъ даьхна, иза 10 аьлла дара, кху баттахь чӀогӀа слабо хилла суна зарплата. Жуьгтий шайн цигахь тӀом болуш хӀинца кӀезиг ду дагахь. Премия дера хӀокху баттахь. 15600 делира-кх суна хӀокху баттахь. ДӀабахна. Ас боху, кӀезиг бира со цхьа хьаьдда долуш. Цигахь дӀа ма язйой, каждый сахьт дуй эфире. Даьхкина цунна ма и почасовой юха церан оплата. Хьо мел даза ду цара час? Суна 177 евро хӀоттийна иза, 200 доцуш, тӀаккха Дела къоман дуьхьа лелаш бохуш. 200, 220 ду-кх суна. Сахьтана 200, 220, иштта по-разному. Да, нормально, да, ца деш хӀума яхьаш. Всё равно нормально, да, ахча, да, да. Просто мозг яйна дӀайоккхуш, да, дебилаш, это. Дала беркат хьуна дойла, хьанал хила, и хьанал ахча ду хьо чохь. Хьанал муха ца олу, хьанал муха ца олу, жуьгташ хьалуш, гостей болуш. Вай вежарий бац яхӀудаш? Яхьва вац вай Къуръан чу вазина, Закария, любящий Яхьва аьлла, чу вазина волчу вай вежарий хила ца мега. Это бусалба нах, Закария боху, боху, вообще понятие есть, бусалба да. Уж гуьтту буй беш, буй белла леларош. Тор боху мила ву те, тор ма веана цига хӀинца. Стоп, хӀинца хьажал, Зевс а хир ву. Аллах, Зевс. Чучча боху йолуш кху чохь Зевс. Шорта волчу вовшах летар бу бохуш, цхьа хӀума дуй, чучча боху. Стопроцентно тӀаьхьара зама ю. И вайна гу чётко, со вайна цхьаьнций, со летар вуй, со чӀогӀа вуй бохуш, хӀуманаш ца дийцина. Дела, Аллах связи ваьлла кхоча, Аллах, Аллах связи ваьлла. Иншаллах, ву ислам, ву Тор, ву Зевс ваьлла. Парень чучча ву, фаузлаш. Краш, тысяч. Ага, дӀаваккха, твердо, Госдеп на связи, короче, обалар дӀаваккха бохуш, ну. Зарплата кӀезиг ду, йохургана 100% йоккха. Ошибка. 25 тысяч зарплата, ну, шо, артиста, реза вац на ходи. Месяц. Маршо, дуьйшина болх беш, мах тӀе ца туху, и сахьтана кӀезиг боху 170. Двойной оклад ю, двойной, и буйсан. Баттахь нормально хила деза, со дийнахь ваьлла лелаш, короче. Цац, короче, зовла халифат бури къат дӀахӀитточарна поддержкан тетта кхетош уьш. Уьш хи кефиршка дийца ма ца бахьа уьш, бусалба дин ма дара. Цига объяснять деш тӀе вуьйцу со, хӀара халифат деш хьуна, хӀара дӀаваза вела бохуш, галочка шайн тӀе ма вуй со кхарна. Спецслужбашна гӀо деш, иншаллах, Рахман вай. Полностью цхьана дийнахь цхьа вагон шари до, нохчий арабаьхна до, скот чохь лелийна, уьш кхуза хьовсийта, йоккха да, законный скот хӀара ма йий, неблагодарный. Иншаллах, Рахман, вай Афганистане охьабохкуьйтур бу-кх уьш. Не, цхьа ялта лелош цхьа эчканаш ца хуьлу, уьш гӀо лехар яцара, тӀехула тӀетталуш. ТӀетталуш. Ты ваӀийна, не, а бали бу, бу. Дохий хеташ дац, маршо. ЖаӀарш, тораш, молот тораш, массо а хӀума хӀиттор яра-кх цара. Тхо дан ма дац бусалба бохуш дац. Любой хӀуманна тӀехь жоп вайра-кх, аса хӀинца хӀумаш вийча лумаш яц. Уьш хӀинца ма яц цхьа хӀума тӀелоцуш дац. Вообще цхьаъ хууш хӀума а доцуш. Лучше шен цхьа а, цхьа а хӀума ца еш. Цхьаьна бахарца дац, любой хӀума де, къийса а луш, Далла тӀе, шайн АллахӀ тӀе, харцо кхолла ваьхьаш волу стаг и, хӀуъу дуьйцур долуш стаг ву. Оццул чӀогӀа веза шайна баха. Мел бара цо 38 лет ду шен баркъ, цо хӀинца Ӏамо валла ша. ХӀинццалц стенга а Ӏама ца деш, деша а ца дуьйцу цо. Делахь, со лично жуьгташца госдепе болх беш болуш вацара, хӀорш хӀинца вай ден гӀиллакх, гӀуллакх, массо а хӀума такхийта ца буьйла бара. Это, хӀинца шайн кӀезиг бала бара суна. Госдеп, жуьгтийн связи болу, хӀорш шу шадолу хӀума дӀадаьккхина болуш лаьтташ, ахча а луш дара суна. ХӀорш, короче, гасить еза, иштта араваьлла ву-кх со, Делан шен дуьхьа. ИншаАллахӀ Рахьман, до конца дӀадахьа дезаш ду-кх вай. Афганистане тӀай кӀел кхаччалц. И дуккха кхидам дац, кхидала. Акхар хӀоттийна кӀадам догӀучо да. Саби ах уьйзан дӀавалай. Может, ма иншаАллахӀ, хӀуна аьлла Путина сурт. Лоьрга дӀавала, о, хьаш досиг ва, тандиниг. Иццал кхеват деш ва, хилла ма дац, он боккха чӀара ба, он кхо. Барил саса. Крупный калибрный, осётр, осётр. Вариант ялитин, обмен вахчот хулс. АллахӀан мостагӀа ма ву кху чохь даджал, ибн Иблис. Цуьнга яц, яц. Red Bull веана хӀинца. АллахӀ. Уьш дӀабаха. Хьалаца хӀоттийна. АллахӀ. Хьалаца хӀоттийна. Музыкальный моно это. Маршо ас яийтина видео хьажийра хьо, тӀаьхьара, цӀуцӀий-муцӀий дац иза. Тунда ши де дале, нуц волчу веача. Цо аьлларг хьажийра хьо, муха ду? Со экран тӀе хӀитто хьажийра, кхара ца го аьлла, Ӏад итира. Короче, чӀогӀа интересный, он хьакхарна шен йоӀ дӀало, а нохчийн хӀума дукха ши де дале, Тунда ву цига вогӀуш. И веача оцу нойцо шен зуда юьту-кх дац, кхо дуьхьал ялийнарг цхьа илдит дуьйцуш ю аьлла. ХӀиттинера ша шолгӀаниг, хӀиттинера ша кхоалгӀаниг. Цуьнан да Ӏовдал волу дела юьту ша олий дац. Тунделла Ӏовдал. ШолгӀачу дийнахь тӀехӀоьттича цо зуда вуьтур вац. Хаза, ша вежарш санна, кхин хьадийш хуьлу и аппарат дуьйцуш. Хьо, любой хӀума и аппарат юккъе хьехош. И Аргунера цхьа ткъе шо ду хаьа, цуьнан цхьа пацан вийна бохуш, дӀа а вийна цхьа хӀума дукха дуьйцуш дац. И хезий хьуна цуьнан хӀума? Ком, цхьа ча диркъ сон дела. Короче, и ответ хила дезаш ду сон точно, информация муха вана, оцу кӀанта шен тӀейиш йоӀ яц, цуьнга, короче, тӀера хиджаб хӀума дӀаяккха, и ма лелае аьлла. Цу тӀехула вийна ву боху и кӀант, дац со, сайн информацица. Хьал бохуш ду. Да, серьёзно боху. Муфтиси, Рамзанси, хачич тӀехь вуьйжур ду шаьш бохучун, цхьа хӀумма ца алар. Оха царна проверка йир ю, тхо церан чоьтахь хьоьжур ду, хачич хьоьжур ду бохуш ма вара, дӀаяха бохуш цунах. ЧӀаьнга дӀаяха. Нах бац иштта, и цуьнан Дуй те ма шек ву-кх со, хӀинца точно хаа дезаш ду, но, скорее всего, бакъдолчух тера ду. Йо, дийнашка цхьа хӀош Ӏаш вара со, но и бакъдолчух тера ду и хӀума. Муха ца кхийтара со, сенца связан? Короче, и Ӏарбой хӀуманна дуьхьал хилча тера ду-кх и, вай санна накъост ду, и кхетий ас боху? А, открыто уже могу. Иштта, короче. Дукха ца бойла хара, дукха ца бойла хара. Хара иштта шайн хазахетта, шайн хаза ца хеттарг, шайца иштта шаьш санна ца тешарг, ца кхетарг нах хара бойла мотт, а бакъ дац. Дела воккху, балин дер дон хара воккху, дукха ца Ӏаш, Дала мукъ лахь. Дуьне тӀарал геттий ду кховшун. ХӀинца, короче, цуьнан да, нана, йиша, ваша. Хьедла балахь. Кхетла, Марш, йоӀ да вуй, сан балахь ву боху юххе. Йиша хилла оцу кӀант, короче. И нохчийн хӀума дац, хьайн тӀера иза хиджаб коьрта дӀагӀуллила, и хӀума дӀа а яьккхи, хӀума де аьлла. Вовшах кхечарна къамел динчу тера ду-кх цара. Оцу тӀехула хилла ду боху и гӀуллакх вуй. Именно и вейтинарг оцу йоӀ да волчу тера ду-кх. ЧӀогӀа бусалба хир ву, ша дӀакхоьссина. Хир ву дера, и бусалба дин защищать деш хилла ву-кх и, скорее всего. Томсо санна бархӀ шарахь рузбане ца вуьйш, Ӏаш уьш а бусалба, цхьа говно хир ву. Доккха ду, дуьйцу, шен кхетам бара, адам дезаш ю кхокхеран. А представь, кхаьрца къинхетам, безош Аллахах тешаш барий, хьош иштта кхеран тешам барий, хьо охьатаӀа веш ву, хьабаккхийша сайна, хӀара а бу шуна, хӀара а уйла дӀабаккха. Ма чӀогӀа полномочияш елла шуна Аллахо, ел. Шаьш до кефираш орца чӀале, цӀоган кӀел мийра деш, шаьш котамаш санна ей, велхаш, дуьненна бале йолу, велхаш, гӀарт чӀале, велхаш. Гинев кхала лелош дерг, шаьш нехан керта а лелхьа, цхьа битта велли. Эццахь пример яра кхеран вежарша палестинчу динарг. Вай собар де, шун хӀума вац шуна. Шун хӀу нах шайн керта а лелхьа, шуьга шайн зударий, бераш, муьлш балахь бац. Нах шуьга вообще хьале вай сет бойтур ма бац. Юха ялх хотя бы ма ялхийша. Дуьненна хьалха, нас не жаль, нас не любит. Вообще, дедик дойша, хӀу деш ду шу, мом чайвай. Это новое правило, не? Хьал лун ца латура ши, латош вег вацар кхута. Ламаз тӀехь валон со ваша, баьхьа ма билла. А, проблема яц. ХӀун ду, хӀума дуй вай? Дела дац, хьан, хьол хьал, Аллах вай веана куьг айна, хьалан салатин дӀавой йоза. Сан, короче, ши телефон ю, цхьаъ балхахь хилча, цхьа телефон ю, сан цхьа волуш важа ю, сан вукхунна тӀехь обур гу, дагавогӀу ца. ДагавогӀу, дагавогӀу. Просто шиъ разный йолун дела. Валлахи, ух. Короче, тема умно был, хавян, вай, пассажир са, дама дигвали. Цаус диг ди гая. Аса, цаус аса диг. Лукара, печ, о, мохо, са, хо, ха, телефон, пеш, сана, де, да не. Иштта вайша вара хан уже. Иштта шо ма ду со гӀо тӀехь волу уже. Масала вайша. Со цхьаъ бен нохчи ма вац кху Лионе, вообще автобус тӀехь болу бен. Хьо хӀума гӀо, вас хьо иштта цхьацца баа вара массана, цхьацца, ши овш кхаьчна, буй, я, чу пойли, шу. Маршалла ду, Ӏуьйрдиг хила, марша вогӀийла. Маршалла, брат, маршалла. Тор муо? Нормально. Если что, со обор гон, со хечу телефон тӀехь чу вон со, цхьа вон со, да, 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 чу вон со. Я понял, понял. Ислам, вистхила, Ислам, вистхилитиш. Ислам, вистхила, Хьалла тема, се Аллахь ма вара веана, представь, Путин вара вай халиф вац, хӀо Ӏор карахь долуш сурт хӀоттийна фоне дӀавада. До того чӀогӀа клевать деш движение ма яра хӀинца. Ӏадал Аллахьан дош ца дилийша. ЧӀогӀа со а реза вац цунна, куьг а латтина. Хьан волу ала деза, доӀа дан деза хьан вайта. Абада. Бакъдерг дуьйцу, нохчи, бехк ма билаш. И сон книга теснарг хьо ма вара, варий? ХӀа, вара, вара. И дуьненахь я компьютер тӀехь, я Марс тӀехь, я Луна тӀехь, цхьана меттехь хьан ца ялелакх сайн. Ас цу скачать, хӀумано хьан ца йиллакх, точно уверенно ву йо. ХӀинца ас яйтон. Маршо, яхьа яйтинарг яра, ас яхьийтинарг. Ас даже и формат вац, цунна личку дӀатесси, хӀара ю, книжка, цо шийга хьан ца ялло бара. Собар де тӀаккха, ас прямо цу чуьра дӀайойтон, может, дукха переслать дина де, цхьа форматировать дина те со. Ой, ца, хьаелле, ас дӀайойтон, ца молхе хатура. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ХӀинца клевать дан деза стопроцентно. ХӀинца хьаеллур ю моьтту ша. Малыш, ас хьуна и чу личку ма яйтинера, яйтинера и книга. Ола, сан за рулем мун, хьаяйтан личку. Девресу. Малышик бара сан, малыш, ас хьуна личку яйтинера. Да, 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 яйтинера, яйтинера. Собар, дуьхьа ас хӀинца дӀайойтон, вукхучуьра скачать. Дела, ца суна-м и ца блок, шариатский блок хӀоьттина те. Зажим шу те хьан чохь? Организм чохь. До чакриш яц. Уьш подавлять деш. Малыш, и деш ца хьуна цхьа арадоккхуш. А вал, мал, дукха дика деш, а? Дукха деш, СМ дукха деш. Аз ца гӀозонца. Хьажа, Любиманаг мел ду, любимый сура, аят. Малыш. Мел ду, айон. إن المسلمين واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. И до, особенно любимый момент, мел ду, айон. يعلمون الناس السحر، سحر، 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 سحر бохуш. И до ца до цара жинаш арадохуш хенахь. Иман, иман дехлуш. Собар де, собар де, та дерг хабар дуьйцуш, дерг арадоккху, Ӏатир, Алла. Со беркате таг ма ву аса. Ас ца гӀозон просто, оцу болх бина волу. Тор, хаза. Стоп. Тор, окса канал, и хьо гуш до, канал чу вала, лахка чу кхоьссина книги, описание онца. Собар де, со как раз это. Описание, мичахь хуьлу те описание? Следующий чу кхоьссина публикация. Лакха тӀе. Собар де. Да, подписаться, да, последний, зажа, халиф, он, подписаться, кхин а диза подписаться хила. Да, и, короче, канал чу ца волу, да, чу ша дерг гуш гой хьуна канал чу. Гуш ду, со хезаш вуй? Чу ваьлла, дукха цхьа нах бу, кху цхьа бераш ду цомгуш хьагуш. Иза лакхара радио Маршо аьлла тӀе таӀайоьзна. Нет, нет, хӀокху со хьоьга луьйш волу Маршо аьлла канал дуй? Луьйш гуш я. Вот оху чохь ю цхьа зуда ю кхузахь, реклама аьлла, цхьа зуда ю бухахь, самый бухахь. Хьан гуш чат до? ХӀара со луьйш ву. Закреплённое сообщение боху. Закреплённое сообщение метта. Малаш, сан канал чохь, тӀе республика, муха гуш ю, хӀара боху. Так, сервер дела. Перейти в канал. Ой, ма дохку дитту сай, мича. Книга юкъ, хьажа тор. ХӀара Маршо аьлла, вступить, собар дела. Всё, вступить. Не, Маршо аьлла канал бахун. Маршо аьлла гуй, не радио Маршо, хӀара Маршо гуй. А, всё, понял, собар дела, ю вайтла. Так, Маршо, та Маршо, ты тайна, да? Перейти в канал, да. Перейти в канал. Подписаться. Всё. 35 подписчиков. Машалла. Маршо, Ӏамдик подписчикаш ма бу йо. О, юх PDF, юх хӀара. ХӀара нормально, юх. Тохай шуй. Всё, хьая, йо. О, машалла. ХӀара ма ти ма яри опубликованный канал ча, ша, нормально, хьая. Не, хӀокхунна в конце и PDF аьлла яздан дезаш хилийта я боху со. Бере со. Хьаялло. Аллах разы. Хьаялло, хьаялло, мол кхайкхатан, хьаялло. Иззи хайон просто вож яц файл. Цун в конце PDF аьлла язйина дацара, я не додумался, и цун изменить я дуй, дӀайс кхуьйсуш хенахь. Иногда и язйинарг хийца ма лой, а язйина и в конце PDF ца хилча, хьан ма ца яллой PDF. Али, вот я затупил. Делресо. Не тупи, Барк. Так, нигерк, не тупи. Тупой ещё тупее, да, почему да? Нацис чохь ву йо. У, чо борза мо куша. А хьайниг молог ду, любимый дег. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والخافضين. Да, ходак ца дохун дес дала уже. Дигерон. Аль-Бакара, да? Вежарий, и Аль-Бакара, да, это? И второй, дари, 178-й, да, вот, саг вийча, короче, дӀа муха до, ой, возмездие муха, короче. И второй, 178-й, и сан любимый ду, ну, дийш ца хаьа суна. Ӏама дела, Ӏама дела. Дика дийшира хьуна. Мохь ту, велха а велхаш, да? Дика яра хьуна. Да, да, иштта дийша ма деза. БӀаьрге хи делира суна, машаллах, Айман Ӏали. Гой шуна, кхин хӀун оьшу шуна, кху чохь, короче, чтециш бу, хьафизаш бу. Со бӀаьрхиш, морш, шечаш я вала шу. Вай Адам Вайт мухьаддис ву шуна. Вийш кепара учёный ву кху чохь, Султан. Вайн наукаш иза вара. Африка, цхьа носороги маъ дина, цхьа нанойх маъ ву цу. Иза чӀагӀ ди хьалса, иман ислам. Машалла, буту. Аллах реза хуьлда, ахи. Да. Дела, Амонра. Ира селхана сайн нениг бац, иштта вай нохча эглаш. Ӏадаташкахь. Вай цхьаммо вай зуда йича, вай хӀун дан деза аьлла хаьттина. Чётко хьаэлира. Ши стаг вуьйр боху. Ши стаг вуьйр аьлла хьаэлира. Хьа. Сан нанас боху. Суна ма моьтту Советский Союзе хьалакхиъна йолуш, ца хаьа хьуна хӀун ду боху, 100%. Царна хаьа кхин ша дерг. Дера ду чӀогӀа. Ас бо. Аьлла ца го хьан со цуьнга дуй. Къуръан чохь муха яздина ду. Делахь, со ца кхийти хьуна тор, хьан Ас боху, сан мамаша, нана ю сан нана, ас боху. А вай Ӏадаташкахь иштта вай зуда йича цхьаммо, вай муха дӀадоькъуш ду боху ас. Ши стаг вуьйш ву боху зудчунна, цхьа зуда йича, ши стаг вуьйху боху церан. Вай, тӀагӀут дуьйцуш ма ю и. Ӏадаташкахь Дела ма вина цо. О, прикинь. Аллаху акбар. Брат, исправить дан деза. Тавхьиде кхайкха еза. Дела да, со вахьа вахьа, ца деза, цунна цхьаъ аьлла. Эдер до, цӀахь болчаьрга муха объяснить ду ца хаьа суна, проблема муха ю хаьа, проблема ю хаьа, со села чу, иштта сайн кадам дӀавижаьхкур. Йо, ас цуьнга аьлла хьари. Цуьнан давление хьалийрар, тӀаккха цо со хилла больнице хьайвезар, вот цуьнан цайна. Да. Дела, и сайн цӀахь болчаьрга муха объяснить дир дара ца хууш ву со, потому что аса и шадерг объяснять дан волла. Со и шадерг объяснять дан волла, да? Бесполезно. Со дукха ӀойгӀазвала везар ву. Хьуна цара жин чу даьлла. Жин чу даьлла. Молла ваьлла. Не, ас муха боху хаьий хьуна, Тор? До того, шадерг со дийца волла, дац, и муха дийцур ду вообще? Просто и ма ца хаьа суна. Вот как можно? Ма дийца, аса, я тебе, ну, кхуза, короче, селхана, короче, цхьаьнга аьлла аса Ӏарбошна. Именно Аль-Бакъара, да, вопрос задать дина аса, иштта муха хета хьуна, иштта, ахь сан зуда йича, короче, ас валла, хьан зуда йича муха хета хьуна боху. Иштта простить ма дало и боху. Ас боху, ас хьуна простить дан ца лаьа боху ас, ахь хӀун до ахь? Простить дан йиш ма ю ахь боху. Не, ну, прощение хила ма еза, мы должны быть терпеливыми, терпилами, опущенными, да. Прощение. По-ихнему это ахча дер можно, ой, да, ма дал прощающий. Сан кӀантом дийр дац, цунна простить ас да. Тут тайпан тӀехь мел верг дӀавуллур бу. Да. И ма ву хала сецош, урс хьаоьцу, ара волу, Ӏарбошна тӀаьхьа оьцуш лелаш ву, и шо кхаьчча. Ой, жагӀи бис. Ӏедал де, Ӏедал дац ца хер, Ӏедал де, хала хьийза ма вина со, бераш хьадагӀа аьлча. ХӀокхо школехь, короче, вон учителан до, цхьа пӀелг царна до, пистолет те вовшах, иштта герз ца детта вай бегаш беш. Цхьа пӀелгаш царна тапча а, цхьа туф ца олу, иштта хьажий. Цо, да? Учитель. Я, тапча ца туху, короче. Ну, короче, учитель паники яьлла. У, и хӀунда дира ахь шена аьлла. ДӀайолийла хӀокхунна дог, да, дика ма вац коьртана, чалбаш. Ну, короче, хӀокхо тӀегӀо тухуш цунах, мой отец чеченец. Он меня учит заряжать. А, у него есть оружие. Он меня учит заряжать оружие. Когда будет война во Франции, я буду стрелять. А ещё я люблю сосать кровь. Аллахар ма вац, хӀоъ даа луш лар, хӀоъ даа, киза ца ду хӀокхо. Сосать кровь. А вал баз, да, я алжи, да, да, хьайзина си. Всё, короче, ас бо, во, учитель, а къаьда йоккха паник ма яхкатан, но ассистенташ къаьда хьакхайкхам. Ас бо, лазам ца йиро, ранитам ца йино бас, а хӀун до беро бегаш беш хьан, и тапча хьажина, киги долшан, иштта уклоняться дурун бас. Ну вы же чеченец, боху, вы же воевали, къаьда, туда-сюда. Я не воевал, бас, я жил в горах, от бомб уклонялся, бас. Не то, что от вашей руки, от моего сына, вы что, не можете уклониться, бас, да? Всё равно прикину, дин ассистенташ ба кхайкхам, боху, гурт кигнех со. Да, гӀалат. Баркал хьалал дес хайон. Баркал хьанал дес хайон. А. Важ Анзоров вацар. А. Абдулла Анзоров вуй, цунал дезон баркал. О, вай баркалла цара, сон и просто пӀелг царна герз царна, цара кампания составили. Те цхьа къваьлла. Сон цара приход ду бохуш, а шор первый дуй сан телефон тӀе гӀо ара дон, тӀекхойкхуш дон, сон хӀун дина аьлла. Иштта, иштта. Йо, мел хьаяй такх сон прикинули. Именно сан кӀанто мел аьлла. Вот, это, ла, это, вот, да. Эрта чӀогӀа, короче, гинийла бераш цхьацдерш, парти тӀехь цхьа йолуш, гиперактивный олу, иштта вуй, пацан. То есть уроке хьала эхка, отжимание йо, приседание йо. Цхьана меттехь цхьа йолу дуй. Олар. Аш иштта, аш сагатнуш иштта, так что автобус иштта. Аллаху акбар. Цхьа мол кхайкхавеш, магар. Салаф валавеш хилера. Салаф мол кхайкха. Даг ца дера сон, жинчу дел цуна деш. Дела, тик бакъдерг аьлча, цу Франция уже кхин вайчаьрга и забарех, не забарех уже кхин кхетар бац уьш жизнехь. Самый приход дуй хаьий шуна, вежарий? Тун хаа ца гӀари вообще, мел да и хиъна аьлла. Ас цхьа бер дойтар ма дац хила. Вообще бакъо яц кхой берашна тӀехь вай. Единственное, и бераш дича церан ду уьш, по закону. А вай уьш леладеш бу как бы. ХӀинца прокат машен хьан муха оьцу? И вахо йиш яц хьай, цӀена лело еза хьай, чу цӀена бензин дохка деза, йо, цӀена дӀа а елла еза иштта. Короче, иштта прокатехь долуш санна ду кхой бераш Европехь. То. Цигахь муха система ю хаьий хьуна? Церан дац бераш. Бераш цара хӀун боху хаьий хьуна? И бер ахь дуьнен чу доккхучу хенахь, ахь цу бере цхьа хӀума хеттана ма даций, вариант дац цу бере хӀума хатта. Хьан и ответственность тӀелаьций боху цара, хьан ответственность кхочуш е. Юха плюс это ребёнок, этот ребёнок, это личность. Личность ма ю, хьан собственность яц и. Чохь са долуш адам ду и далла. Цундела, да, ахь дуьнен чу даьккхина и, но из личность ю, вот, обращайся к этому ребёнку как к личности, дуй цхьа. Цундела цунна еттар, цунна тӀехь таӀзар латтадар. То есть здоровый адам доккха хилийта боху хьоьга, дуй. Етта а ма етта, и бер хьийза а ма де. Просто дай ему вырасти здоровым человеком и личностью боху. И ду-кх цигахь дерг. Шен лаьа трансгендер хилийта. Не, впереди. Флаг юкъа яьккхина хаьий шуна, Францехь? И хӀун боху ду? Типа, обязательно лело еза шу. ХӀинца. Не, 16 шо кхаьчна долу уже бераш дуй. ХӀинца, допустим, ва вогӀий сан, да, кӀант ва вогӀий, папа, я хочу быть девочкой, аьлла, цара 100 тысяч евро чӀогӀа хьо, заплатить операцию. Да, да. Цунах йоӀ йоккху. Прикинь, киларти, тӀаккха ца хуьлий, бер. ТӀаккха цунна йоӀ хила а лиъна, хьажал хьайна, ас масал дало. Цунна йоӀ хила а лиъна, шайна запретить дир дуй хууш, ша загнобить вир вуй хууш. Всю жизнь притворяться а деш, и лелачу муха хета хьуна тӀаккха? КӀант волуш санна. Я зуда балур бац цо, я ялича нехан йоӀ къиза хьийзор ю цо. Латентный хир ма вуй. Не, приход ю, явно вообще бахас. Ну, и сложный вопрос, ну, отдельно. Ну да, просто так как бы ответ сложно. Да, да, изам ду. Ну, я предпочитаю цаха, если что, да. То есть хьайн комфорт хилчхьана, он эгаль дукха дуй, кӀант хьайн беран хӀуъа хилча, цунна хӀуъа лиъча, там. То есть и всю жизнь иштта лела веза иштта. Ша вуй воций ца хоуьйтуш. Не, кхин ша вуй хаьча дац, хан юкъа дӀа а вевза. Хьажал до йоьду кхиг, коьртан хабаш тӀе хьалалур ма вуй, хотя бы шена ма ца хоуьйтуш. Кхета ца, цунна хаа ца хууш, расцел там. Избавился, ба. Вал, иза чӀогӀа страшный картина ду. Лучше не знать. ТӀе ма ду, Дала тӀе ма дойтийла, иштта вай цхьаннена, вай доьзалехь дац, Дала тӀе ма дойтийла цхьанне дена. Ван чӀогӀа страшная картина ду, ойла йича. ЧӀогӀа хьашт доцуш юкъадаьккхина хӀума ду цара, институт семьи разрушить ярий, пол хийцарий, чӀогӀа хьашт доцуш юкъадаьккхина ду цара. Ну, допустим, и дера, да, цунна даже и коьрта чу ца деача, цунна коьрта чу доуьйтуш бу уьш. Не, ну так удобно можно было, что ли, да? Прикинь? ЧӀогӀа удобная система ю шуна. Нах бац, уьш сократить. Ну, то есть, чтобы много не рождались, чисто профилактика. Реально, дика ойла йича дац, логично хӀума ду-кх. Да, но это только в странах первого мира, в белых странах. Чисто рождаться не дают белым людям и их потомству. А вот неграшан, африканцашан, азиатчан, пакистанчан, они там по 12 детей в одной семье рожают. И никто там и пол думать не меняет. Это всё направлено чисто на белых людей. Так, Афганистане и кегий бераш дац, и къанбеллачу нахана дӀа а луш, кхиссар, и муха хета шуна? Европа митар вай. Иза Аллаху акбар. И по сунне. Ну, уьш вообще сравнивать даешь, хӀумаш дац уьш. Иза гӀо ду, важа гӀо ду. Да, уьш тахана, в любом случае, европейцаш кхиберш, иша, афганцаш, бусулбанаш, уьш шай-шай менталитет долуш нах бу. И вай хӀуманна тӀегӀерташ ма дай вай, тахана церан пачхьалкхаша дерг. Вай къийса цхьанне бакъо яц, и вай хӀума доккху вай лардан дезаш дерг кхин хӀума дац. ХӀунда аьлча европейцаш йоӀ хила лууш верг, кӀант хила лууш верг, царна вай и законаш дӀадахийта лаахь, вай доьзалш иштта хьекъал долуш, Ӏедале бахийта беза вай, тӀаккха уьш Ӏедале бахчахьана, и цаьрга нислур ду кхин хӀума, или вай цӀахь нислур ду. Вай хӀуманна тӀегӀерта деза вай, дуй. Вайга нислур долуш хӀумаш дац кхуьш. Нийса а дац иза, боьха а хета вайна иза, цхьа а шеко йоцуш. Вайна и боьхалла чу бойла бу-кх уже, дуй. Вайна хьаоьхуш цкъа голубойш бу, народный артист Чеченской Республики Филипп Киркоров ву вай. Болуш бу-кх вай уьш, ац. Шаьш французаш буй хаьий хьуна цу хӀуманна, короче. Реза бац, реза бац. Депутат вара выступать веш вуй. Хьер дойла шу боху, по образованию детей лесбиянок ма ю шу, пхиъ бер хотя бы долу зуда хила еза боху, по воспитанию детей, и главное, нагахь олу боху. Реза бу. Тахана со балахь волчу, хӀара это коллектив бен цхьа 1000 стаг герга ву, почти цигахь ша виг государственное предприятие, Ӏедал, полициега, тюрьмашнега, церан машинаш еш дукха примерно. Цигахь хӀинца къамел деш дистхуьлуш и цхьаъ француза, оцу системана реза вац, цара хӀинца дуьйцуш дерг хӀун ду, основной тӀаьхьара хенахь. Короче, выходнойшкахь суьйранна хьайн паргӀат хьайн семьяца ара а ваьлла, ресторане а вахана, паргӀат яа а еана, хьайн паргӀат волалуш чу йиш яц шайн цхьанне а бах дац. И долхахь сиха оцу ресторан чу а лелхий, оцу чу яа а еана, арадовлча сиха машен чу вахана, дӀадаха дезаш хьал ду шайгахь, ара лела йиш йоцуш, лор тӀехь кхоьруш. ХӀара лор тӀехь бахьана долуш дуй. ХӀара лор тӀехь хӀума дац, хӀара нисдан деза бохуш. И къамелаш дукха царна юкъахь дӀадоьлхуш тӀаккха. Гена хӀума ду аьлла хетий шуна хӀара гӀуллакх? Ца хета, хӀун бахьана долуш дуй, типа, почему им нельзя в ресторан? Типа, потому что это, точнее, нет, нет, нормальная семья? Хьарбой, бандитизм, иша йолу и тӀеяхкина хӀумаш, и лелош йолу теракташ, еш йолу хӀумаш, бойуш болу нах, етташ йолу машенаш чу дац, нах гулбелла белча. И ду-кх. Это. Машалла, исламский мир ю-кх. И хӀара ца Дела марша дойла, шу кху дехьа муха Ӏаш, цхьа 5 минот ладугӀуш Ӏийса. Лист бо, хийла кхузахь тидам бина иза. Иштта ресторане цхьаьттанахь до, кхузахь тидам бина иза, бала тӀехьа а дуй. И Ӏаза наххий, и тӀебехкана бо наххий, и сан. Цхьа боьха лела и ресторанахь, куьйгаш санна, цхьа неӀам шу къиза нах бу кхузахь берзан. И нах хьагуьйту хӀокху Европехь болу нах, дог кхетчий, лартӀа яам ца яьлла, шу юкъа нисвелла шуна со, друзей. Нис бо а, ваца, со кхета а боху со. Ӏодика бо а. Действительно, акха, ну, дуьйцуш ду, къамел дац, иштта ду шуна тахана. Хьо Франция дерг дуьйцу аса. Тахана цӀано в любом случае йийр йолуш ю шуна, акха, хӀума чакхара, хӀара пачхьалкх иштта вай санна нах Ӏадда а буьтуш чакхара ду. ДӀацӀанно йийр хилар однозначно, просто цхьа причина, цхьа толчок ма хиллина дац хӀинца. Герга дахана ду аьлла хеташ ву-кх со, хӀара гӀуллакх ду иза даха дӀацӀанна, хӀунда аьлча и ерг жоьлгаш хьо араваьлча, Франция, примерно, волчун хӀума ду иза. Шай-шай районаш ю оцу нехан. Оцу районе цхьа а француз, цхьа а воьдуш вац. Хьо цига дӀавахаш дац. И цхьа наркоманаш, шай йолу и цхьа. Яц цхьа дӀайолу хӀуманаш бен, кхин цигахь уьш йоцуш. Цхьа меттигаш ю кхузахь, и иштта. Болх беш стаг ца волу цара, ша верг и наркотикаш юхкуш, кхидерг деш, и ша мел болу куркийгош берш, и нах бу-кх и. Иштта хьал ду кхузахь. СМ хьайоккхур ю, хӀунда аьлча и наркотикаш юхкуш берш буй. Уьш, хӀун яра, я шаьш, Ӏедална тӀе притязанеш ю церан. Манифестацеш йийр ю боху, хӀума ша кегийр ю боху, хӀунда аьлча динарг дийр ду боху. Так, цундела уже уьш буьтур бац ачбел. Ас боху, хьакхана юкъахь дӀадоьдуш долу къамел ас сайна хууш дерг ду, шоьга иштта къамел ду шуна дӀадоьдуш дерг, хьакхана юкъахь. Шаьш шайн иштта Ӏийр долуш дац, шайн паргӀат арадовла йиш яц, шайн доьзалций бохуш, иштта къамел ду хьакхана юкъахь дӀадоьдуш. И ала гӀертара суна. А хӀун долуш чубуьтан цара уьш? Зачем они миллионами их завезли себе? Цара, они думали, что с этого что-то хорошее получится. Цундела хӀинца сирернаш Сире дӀабохуьйтур бу, кхечанаш кхечанахь бохуьйтур бу, уьш шай-шай цӀа дӀабохуьйтур бу-кх цара, нах дац, хӀетта. Сацош верг саца а вийр ву, цу тӀехь шеко яц хьуна. Ца сацавахь, уже, хьо европейский хӀора пачхьалкхехь хьо церан, ладоьгӀча, и проблема массо а пачхьалкхехь уже йолуш ю-кх. Иза дийр ду, исламиш акхуьссур бу, да. Да, хӀунда аьлча Макронно традиционный ислам эрна ца хьахдина, кхетий шу? Да, да, да. Уьш акхуьссур бу. Просто пока что йиш яц церан. Иншаллах. Украине царна заниматься деш бу политикаш, кхетий шу, шайн рейтингаш набивать деш. ХӀинца Украина дӀа ма яьллехь, новый политикаш бохур бу или новый любой политик шайн рейтинг набивать дан дуьхьа, хӀара чура де хьа цӀанийр ду. Нах рейтинги будут набиваться. Хьайол хӀинца Франция керла хӀокху Новый года дуьйна да, закон даьлла хӀинца, цунна точно дага ца догӀу суна. И догӀуш долу пособиш дуй, хьо шарахь определённый хенахь болх ца бахь, уьш ша совцош ду уже хӀокху шарахь дуьйна дац, хеташ. Уьш совцо проблема яц, пособие саца ма дина, цхьа бахьана кхерина, уьш соьца бу-кх, ша болу нах буй, хеташ. Беспределщикаш бу, и пособие ду-кх цигахь. И нах балха а бохьана цхьанхьа хуьлу, тӀаккха эрна лелаш ца хуьлу церан, цхьацца бахьанаш а лоьхуш, кара а ду царна и бахьанаш, пособиш тӀе Ӏад а Ӏаш, и шайн кӀуркийгош лелаш бу основной нах. ХӀинца уже хӀокху шарахь дуьйна кхузахь закон даьлла, и мел хан ю ца хаьа суна, хӀокху хенахь шарахь болх ца бахь, всё, они закрывают всё это дело. Потихоньку деш ду-кх цара. Да, и белхаш ца беш бу нах бац, чӀогӀа зуламе нах бу уьш, массо а хӀума цаьргара ду, ша мел ду хӀума. Ма дукха хан яра цара, и нах дӀахьажа безаш хила бу, дукха боккъала яман. Кхечу цига шу долу Франция къаьда Ӏаьржа. И беспредел лелош берш, и Ӏаьржанаш, и Магриб, вот, алжирцаш, и сирийцаш, и кхелахь йолу, и хӀумаш, и И нах, и ша мел долу, и доьху мел долу хӀума лелош берш уьш бу. Хьо араваьлча уже трамвай тӀехь кхечу наха гӀали араваьлча дац, хьалха сиденье тӀехь чохь юьззина нах хилча, оцу сиденье тӀе когаш кхуссий, хийла ас кхуссий когаш дӀайохуьйту, дӀайохуш дац, тӀера дуй, Ӏаш ву-кх. Цундела боху ас, МишӀул, студенташ арабевлча, цаьрца совладать ца далуш болуш, оццул уьш. Я где-то вот читал, что свыше миллиона человек только представителей Африки там. Оццул нах уьш приструнить бан ницкъ буй теша цаьргахь? Внутренние войска юй теша? Ма чӀогӀа бийр бу, хьан бу ницкъ. Церан поговорка ю, если Ӏаьржа цхьана цӀе яьккхиний, сингаш елларг Ӏарбо ву цаьрга. И поговорка ю цаьрга. Прекрасно. Ас бесплатно гӀо дийр ду-кх царна, иншаллах. Это понятно, да, нохчашна с удовольствием гӀо дийр ду Ӏедална цига. Вообще, боху ас, вот, я читал, что только с Африки свыше миллиона человек уже только во Франции. А, дема, да и столько народу, как с ними совладать? Проблема, проблема, уьш там пеш еш, вежарий хир бу вайн, пеш, пеш хӀума лело. Тар ца кхеташ долуш бу. В любом случае, да, 100% уверенно ву со, хӀокхаьрга шайн пачхьалкх разрушить муьйтур яц цара. Любой ценой. В течение 3 дней 10 миллион адам дала арахьокхур ду цара шайн план ту, да, вообще проблема. И кхин хӀун ду хаьа, Аксакал? И берца дӀахьовзий-кх, и машенний, и махийна яц. И цӀа дӀайолаллий в одном направлении. И соцуш яц хьуна шен гӀуллакх дина ца яц. Мировой войны, Аксакал, иза хьуна хууш хир ду шуна нохчо. Сталин сийна церан договор динчул тӀаьхьа Францино цхьа иш вулан юха, цунна массо точно даг ца догӀу суна, шеша хьовса мегар ду шуна. Белогвардейцаш буй, иммигранташ хилла болу, статус йолу, гражданство йолу болу нах буй, Францехь Ӏаш болу. Сталина запрос йича, таппал, да, цхьана дена хӀун ду ца хууш, загрузить бина. Тирасполь границе кхаччалц купейный вагонашца дӀабахана уьш, выдать бина Сталина. Белогвардейцаш буй, цул тӀаьхьа цигара дӀа вай санна до, цӀера дохуш санна, и вагонаш йий, бежнаш дохуш. Оцу чу баьхкина Сталинца, иза нахе хӀун хилла хууш дац хьуна. Францино дӀабелла хьуна, цу хенахь хьовсал еш мегар ду шуна. Иштта арабовлур бу. Число давай. 15-й. Не, 14-й, то есть. ХӀинца оцу Германига хьаьжча, оцу немцашка хьаьжча, французашца мягкотелый бу уьш, цхьа характер ма слабый ю церан. ХӀинца оцу немцашца чӀогӀа вон йо цара забар. Оцара-м ластур ву милла, миллион, 2 миллион проблема яц оцара. Не, Аксакал, французаш муха бу, хьан? Французаш хьуна ша кӀеда ву моьттуш, вела а воьлуш, да? Хьуна вела а воьлуш ду, гӀарт толли кӀедбохуьйту-кх, да, шениг тӀедоккху. Ас хьоьга 100% боху хьуна. Дуьхьал хӀума а ца олуш, да, хаза а дуьйцуш. И хӀокхеран мягкотелый вайна хетар бац хьуна, мягкотелый. И политика ю хӀокхеран всегда хилла а ю, даима а иштта. Хьуна хьалха хаза а дуьйцуш дац, нийса а ду. Шаьш довне ца бовлуш, Ӏедале хьо дараш а долу, дӀадаьккхина. Маршо, селхана дуьйна дӀавижина вуй вана. Аммо Госдеп, жуьгти, зарплата, двойной оклад, ночной смена, вообще ши оклад сверху премиальный. 7800 евро тӀедаьлла, кхаа кӀирнахь буьзна болх бина бац. Иншаллах, кхаа суткехь дӀатовш дӀаделла. Аксакал, со Ӏаш волу меттиг. Ницкъ мичара болу, ницкъ мичара болу, со ца дош болу бу. Аллах, Аллах даёт. А ты докажи, что не Аллах. ХӀинца эли дича хуур ду хьуна. Оккхал аьхна сан боху. Аксакал, кхин цхьа хӀума ду. Кхин цхьа хӀума ду шуна ала лаьара суна. ХӀинца со Ӏаш волу 20 шо ду кхузахь. ХӀинца со Ӏаш волчу метта, хӀора метта а ю хьуна. Цхьацца районаш ю хьуна, Аксакал. И тӀевеана стаг вац, просто ас улице дӀахӀоттина, минот яьлла Ӏедало дӀахьо-кх, просто, да, хетар, иштта меттигаш ю хьуна. ХӀинца суна примерно 1,5-2 километра уьш Ӏаш болу меттиг ю, уьш бен боцуш. Царах цхьаъ хьа а веана, со Ӏаш волу район, со домаш долу меттиг яц, просто дӀахӀоьттина, минот яьлла Ӏедал дӀа а догӀий, просто лаьттачул сразу обыскивай, сразу дӀабоху уьш цигара, да, иштта ду кхузахь. Даже царна Ӏан меттиг ца ло-кх эцу райончикахь, дуй, квартира. Со меттехь дийнахь шозза, кхузза, иногда диазза патруль полностью городе, самое главное, некъаш дац, маршрут полный чекхбовлий. ДӀабоьду. Масийтта бохуш, буьйсанна боху масийтта, шиъ даьлча, кхоъ, по-разному, шайн хийцалаш. Короче, цхьана хенахь лела ца лела хьожуш дац, я муха боху, аша хьажа. Мичара разброс. Ну, и хӀун ду, цхьа преступление хилча, сразу тӀекхочур болуш, постоянно патруль ю кхузахь. Иншалла, вай вежарий долу вай сем бу. Пешаш ю кечъеш, для особо тупых. Уже дӀабеддича, пешаш ю, да, ма ват кечъеш. Маша, иштта, нохчий силовые ведомства, балха оьций цара, полицейскийш, иштта баа буй нохчий? Вай чуьра воккхаверг, цига ваха а ваьрта, военный, полици, шина нормативаш чекхъяьлла, доккхун квацер, кхо кӀант бан, уьш чекх а ца валале цигахь. Гуттар хазахетар, дӀавазош бохкуш. И двуглавый курица яц хьуна тӀетоьхна печать, бусулманин хилла ца Ӏаш, хьуна тӀе сверху иза ма йи, адам хилла, дӀа ца догӀуьйту, коьрта йиллина. Короче, и печать бахьанехь. Гуттар къинтӀера вала, хьо нохчи вуй хаьа, хьоьга цхьа хӀума дац, хьуна шайн гражданство хьалха российский хиллаш тӀехь дӀабохуш бу шаьш балхара аьлла, цара цига. Вообще шанс яц хьуна военный эцар. Я знаю, что в Америке, в Германии работают нохчи. Бойз суна. Хьалха дуьйна беш, ас боху, хӀинца данное время ситуация, и хӀинца сохк ду-кх норматив, шина хьа дӀаелча. Военный вогӀу. Чора ши накъост, короче, хӀара чекх ца ваьлла аьлла, хӀара чекх ца ваьлла аьлла, хӀунда доттагӀа ца вогӀу, чекх ваьлла ша. Короче, иштта хӀума дара цигахь. Добрый день, Маршо. ХӀинца школа, учитель. С бывшим гражданством России, да, ца ийца бахара? Хьалха российский гражданство хиллаш бу, хӀинца немецкий еш. Уьш тӀехь дӀабохуш бу шаьш бахара, военный юкъара. Да, и дина цара, и безопасность, и Украина, и тӀе а баьхкинарш элира я, Маршо, кхин террорист тӀе а баьхкинарш. Цхьа пхи-ши, итт шо хьалха баьхкинарш бу-кх. Не, не, хьажа, кхуза Германи хьа а баьхкина 20-30 лет назад гражданство хьаэцнарш бу, когда-то имевшие. Уьш тӀе военный юкъара полный мангал хьокхуш бу шаьш. Нормально, нормально. Дукха дика хьадогӀу ду со, нормально. Наблюдаю, бу, иншалла. Суна вовш волу накъост Германера, цо полностью российский гражданствона отказ йина, цо цига полиция хьайна болх беш волу. Полиция бо военный ведомство и. Цу вообще военный, ас ма аллара, хьалха гражданство российское. Кхечу пачхьалкх бара цара, ну, российский основном, короче, военный кхин буьтур болуш бац именно граждане Германии. Цхьаъ вара кхуза Францехь, да, цхьа 5-6 шо, 7 шо, 5-6 шо хьалха, да, Кадыров представитель ву бохуш, да, лелаш, араваьлла лелаш вацара кхуза. Цунна, ну, хӀун ала гӀерта со, цунна хӀун дира хӀокхара? И цӀа а вахийтина, хьажа хӀотта цӀа вахана, сразу кехат аннулировать дина хиллера цуьнан, юха, и вовшашчо хьатуьйхира и къамел. Москва шен хьаван кеман тӀе хууш, короче. Цара таможня, хьан кехат аннулировать дина ду аьлла, всё. Иштта хӀуманца хӀинца Францехь суна бовзуш, хууш точно масийтта стаг цӀе дӀа а йохуш, цхьацца шайн связь хилла хир ю царна гучуяьлла, дукханеха хӀокху Францехь и статус аннулировать еш ю, йина а ю уже. Со Ӏаш волчу АллахӀ реза хуьлда царна. АллахӀ реза хуьлда царна. И муха хуьлу тӀаккха, цӀахь болчаьрца вообще связь держать ян йиш яц шу, хӀун ду цигахь? Ю, ю, и хьаьнца держать ю хьакъана хаьа. Хьаьнца яц, ба? Хьаьнца яц, хьаьнца ю хаьа. Оха. Кефирш, кефирш, Ӏалам ма хетий кхаьрга. Иса. ХӀинца жимма Ӏалво шаьш дуьйцуш ма дуй цигахь лелош долу хӀумаш, галдевлла хӀумаш шаьш дуьйцуш ду аша. ТӀаккха шайн тӀаьхье цигахь хьалакхиъаш иза хиларна ца кхоьру? Ма хир дац, хьайна хиларна кхера хьо дац, хьайн шишан цига хьайна хиларна кхера хьо. Шиш ларде. Сом сайн цӀа ма ву. Тхайна цхьа агӀо йийр ю, тхоьх жоп ма ло, хьайх жоп ло. Преступник шайн, преступление ца йича, хьайн маьрша ву кху кхузахь? Ву, ву. Преступление ца йича, а? А мича, Афганистане ву? Собар де, собар де, собар де, собар де. Шишан тӀехаийначо хӀун преступление йира? И царна шена хуур ду-кх, и суна ца тиллина. Просто так шишан ца хаьна. Просто так ма ца хаьна. Са делхар ду цуьнга. Просто так хаа мегаш ду дуй? Ас мегаш ду, бац, нийса ду, ца бац, царна дика ву. Ду, хьуна тӀаккха хьайна дика хуур ду, хьайн хабар нийса ду, муха ма муфтис нийса ду аьлла, нийса дац, Аллах. Хьайна тӀаккха хууш доцуш, Ӏа те. Та муфтин хууш ду, цо динарг, цхьа динарг ду. Муфти Аллахьан личный представитель ву, цо мегаш ду баха, Аллахьан мегаш ду, нормально ду кху санна. Шун шайн доьзал нохчийн хьалхе ца лаьа? Хьо нохчи кхиош ву? Хьо нохчи кхиош ву? Валла, мел хӀун вахалла ши сон дӀа ца вона кхузара, хӀунда аьлча и бераш цигахь дуьсур ду. Валла, валла, до центре площади ван, со нохчи ву, со бусалба вац аьлла. Собар де, тамаре танцер. Хьавеза, хьавеза. Хьо жихад ду аьлла, Украине дӀахьажош ву хьан бераш, да, цо, хьан бераш хьанна кхиош ву? Украине жихаде дан бераш кхиош ву. Мила ву цига дӀаежаш, луург ву-кх цига воьдург. Ца лууш ша цхьа а вахний цига. Собар дайша, собар дайша. Суна лично вовза-кх, мала мел хьалаьцна дац цига дӀахьажийна стаг. Меллаг дӀахьажийна хир вац ца бац, цуьнан гӀуллакх дацара, ма мал боху. Хьайн хабар тенна ю цара. Хьайна ма мал бац. Собар де да. Украинехь жихад дац аьлла ца воллара аса. Со-м ца воллу цхьа жихад. Хьан ду? Палестинехь, Украинехь жихад ду дӀадоьдуш дерг. Жихад деш бац уьш. Шен варе ден неӀалт хилийла царна, и жихад ду бохучунна, и ду аьлла коьрта чу догӀучунна. Нохчий ца беза шуна. ХӀорш шен махкахь гӀазкхий чу а баьхкина, леташ болчарна шайтӀанаш ду бохуш, да, шен махкахь гӀазкхий чу а баьхкина, шайтӀанаш ду бохуш, нах бай а буй. ХӀорш шина тахана гӀазкхий Гимн хьалате, гимн хьалате. Собар де, гӀазкхий юххе хӀиттина, братья бохуш дац, войска Иисуса дина лелаш йолу, хӀорш шу къамелаш дан гӀерташ йолу чу а йохуш дац. Вай мохк чу баьхкинчу хенахь, эца вахабиш хьаверза, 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 дикла. Хьуна. Ей! НаьӀалттагарна хьо цу чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, дуьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалт хьан хотана, хьан гуьцах йоккхаеш хьийзинчу хьананна. Хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан дадийна, хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийланчу хьатарна. НеӀалт хьан некъашна, цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт хьан вуьйрашна, хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдинчу вашаллин куьйгана. НеӀалт хьан амалшна, хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт хьан маттана, хьан багара дуьйлучу тӀаьвшечу дешнашна, сергала дуьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. НеӀалт хьан орамна, мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу неӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт хьан вахарна, дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах Ӏехош нахана ахь дечу хьехаршна. НеӀалт хьан заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт хьан валарна, хьо велча хьан тезет хӀотточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НеӀалт хьан кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хьозбеш хир йолчу серлонна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. Дела реза хуьлда. Исламега цхьа а мер дара ас, дац, Ислам. Тхо хӀокхахь арадевллачу чуьра хьадаьхкина сех боху, со хазахеташ лелаш хӀума моьттуш хир ву хӀокхахь, мел дика далахь дац. Хьо махках а даьхна, хьан бусалба вежарш Ӏаьрбошший, и гӀазкхишший дуй, махках а даьхна, мохк хьа а баьккхина, массо а хӀума а дина, сийна цӀе а йиллина, хӀара дуьне мел ду даржийнакх, дац, оцу Ӏаьрбоший, оцу гӀазкхий бахьанехь, дац. Уьш вежарий бу боху, шу хӀинца лелаш ду, дац, оцу цӀахь дуй, и Ӏаьрбой бу шу вежарий, иштта братьяш, и гӀазкхий бу шу, дац, кхетий шу? Аша даьхна ду-кх тхо ара дуй, цӀа а доьгӀур ду, мухчи махкахь хир ду Дала мукъалахь. ХӀокхахь хазахеташ Ӏаш дац хьуна? Аша махка даьхна. Дела, ца даьхна шу махках. Цхьа а Ӏаьрбой, гӀазкхий бац сан вежарий, нохчий бу сайн, нохчий къам дезан дера цхьа а. Бац, бац. Хьуна хӀинца хир бац, дац, хьуна хир бац. Хьуна хьайх ца хьакхаделча ца хаьа хир ду, дац. Хьуна хьайх хьакхаделча ца хаьа, шу тахана ваша вийнарш цхьаьна гӀазкхий мара а боьхкина, оцу гӀазкхий шен ваша вийнарг цхьаьна церан цӀа копаш чу а бийшина Ӏаш ду шу, дац. Это вежарий. Я отомстил бохуш. Я отомстил бохуш. За вас я отомстил бохуш. Буданов, Шаманов вевза хьуна? Вевза хьуна, Шаманов вевза хьуна, Буданов вевза хьуна? Вевза. А? Вевза. Тайнга вуйта. Вевза хьуна, Шаманов, Буданов вевза хьуна? Вевза ма бац. Вевза. И сан геройш вевза хьуна, вай цӀара Герой России? Вевза хьуна? Кху хӀумма дагадогӀу хьуна тӀаккха? Буданов тайнга вуйта. Хьан верза? Шаманов тайнга ву? Буданов нохчий къонахочу гӀарчӀа тӀекӀара ваьккхина, кхетий, хьо санна, со санначо ца ваьккхина хьуна, дац, кхетий. Нохчийчо ваьккхина. ХӀинца вац хьуна иза. Шаманов ву хьуна лелаш дац, Юсуп вац, стенна со. И хан дӀаяьлла, стон тургӀат ма дуй тахана ба, стон де дийци вай. Хьан 300 эзар адам де дийна, 300 эзар адам, 600 тысяч адам тӀаппа, 300 тысяч махка даьккхина, 300 тысяч дийна, примерно, Ӏаш болу гӀазкхиш, братанаш бина. Дац Ӏаш дукха, хьуна дор тӀехь хета и хӀума? Дор тӀехь ца хета. Гай хьалдузарх тоьуш ма дац, Ислам, гай дуьза хиларх, гайх лаьцна ма дац и хӀума, хаза Ӏаш ду, дика Ӏаш ду, яа ю, мала елла аьлла, онкур хӀиттина, Ӏадеш ма дац, мосточу. Ха, СМ, СМ. Хьокъун до вай баккхачара олуш хӀума дара, цхьа хьаьжкӀи дуй, цхьа ор дуза веана вара. Мила ву, СМ? Ма иза бе нах. ЛадугӀуш хилча доккха хӀума ду, ма иза бе. СМ, хьо ца кхета, селханлерг Ӏаддуьту вай, таханлерг дуьйцу вай. Селханлерг хилларг хӀума дац хилла и. Просто должны забыть. Тахана вообще къахьийга де ма ду. Поворотник ца латайча, дӀахьажош ма ву на фронт, на передовую. ХӀинца и юханехь кега а дай, дисина къам хилларг дайти вай? Кегийла дац, церан кегош ду хӀара каждый день. Аху, тахана хӀаллакдеш дац къам. Тахана хӀаллакдеш дац, маса эзар нохчи ву цигахь, Украинехь. Уьш кхин а бий бар, кхин а бий бар уьш ду. Жуков, сам бабы нарожают бохуш, уьш ма бу уьш. Вай, не трогайте нас, тхуна пӀелг ма Ӏотта, тхо Ӏад Ӏаш ма ду, мы хорошие ребята, короче, тхо. Тхо дика ду шуна, хӀай гӀазкхи, тхуна пӀелгаш ма Ӏитта. Тхо шуна муьтӀахь ду шуна, тхуна дицделла шуна аша, тхуна селхана динарг, тхуна дицделла шуна. Тхо биъ кога тӀе а хӀиттина Ӏаш ду шуна. Маржа, малыш, хӀоршам хала бацара, хӀоршам муьлш бу хӀара, хӀара хӀокху юьйле лелаш яцара акхой. ХӀорш шу проблемный. Я дуьхьал хаза дуьйцуш, хетара. Кхин хӀун ду хаьий шуна интересный? Хьалха дерриг ма, там видно было, хьайн враг гӀазкхи вуй хууш дера эзам. ХӀинца ма ву нохчий ву бохуш, нохчий цецвоккхуш. Ма ду вообще тамашийна хӀума. Каждый день дӀадуьгу а бераш тӀе етто цецдохуш. Цунна хӀун олу? Живой свидетель ву хьо, чохь чулаелаш, вообще шайн дойш доьдуш, там Ӏарбой, бидӀаш йо, не, хӀуманна тӀехӀитта, нохчий бойур бу шаьш, тӀаьхьа деш ду шаьш, мичахь дуй, хьо мичахь вуй. Шайн хача хьалаьцна лараш, шайн хача нехан хӀума цӀанда ца гӀерташ. Лайш шаьш ма яр йолу. Гина-кх вайн, Маршо, селхана вайн къам дойучу хенахь Ӏарбой кхеран бусулба вежарш хӀун дина, амма кхана дуй, кхана хӀуъа хилча, тхо хир ду шуна юхахь дегаш, нохчий. Со хир ву шуна, Дала мукъалахь. Дала ламаз деш вуй, ваций, буддист вуй, кришнаит вуй бохуш къаьстина бац нохчий. Нохчий тайпа тукхам дуй, нормально, нехан вуй, гергарло, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, ваша, деваша, да хила везахь. Это любой чун, вала, виса, аренца, нохчо ву аьлча, миччанхьа дӀа а оьхуш, вовшах лаьцна вуй. ХӀара хаза хӀума, хӀара цхьана АллахӀигара, хӀара цхьа цӀена хӀума хьан ма кхаьчча, вовшийн гича а ца мегаш, вовшийн тешам, дуй биъча, дуй къарба а мегаш, хӀуманна тӀе а доьрзуш, хета дуьхьал дош делча, шен даш тӀе леш хилла, шен дош ца дохо. Это окху дуй яа мега дуй, окху кафарат ду охьадиллина бохуш, окху дуьйцуш ма дуй, массо а кепара нохчий, гӀазкхий, Ӏарбой маттахь, хӀара хаза хӀума. ХӀара борш доцу хӀума, хӀара коьрта тӀе а даьккхина лела бохуш, нохчий хьийзош бу. Нохчий шаьш, нохчий болуш бу, нохчий хила Ӏад битиш, это шо. Аш 10 пайхамар ваийтча, нохчий къам ву шен дайша охьадиллина хӀума дуьтур дацара. ХӀинца кху къоман ваийтча, хӀинца нохчий дайша Ӏодал ца хилийта, кхетта. Хьо дуьненна муьлхха къаман хьалха дӀа а хӀиттина, корта айа къамел дан йиш йолуш ву-кх нохчий дайша хӀуманна тӀехь нохчий вац, любой динан, любой кхетаман дуьхьал хӀотта. ХӀума ду-кх вай деши санна цӀена. Аш дац боху, хьан любой динехь, шайн лаахь и ша долу дин далош, хьо дуьненна мел долу къаьмнаш и низамаш далош, хьан дуьйлиш, полностью вдоль и поперёк дӀаеттийта-кх шуьга. И нир яц, и нир дӀаоьхуьйту-кх шу. Ца оьхуьйту шуна, гуш-м дуй. Хьажа, Делахь, маршо, хаза дерг ма ду и даллаг, селхана шуна гӀо дина боцу и Ӏарбойшна тӀехӀиттина тхо дай. Хууш дерг бен олуш дац, шаьш ца теша хатта мегар ду шуна, Иорданехь болу нохчий бу, хӀинца примерно, пример яр ду шуна. Шайн цигахь вевзаш стаг валахь, любойчо хатта мегар ду шуна. Цига нохчий дӀабаьжначул тӀаьхьа, таханлера де почти тӀекхаччалца, хьалха заманахьа, уьш цига дӀабаханча, уьш бевзаш хилла, муьлш бу хууш хилла, уьш охьахевшинчул тӀаьхьа, цара шаьш хьадуьйцу шуна хӀинца. Цхьа хӀума даьлча дац, Ӏарбо вуй, цаьрга дуй боуьйтуш хилла, нохчийчо дош ма-деллина тоьуш хилла, дош даьлча. Царна юкъахь ду шуна. ХӀинца цара елаш ду шуна цигахь дац, шаьш и ца тешарг хаттийша, иштта дара дацара аьлла цигахь. Иштта хилла. Суна хезна, гена дуьйна хезна ду суна, и хӀума дера хезна, Ӏастахь дийцар вай. Шаил, могуш дуй вай? Марша вогӀийла. Ас ма аллара, селхана шу кинуть бина болу Ӏарбойшна тӀехӀиттина тахана тхан кортанаш даха дохкуш шу дац. Амма кхана Ӏуьйранна шуна хӀума хилахь, шуна тӀехӀуьттур дерш тхо а бен дац шуна. Вай нохчий дуй. Цундела Ӏаддийте. Ӏабуьйсуш вахабиш бу, вахабиш ма бац хӀокху. Ӏабуьйсуш вахабиш бу, Ӏарбошна тӀехӀиттина нехан кортош бохуш. Цара дӀадолийна ду хӀара дерг. И вахабиш хуьлуш ду-кх ислам чохь. Цаьрга дӀадоладайтина. Дуьне хӀума ца доуьйту аш, эхь ца эцу цара. Дуьне хӀума ца доуьйту аш. Нах дӀа а оьхуш, вукху ма хуьлу царна. Дуьне хӀума ца доуьйту аш цаьрга. Хала и цхьа тӀом дӀабаьлча бахана чӀичӀал иза дехьа лилхина чу ца беарий цара? Ӏарбошна иза агӀо тхо-м дац. Цхьа хӀума ала, сийсара необычно яра буьйса, яцара ала иза кхузахь сийсара берло буьйса хилла боху, дуьйцуш бу-кх тӀаккха. Ой, хӀинца бутт хуьлуш шу со, и мел чӀогӀа хаза бутт бу хӀинца. Ислам. Да, да, со оццул хуьлуш, берло буьйса аьлла, доккха сийсара хилларг берло буьйса. Ислам, бан дукха вара. Хьоьга бохуш хӀума дац хьуна, просто хьо кхетчарна дац, Ислам, дуьйцург хезна хьуна, цхьа хӀума дац хьуна. Тахана оцу Ӏарбой буй, ахь буьйцуш болу. Шу, ахь бусулба вежарий хьайна хеташ берш, цара хьоьлла хьо, ойла еш, къобал беш, хьажийна мел луш, хьажийна вирд доккхуш волу стаг вуй, хьоьлла гӀоле, голубой ву боху хьуна, Ислам. Кхетий хьо ас бохург? Кхета со, цундела уьш ара ца баьхна чуьра бац цара и бохург дера. А хӀинца ма бу уьш шуна чу оьхуш, Ӏаш ма бу уьш? Дера бац хӀинца. Муха бац? ГӀазкхий дукха беза баш, гӀазкхий дукха безаш мила ву? И гӀазкхий политик церниг хаьржича, эцу шина гӀоча, эцу юкъа нисделла ма дуй вай къам? ГӀазкхий. Муха бац, собар де, Науре 200 семей хьайарина ахайна шуна, ас нийса юккъе, царна автономи елла. Ва, цхьана политик политик прямой гӀазкхашка тхуна шу ца деза, али, дисан къам хӀаллакдайти вай тӀе? Тхуна дегги, тхуна диц ца делла, оха хӀинца шу дерш хӀаллакдан дохкал ара а долий, диснарг хӀаллакдайти вай? Ваша, вайга ара вала ца боху, вайга цхьа хӀума де ца боху. Ӏад Ӏайш ма ю, харцонан куьйгаш ца детташ, цӀераш ца детташ, Ӏад Ӏайш ма ю. Хьайн хӀуманна тӀе куьйгаш ма кхийттайта, Ислам, цаьрга. Кхин хӀума ца боху. Дала, Дала дика Ӏойтийла. Нохчийн хӀуманна тӀе куьйгаш ма кхийттайта боху кхара, эс буьйхьа. Шуна цхьа генара мел, цхьа Ӏарбой хилли, хӀара хилли де. Диканаш бу, гӀонаш. Диканаш, гӀонаш бу. Ислам, Ислам, къинтӀера довлаш. И хьан чу балийна Ӏарбой буй, уьш просто так балийна бац хьуна. Цхьа политически, ма боху, и хӀума дац хьуна. Уьш специально чу балийна бу хьуна. Вай дохко а дойр ду хьуна, уьш чу бала байта мел, дохко а дойр ду хьуна. Вай дохко. Уьш хӀунда балийна? Доллаг хьайн гича балур бацара хьуна. Уьш хӀунда балийна, хаьий хьуна, сан ваша? Вай потребность юй хууш оцу динан? Вай и Ӏарбо дешнаш дуй хууш, хӀора деш тӀехь и Ӏарбо дош дуй хууш? Вай радикализовать деш. Тахана мажош муха разрешить дий, селхана запрещённый йолу? Иштта хийцалуш ю и политика. Вай оцу хӀуманна тӀегӀерташ дуй хууш, вай арабизировать дар дуьхьа кхин а чӀогӀа, чтоб эти гайки закрутить олу цунах. Цундела чу балийна бу хьуна уьш, ваша. Бу вай кхин радикализироваться вай лар тӀехь ца до дела, хӀинца уьш хьан чу барийта. ХӀорш къаьхьа де ду аьлла, хӀокхара боху, бакъ ду аьлла, тӀелаьцна уже. ХӀинца хӀора ду хаьий хьуна, Ислам, цхьа лет 30-40 даьлча, цара нохчийн мотт хуур ду, хьуний, суний санна. Цара шайн шичой балор бу, кхетий хьо? Уьш нохчий бу моьттур ду, хьан тӀаьхьенна, сан тӀаьхьенна, кхетий хьо? Сан долахь шуьга, ас нийса дерг дӀабахьа. Уьш иштта поселенеш вайна, каждый тӀом дӀа ма сузболу. И Ӏаьрбой буй, цхьацца поселенеш еш. То къурайшийча мо бу вай, къурайшийн некъе буй бохуш вай, атагӀахь кхобуш болу нах буй вай, хила болу. Иштта и поселенеш вайн каждый тӀом дӀа ма сузболу дац, вайн чу балош, охьаховшош хила бу уьш. Цара кхана Ӏуьйранна через лет 30 дац, хьан тӀаьхьеги, сан тӀаьхьеги, со нохчи ву, хьо нохчи вац бохуша, со цӀена нохчи ву, сайн варадашкара дуьйна бохуша, и нах Ӏедалехь хир бу хьуна. Иза наха хьоьгий, соьгий нохчийчуьнга, хьо нохчи вац, хьо бусулба вацахь бохуш. Ас фан ца делатахь. ХӀара шича ялорг, кхидерг, кхидерг, и цара хьадоьллур ду вайна юкъахь. Иштта хаза хӀумаш дахьар ду-кх цара вайна юкъе, дац, да деана. До вай хилла волу муфти дагавогӀу хьуна 10 шарахь, Мирзаев, нохчи ву бохуш, вай Нохчийчохь муфти лаьттина волу, Дагестане дӀа а вахана, я приехал себе домой, аьлла, суьйле хиллера, дац, хьуна хаьий? Уьш бу-кх уьш, дой. Суьйле хӀунда хилла, я приехал, цигахь Ӏийна ву. Вац бах. Вац бах. Бер ву-кх настоящий суьйле мо, а хӀун дуьйцу дийца? А вала ма дийца сказка, что я приехал к себе домой бохуш, да, вон, цу метте, потом, но карантин дӀакъовшен, я, да, Чечню дӀакъовшен. А тӀехь волуш нохчи долуш, гаре шума затариваться деш дац. Дома гина, интернет чу хиъна, оццул пайда боцуш буй цара меттанера суна нохчий, ери важий бохуш, и галеш тӀебетталуш, оцу меттехь ери ца ахиъна, ца минут 10-20, он тут пургу гнал чу хиъна цу метте. Нохча веш, ца веш бохуш. Юха а валира цу метте, жима гӀармаш тоьхна, дӀавахийтара козёл бен. 10 лет он метте нохчо ву моьттуш, и дӀаваца метте нохчо ву. Хьан ва, хьажа хотя бы даже, хьажа ца хьажа, но мила ву иза. Муьлхачу тайпана ву, мила ву тут. Ткъа карийра ву хьуна, мила ву иза. Ахи, нохчо ву. Мичахь ву нохчо? Дагестане Ӏийна ву иза, нохчо дӀаваха цигахь Ӏийна. Мича? Ислам, хьажал. Вай министр внутренних дел вац, Алханов. Вуй. Иза цуьнан стол тӀехь лаьтташ Сталиний бюст гиний хьуна, дац? ГӀазкхиче журналист яц воккхуш. И муха хета хьуна? И нормально хета хьуна, хетий иза? Военный корреспондент яц воккхуш. Сталиний, Дзержинский ши бюст яц. Нохчийн къоман, иштта, нохчийн любой Ӏедалехь волу стагана стол тӀехь таханлерчу дийнахь Сталиний сурт хӀума хилча, и цхьа жимма коьртачу хӀума догӀу хьуна оцу хӀуманна, дац? Лор тӀаккха доцуш, иштта дукха хӀума ала. Так, и нохчи ву, и нохчи ву, нохчи ву, ладугӀуш Ӏе, Ислам, хьоьга, хьуна дуьхьал хӀума дац хьуна просто. Не, не, нохчи ву ала тӀаккха цул тӀаьхьа. Нохчи ву бохуш, леша нохчи мостагӀа ву, леша нохчи ву. Ойла е просто, Ислам, да, сих ца луш. Хьуна хьан мостагӀа Аша цхьа гена Ӏаш ду, цхьа стиг мерзош ду, хьал йоьцу моьтту суна аша. Любой хӀуманах цхьа тема ца гӀуллакх шу. ХӀара суьйлий вуй, хӀара Сталиний сурт ду. Хьо тема, хьо вуй те аьлла хеташ ву хьуна со нохчи, там чекхваьлла ву хьуна со мох. Учителяш бу хьабаркуш, учителяш. Тоже бу хьабаркуш. Вайчан зарплата кӀезиг ду, им два-три раза больше зарплату дают. Плюс квартиры дают. Цхьа хӀума ала йиш яц хьуна цаьрга. Юна. Ду вайн хилларг. Иштта ца дийцар ду вайн хилларг. Кхетий хьо? Вай гал мичара даьлла, мичара гал даьлла вай, дуьххьал гал даьлла, шолгӀа первый тӀом дӀабаьлча нормально дарий вай? Цига галдаьлла долийра, гӀазкхаша галдаьлла долийра. Хьан литература чу етташ хьуна. Шариат, мариат, дӀадоладелла, ислам боху чу детта долийра хьуна. Питер я Москва печатать еш, бесплатно чу кхуьуш книжкаш. Мел ву Ӏарбо хьуна гӀайтина хила ву бохуш, Ӏарбо гӀазкхи мотт хууш вара, мичара хууш бара царна иза? Московский институт дружбы народов. Я в Дагестан. Патриса Лумумбы я. И хӀумаш Дела дӀа а етташ. Уьш цхьа цӀий бехдина хӀумаш хир йолуш ю уьш. Эхь ду-кх, валлахӀи, ма доккха эхь ду иза. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах. Мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, если мы не будем уважать друг друга, уважаемые братья, нам Кхин хӀун оьшу хьуна? Wo ist meine Bestellung? Wenn Sie genug Geld haben, wird die Qualität Аллах принял, и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас Обезьянаш хезарий шуна, такбир бохуш, обезьянаш хезарий шуна? Я дагестанец. Ислам, хьо защищать еш вуй? Ша цигахь вина ву бала ду. Ша дагестанец ву боху. Дагестанец ву боху. Ша дагестанец ву боху. Именно. Хьуна дика хезар цигахь цо бохуш дерг. Цо бохуш дерг дика хезар тхуна. Ша бала ву боху цигахь. Бала вахийтина, бала ву ша, ша шуьца ву боху цо. Ша вина кхин а Дагестанехь ву боху цо. Да вала, палта беш. Хьо вуй те, мичара ву те хьо? Я уже сомневаюсь, хьо нохчо вуй те. Ца база, Лёха, Лёха, эц нагӀосте хлеборез, цхьа минута, сацийна, ай ярза тотах. Я дагестанец боху цо. Это, да ладугӀа йо, ай леригаш санна, мобайл йо, шу йол, шу нах боьрша, я и дерг ду доцаг дац. Шу вообще ехуй ублюдкаш. ЛадугӀа йо. Вас очень люблю. Я уьш цхьа цӀий бехдина хӀумаш хир йолуш ю уьш. Эхь ду-кх, валлахӀи, ма доккха эхь ду иза. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к ЛадугӀу ши ублюдок, ма эрил. И важа тӀетоха еш ве, карантин яц цо, карантин закрывать еш шен, Чечню закрывать еш, цо дийцинарг дац. Не, аба, я дагестанец бохуш, гача. Хакуй, че ша родился боху цигахь боху. Хьаверза ша хьан бохуш ду, говно ю ша, суьйла ю бохуш, гача. Хьо и вац бохуш, со убеждать веш ву. Шу вообще яху ю, бля. Шу вообще нах я ишу, шу цхьа боьрша таг хьаца буй шу. Собре хил, маршо, собре хил. Дагестан. Дагестанехь, Хасавюртахь, цигахь вина волу, цигахь болу нохчий буй, эккхий. Цара в жизнехь ца олу ша дагестанец ву олий. В жизнехь, никогда. Оха цкъа а ца аьлла шуна тхо дагестанец ду аьлла. Тхо тӀом беш ду шуна даима тхе нохчий ду бохуш. Нохчашна цхьа хӀума аьлча а дуй. Ничего себе. Я дагестанец аьлла. Пхи шо кхаьчча, йокъо ца олим ша француженка кхузахь йинчохь, Францехь. Пхи шо бен дац. Нохчий олу цара. Пхи шо бен дац. Уж бо чеченоговорящий. Дагестан, чу боху, нохчий хӀуман тӀекхийча шо самукъадолуш. И силовых структурах болх беш берш бац вай цӀахь, массо, во всех силовых структурах болх беш берш. Где-то процентов 80 Суьйли бу шуна цигахь? Высший эшелон, и? Да, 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 да. Маршалла ду массаьрга, могуш марша хуьлда шу. Маршалла. Маршалла. Дерриге къам суьйли ду. Аша у руководства боху, у руководства боху, дерриг аьлларг хьо ца кхийтара, 80% у руководства. Соц паст и дӀахӀитта а бой, царна ден детташ буй, уьш массо а суьйли боху. Иш бац бохучо, и церан тайпанаш, уьш муьлш бу хьовсийша, сразу гур ду шуна, дуй, основной, дуй. Иш руководство, и лелорг ма боху, хьалабевлларш, ша берш, и вай тӀеэцна болу нах буй, но первый русско-чеченский, кавказский гӀуллакхара, и дӀа дӀабоьлчул тӀаьхьа, исина хӀумаш, иштта, цара хьайвелла хӀумаш, до Сибрех бахалц нах шайн таг билгал воккхуш, неӀаре вогӀуьйтуш, пӀелг тухуш, хьан мила ву виц ма волахь бохуш, делла болу нах буй, церан тӀаьхьенаш хила. Уьш НКВД служить дина. ХӀокхунна ефрейтор дӀайла мегар ю моьтту звание, бехк ма биллаш. Цара КГБ служить дина, НКВД служить дина, дац. Уьш нахана хӀора шен-шен юьртахь бовза а бовзуш, церан массо а ма дойш, хӀунда аьлча, хьалха хӀума муха дара, хӀунда аьлча, шуна массарна дагадогӀу, шаьш зуда хьаялош, гергарло тосучу хенахь, и таг нах муьлхачу тайпана бу, хӀун ду, мила ду хьажар, хӀинца ламаз, мархий долуш хилчахьана, Ӏаьржачуьнга, кӀайчуьнга, бусулба хилчахьана, дӀаяхийта еза бохуш, дац, оццу даьлла хӀокхеран гӀуллакх ду, кхетий шу, и ду вайн хилларг. Шаьш санна, шаьш санна хӀумма а йоцург хилла, дӀайовла бахара хӀара, хӀара хӀун боху, хууш дара вайна. Адам, марша вогӀу, хьан жинаш хӀун боху, сийсара жинаш меттах хӀума ца девлла ахь дукха дийца? Цхьаъ меттах ца девлла, уьш цхьаъ дис ца вевлла, уьш доккха ду хӀара, сатийсам. ХӀара 40 лет кхочуш лаьцна со, иза Ӏумрал чӀогӀа, иблис, и жинаш кхоьруш, просто нер дӀаетташ ду, уьш цхьаъ улле ца до. Вежарий, вай къоман зий дан лууш болу нах буй уьш? Марша. А буьйш болу мотт и царна хьуна уллехь цара догӀун дац, уже чудаьлла дуй те, чудаьлла? Хьайн ден тӀен цергаш царна кхетам кхелаш схьалаца бохучун уллехь ца дац царна догӀун. Гой хьо мел агрессивный ву, а дуьйцуш хезий хьуна? Явно агрессивный, Клеймор агрессивный, Клеймор агрессивный хила бу. Я освобождающий, ефрейтор звание йолуш ву шуна, дис ма делаш, отметь делаш. И кхечу кепара ала йиш йолуш ма дац ислам. Кхечу кепара ала магийна а дац и пайхамаро. Димой просто ца кхетий. Или останавливайтесь. Аллаху акбар. А что это сунна, салаз? Вай къомах ца вешаш верг. Вай къомах ца вешаш верг, вай любой нохчи миллагӀа дин тӀехь валахь, цунна зе дан лууш волу саг вуй, и суьйли ву-кх, и вообще вайх вац, цунна суьйли валахь бен вац, вай къомах-м вац, по-любому. Вац, бусалба ма боху шу. Нохчийн къоман зе дан лууш верг суна ца веза уггар хьалха. Ас ца бац сайн уьш беза. Просто явно дерг дуй, очевидно, вай муьлхха хьолехь хилла, тахана хӀун хьал ду гуш ду бац, вай цӀахь волуш. Шуна ло генара Собар, собар де, хьо цӀахь вара, хьо верг пайхамаро уггар цӀена стаг дӀаала аьлларг, ас олучун цхьа священник ца хуьлу ладогӀа. Сказал, если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца. Чтобы он схватился за член своего отца. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. Член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. ХӀинца хьо таг боьрша валахь, ас санна, Амин, брат, ас санна Бану Хьашимаш бац царна тӀера дӀало хьо таг ва, ас Бану Хьашимаш. Собар де, собар, собар де, ас Бану Хьашимаш бац, цаьрга шайн ден тӀен хьалаца боху ас кхетам кхераш царна. И не передавайте мои слова другим вариантом. Это, хӀинца ахьа ала, хьо стаг яла. Амин, амин. Хьо стаг яла. Хьо стаг яла, ала, ала, хьо стаг ю, хьо стаг ю, хьан къоман дӀаала, хьан къомиг бохуш ма ду, хьо стаг яла хьайна цаьрга ала, хьо стаг ю. Ала, ала, ара кхийсина, и ваххабисташ бу аша буьйцурш. Ас хӀинца хьо стаг яла, хьо нахана хезаш ала. Ара кхийсина уьш. Хьо стаг яла, ала хьо чохь, ас санна шайн ден тӀехь кхетам кхеташ, хьалаций, Бану ХӀашамаш ала. Бану ХӀашамашна тӀе дӀаделла ву со ала хотя бы. Вай Ӏарбой и ваххабисташ ара ца кхийсина уьш чуьра и дац и? Ала, Дела, ала. Ала просто, брат. Ала, давай, нохчи ма ву. Цара бохург ас ладугӀуш дац. Ас цхьа а ду, Ӏарбой ши суьйлий ши ладугӀуш ма дац. Хьайна аьллачун дӀа, обратно, амин, обратно ма къона ала. Прямой пророке ладугӀуш ву йо? Прямой пророке ладугӀуш ву йо, Мухьаммад? ЛадугӀуш ву дера. Ну, суьйлишка хулани ладугӀуш вац, церан трактовка яц, ас ладугӀуш дац. Ӏарбошка ладугӀуш дац. 53 лет луш, къанвелла стаг хилла иза, 9 шо кхаьчна бер, 6 шо кхаьчна дала а дина, 9 шо бе кхаьчна, цуьнца дӀавижина кхе, и нормально хета хьуна. Я хьабахуй. Машалла, брат, нормально. Официально дин бегӀда дуй? И официально дин чохь ду-кх. Превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах, его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей. Или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это ислам и религия, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. Вайши дай дакъа. ДаӀиф хьадис ду шуна, уггаре тӀера хьадис ду шуна. Извращенцаш бу-кх и Ӏарбой, доккхум дац. Собар дайша, собар дайша. Оцу Аль-Бухарис шен дай дакъа хьойла, оцу Малик шен дай дакъа хьойла. Суьйлашка ва ца дугӀу ша, Ӏарбо варо. Шен дай дакъа хьойла. Ӏарбо вароне мила ву, суьйли трактовкаш ла ца дугӀу бара, Ӏарбо вароне хӀун олу Ӏарбошна? Бану ХӀашим шига олу? Ӏарбошига ладугӀуш ма дац вай, нохчий шига бен. Цхьа Ӏарбига ла ца дугӀу, цхьа суьйлига ла ца дугӀу. Хьайн къомига, хьайн къоман цӀе яьккхина, хӀокху бидӀа хьожа до, зуда санна коч йоьхка, коьрта йолах хин Ӏаш волу там петух ву бохучун дуьхьал хӀума ала стаг яц хьо. Хьо хӀун нохчи ю? Собар де, алита, собар де, дика ду, вайн бусалба дин чу хьадеана тӀаккха, вайн бусалба дин хьадеанарш муьлш бу 400 лет назад, допустим, 300 или 400, муьлш бу вайн хьадеанарш? Хьаьнга ладугӀуш хилла уьш? Мичара хьадеана цара вайна дин хьала, тӀаккха сан ваша хьо дукха вахара. Сайн хӀокху эр ду, сайн хӀокху ала мега ас? Тел да, мега хьайн хӀокху ала, хууш ма вай. Сан да бусулба хилла, сан деда бусулба хилла, со бусулба ву. Да, и хаьа суна кхин, мичара. Хьан дедега, хьан дега, хьоьга, хӀокхара дӀабохуш ду Ӏарбош, и хӀума динга лаца бохуш вовше. ХӀума оле хьайн дедайшна хотя бы тӀехӀитта стаг вуй хьо, тӀехӀотта церан, я церан сий тӀехӀотта стаг вуй хьо. Собар де, со. Хьабаха, иза Ӏарбочо баха, баха. Дера бо пайхамарс, да, я нохчи, вообще нохчи. ХӀинца любой, любой бусалба ва. Шу ца кхета, Ӏарбоша ца боху, Ӏарбо дино боху иза. Бану Хашим круче Бану Хашим вас не будет, боху цара, ас тахана Бану Хашим шайн дай хӀун аьлла вац боху ас. Прямо да, иштта дӀабоху ас цаьрга. Шу до ваххабисташ ладо, голдо. Тоба. Тахана мала савасин, сан ден да бусалба хилла, цуьнан да, ден да бусалба хилла. И ца боху ас вайга. А кхидӀа лаха, кхидӀа хьан деана вайна, хьан вай тӀе муха лацийта вайга. И интересно ду суна, и хаьа хьуна. Пхи ламаз дан деза мичара хиъна вайна, если хьадисашка вайга ладугӀуш ца хилча, Къуръан чохь яздина дац пхи ламаз дан деза аьлла. Ткъа мичара хиъна царна, тӀаккха цхьана книжкан, цхьана хьадисан ладугӀуш хила ма хиллий вай вари да, хьан буьйцуш берш. Сан вари да, хьан вари да, цхьаъ ма буй уьш вай, нохчий ма дуй вай. ХӀинцалц и Муха шу деана, иштта и ваххабисташ вай чу бахкалц, собаре, хьан ден да, сан ден, ца ладогӀа, по-братски. Ас хьоьга хӀума бохуш ма вац, хьуна просто ца хаьа. Вай вари да вуй, хьан ден да, хьан ден ден да. Уьш шаьш хьуна хи ду, нохчий ду тхо, цхьаннах деша ца деш, вай гӀиллакхаш дукха а деш, Ӏийна уьш хӀинца вайга боху, дӀалаца боху вайга, тӀаккха царна хӀун олу? И дӀалаца бохуш верг вац, и цуьнга дӀа ма лацийтиний вай Нохчийчохь. Пайхамар, пайхамар, пайхамар ву аьлла, цхьаьна а дӀадолуш вай. Шайн придумать дина, ладугӀа, шайн придумать дина хьадисаш дукха ду. Цхьа пайхамарца аьлла, ма эс нах дуьйцу. Динца дуьйцу, а болтать ца деш, ва, дин а мутӀигӀам дийхьа. Ах, придумать дина далахь. Единогласно учёныш. Собаре, единогласно учёныш бу дуьнен тӀехь, единогласно мнение йолуш бу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха оцу учёнашка олий, шаьш дӀалаца. Цхьа учёныш и придумать динчаьрга олий. Нохчийчохь бу. Ну, и учёнашка дӀаолий. Цара ала, дӀалаца олий. Нохчийн къам со воккха. Всё, красавчик ву хьо. Цара дӀабохуш ду, цундела цаьрга дӀаала, иштта боху. Цхьа ваххабисташ бац, хӀума я, иштта ю яхка ваххабисташ. Вайн дин дахьаш еанарш ю, уьш ваххабисташ ю изначально. И ваххабисты дин лелош, хьо ву, со ву, просто цӀена ца леладо вай. ХӀетте, а цӀена лелош, вай ваххабист хуьлуш ву уже. 97-й годехь еана ю-кх и ваххабизм чу. Иза чу еана ши шо дале, иза Дагестане лелхара уьш. Юха цигахь мийра а биттина, дӀа цӀа хьовсийша шо метте, шайна тӀехь хӀитта болуш. Ислам, Ислам, хьайн цо 89-й годехь еана ю вайна чу, 89-й год. Вай, вай. Юха цул тӀаьхьа шишан тӀе ховшина хьуна цул тӀаьхьа. Ислам, шишан тӀе хайна сацо веза къишнаг. 89-й годехь еана ю. Хьажал, дуьйцу кхайшун, хьажал. Шу цкъа конкретно дуьхьал ду эс ваххабисташна, юха цаьргахь долуш шу цхьа позици хиъш. Дика кхетар вара со шуьца муха. ХӀокху чохь цхьа да вац ваххабист. Я цу ислам дац, цунах деш дац. Хьо ислам ма вуй? Хьо ислам ма вуй, яздина кхуза гон? Хьох веш вац. Хьо сан болчарех веш вац. Нохчийн къомах ца деш ду тӀа, нохчийн къам ма дуй бусулба. Хьо мичахь ву нохчи, хьан боху хьо нохчи ву? Вай сайн нохчий шу, сайн. Ӏарбочуьнга дуьхьал ала ца ваьхьаш, хьайн дайшан ден дехча волу тагин председатель петух хьо майра ала ца ваьхьаш. Ца кхийти, жимуй, ца кхийти, просто ца кхийти. Ши зазамбированный мозг яц. ЧӀогӀа кхета. Ца хаьа цунна, просто ца кхийти. Шу нохчий вац бара, шу гойн, примерно цхьана кхечанхьа ду шу дӀадахана Европе делахь хьала. Аша нохчи ву хьо, нохчи ву. ЦӀа даха дагахь дац. Хьо нохчи ву хьо, просто телхина нохчи. Ца кхета хьо просто, хьо ца хаьа хӀинца. Не, кхиннаш дийцийша цуьнга тӀаккха, и ца кхета иза. Ислам, и 9 шо кхаьчна ца хилла элира Ӏайша. Суна и хӀумаш ца хаьа шуна ду, 9 шо кхаьчна, масс шо кхаьчна, придумать дина хӀумаш. Ислам, Ислам, религия, вообще сан ца хаьа, къийсур вац со. Со шу дӀадахана, шу цӀа даха дагахь дац бохуш, цхьа хӀумаш дийцича, вай хьо Деле, Аллахе доӀа де тхо цӀа даха, тӀе ма кхачийтахь бохуш, хьо цӀера ван везар ма ву тхо цӀа даьхкича. Цхьа а доӀа дан ца оьшу, вуьш цӀа догӀур ду моьттуш вац со. И мичара дан? Явно гуш ма дуй, корта ма бу сан. Тхо дерг ду халифо, халиф дӀавохий, миллиардаш дӀадойли, бусалба дин дийца, молланаша машенаш яц йоьхуш, Нохчийн къомо шен киснара ахча а луш, 1500 маьждиг содержать дийр ду. Молланашна ахча лур ду ахь. Хьайн киснара моллан зарплата лур ду. Я, дера воккха волу дац, ахьа личча нисван Ӏуьззал шайла дац. Маьждиг. А, зарплата сецца, Иван, дӀавахана, дӀавахана, Иван. Цхьаммо цхьа механа луш яц, араваьлла. Цхьа нах царна юкъа меттиг нисса, нефть баьхкина, я цхьа инвестици чу, я цхьа дан ма деза. А хьо хӀун деш ву, хан шарикат хӀоттийна. Кортош долуш, законаш дӀахӀиттош ма ву, Аллахьан закон. Хьо царна цхьа паччахь, хьо шен хьахош яц, хьо шен уже ахло, и гуш ма и. Цхьа хӀума, цхьа бизнес яц, хьо царна. Хьо муха кхабо, и 1500 маьждиг, газ, свет, мичара дайдо? Аллахо доуьйтур дац цунна 100%. А ты докажи, что не Аллах бохуш, Россия, Москва, ну, хьадоуьйтуш, цунна хир дац цунна. Дечиг дагор хир ду-кх. Болтать ма йо, ши цӀа дало. Ма ши хӀума де, тхо цӀа догӀуча, хьан цӀера вала, хьан тӀе кхочу, хьали Аллах, доӀа де, жим кхин хьали болита аьшта га, ламаз де, дехар воли ма йо. Шен шу меттиг йохчу витар йолуш яц, хӀара дуьнен тӀехь лачкъа меттиг яц шу, представь деш. Аша кху къоман дина зенаш, зуламаш, аша мел байтан кӀентий буй, оха боьрша витар, Ӏарбой, хӀуманна тӀе гӀо, гӀо ши яккхий, къаьстам беш, шуш мушрик ши, муртад ши, хӀокхунна такфир дина бохуш. ХӀара хӀума шу мел далий дерг? Маш, ва дӀаваха ма вац ванна, дац, и цӀа боху берш бац, уьш. И царна хаа ма хаьа, и шайн исламах тешаш воцуш волу стаг вообще боьха стаг ма ву цара лоруш, уьш муьлш бу хаа ма хаьа царна, цундела и са ийза ду церан, хетий? Царна хӀун хаа хаьа, хьуна гарза олур ма яц и, хьажа, аса боху, Аллахо. Аллахо боху кхара, аьлла, Аллахо дехьа Ӏалаш вукху доцу хаа. Оцу тӀехь лацалур вац хьан генца дац, кхетий? Юьйшхати гӀур ву аьлла дац. И ду церан проблема тӀаккха. Ну, представь, ду цара суна мел тӀехула. Там телефон тӀе араваьллера, со ма ца элира аша. Начальник вара хьан ечу? Вара, вара. Ислам, Ислам. И нах цӀа боху боху. Советский Союз муха яра хаьий хьуна пачхьалкх? Вай цӀахь суна лично стаг, вихьена ву хууш вайза хьуна. Иштта араваьлла дӀавоьдучу хенахь дац цуьнга. Иштта, хьо стенга воьдуш ву аьлча, дӀавоьдуш ву ша. Юха ма ца ву аьлча, совет Ӏедал доьхча юха вогӀур ву аьлла. Оцу шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна дӀа а вигина, Ӏедал а деана, просто шен вукхошка аьлла хьуна, ара майданахь лаьтташ бу. И дешнаш аьлла, аьлла, 7 шо хан тоьхна, 7 шо чохь яьккхина стаг ву иза. Кхетий? И оццул боьха йолу и пачхьалкх юьйхира хьуна, дац, кхетий? ХӀара а йохура хьуна. Нохчий лаьттара бу хьуна даимна. Но йоьхчу моментехь маршо цо ма боху, и молланаш, царна луш йолу машенаш, заправкаш, царна бесплатно еш йолу цӀахь. Хьуна, суна хуург ду хьуна ас дуьйцург. Царна заправкаш бесплатно ю хьуна по талонам шайн. Юург, молург ю хьуна, зарплаташ ду хьуна, дац, хьалуш. Россияно луш ду хьуна уьш, дац. Уьш соьцуш, ахьа, кхечо, уьш лелор ма бац уьш. Хьуна Нохчийчохь болу нах реза болуш хӀуманна шайн чуьра нах байина, хьийзийна, дӀабигина, къайлабаьхна, Украине мелла аьлла дӀабигина, кхидерг и массо а хӀумаш хӀокху аренца арабевлла лелаш болу нах, и массо а хӀума дицдина Ӏаш бу ма дац. Уверенно ма хила, хӀума галдолу хьуна, хийцало хьуна, мел деккхий империш хӀокху дуьнен тӀехь жимма истори еш, йоьхна хьуна, юхуш хьуна. Адо дечиг хьашто разъезд чохь лаьтташ йолу Россия хӀумма а яц хьуна, дуй, хетий, тахана. Ойла а е, дуьйцучун хӀуманна ойла е. Россия, Россия, ас нохчийн къам, ас нохчийн къам ирсе даха лууш бац. ТӀом ца беза суна, тӀом гина. Дукха гина, балаш, массо а ма гина. ГӀо да, нохчийн кӀентий дӀа ца хьежаш бачу, дуьхьа митинг бохьа центре. Ислам, Ислам, и тӀом вайн чу беанарш ю, тӀаккха бахьана, хьажа, и гӀазкхий бохьана, хьаверзал, и гӀазкхий бохьана, и Ӏарбой мотт буьйцуш, гӀазкхий, Ӏарбой буй, гӀазкхий мотт хууш болу. Уьш и ваххабисташ бу, аша бохуш болу, и нах бохьана. И Ӏарбой, и гӀазкхий бохьана вай мостагӀа. Седьмой векехь дуьйна дӀа. Седьмой векехь уьш Дербенте хьа ма баьхкина, хӀокху агӀор тӀелеташ уьш и Дербент а. Сиа олу, или хьан тӀедеача гӀазкхий, цара оцу юкъа а доьхкина, хьийзош ду хьуна вай, да? Хезаш вуй хьо? Хезаш ву, хезаш ву. Иштта ду хьуна вай гӀуллакх дац, просто хьажа хьо дуй, Дербентехь дӀабоьхкина 40 асхьаб ву хьуна, уьш хьаьнца тӀом беш байина бу хьажа хьо дац. Хетий, шуна 400 лет аьлла, гӀазкхаша тӀом беш долу бен кхин а ца, цул хьалха вай хьаьнца тӀом беш хилла хьажа, вай наной, баккхийнаш, варий наной, дӀа а буьгуш, хьийза а беш, шайна рабаш а беш царах, вай божаршна коьртеш а дохуш, и Ӏаьца Ӏарбоша диллина шуна вай. Шуна ца хаьа, и просто и хьовса. Китабул Футух боху цхьа книжка ю хьуна, еза дӀатосур ю хьуна, PDF, дӀаеша, завоевание Кавказа. Со Ӏарбоша вайна тӀехь динарг в течение 1000 лет атаковать дина хьуна цара вай. И только 400 или 300 лет. Суна Ӏарбой беза бац. Ца боху, ца ваша, хьоьга хӀума ца, хьоьга хӀума ца, вопрос хьуна. Ца боху. Просто цхьа жима информаци ю, хьайна Ӏамаде боху хьоьга, революци е ца боху хьоьга, цхьаьнгге хӀума ала ца боху, просто хьо чу ваьлча дац, хьо вай дистхуьлуш шайна цхьа. Чтобы ты понимал, когда ты разговариваешь, а хӀун дуьйцу хьо, хаийта? Соьга мел аьлларг ладоьгӀуш, ас шуьга вообще хӀума аьлла ма дац. Яра Ӏарбой дин леладеш ву яра, цул диканиг хӀума яц бохуш а ву яра. ТӀаккха суна ца беза боху хьо Ӏарбой бац. Ӏарбой дин дац лелош. Ца хаьа, цунна ца хаьа, цунна ца хаьа просто, не знает. Ӏарбой дин, Ӏарбой дин ваххабизм яра. Мухьаммад пайхамар мила ву? Собар де, Мухьаммад пайхамар мила ву? И пайхамар ма ву, Ӏарбо муьлхха къомах хилар, хӀун разница? Хьажа, хетбой, хьажа, именно Ӏарбо ву иза. Хьажа, оцу кхета ещё раз. Церан дин ду, церан маттахь даийтина ду, царна даийтина саг ву, ваийтина царна. Ву. Там ала соьга. Бакъдерг дийцахьа. Цунна ца хаьа, вежарий, Ӏийса ма вайша, он не знает ничего вообще. Ислам, хьо чохь болу нах цхьаберш Къуръан деш бу хьуна, дагахь хууш берш бу хьуна. Ислам, хьажа, Къуръан деш бу хьуна, дагахь хууш бу хьуна. Масийтта меттанаш хууш нах бу хьуна, арахь дийраш бу хьуна, музейш, историш, массо а хууш нах бу хьуна чохь. Хьо Ӏовдал хета хьуна, хетий, хьо дуьйцург хӀинца? Доцуш долу хӀума хета хьуна, хетий? Бакъдерг дийцахьа. Дин тӀехь аша дуьйцург дац шу, миллион процент хаьа суна нийса дац. Собар де шу, вежарий, эцу накъостана ца хаьа, хадийсача ца хаьа цунна про превосходство. Ца хаьа, и муха хьуна хьайна Прочтите ему хотя бы про превосходство арабов. Муха дина, убедиться, муха дина, ала. Собар де шу, цхьа вопрос далийтийша, убедиться муха дина те а? Каким образом? Просто хьуна цхьа ала гӀерташ вац со, просто вот как своего брата спрашиваю, брат ма ву, нохчи ву, хьуна ца хаьа хаьа суна миллион процентов боху, миллиард процентов хьуна ца хаьа хаьа суна, хьайн бусулба дин хӀунда леладо. И мичара хьадеана, и вообще деаний, и вообще и бакъ дуй ца хаьа хьуна, просто церан хӀинца вай Ӏадаташ лелош ма дарий вай хьалха, а хӀинца Ӏарбой Ӏадаташ царна смешать дина, и церан Ӏадат ду аьлла хета суна вай лелош дерг. Цхьа дин дац, и цхьа хӀума яц. АллахӀа хьоьга никогда в жизни цхьа поэма яздинера зуда е эр дац. Оцунах хьайн шича яле эр дац, хьайн вешин зуда яле эр дац, хьоьга АллахӀа рабаш леладе эр дац, рабашна тӀехь таӀзар леладе эр дац, плен лецна болу зударий марехь болу, уьш, короче, хьийзабе эр дац, ши ког дӀасабахийта бохуш. Нах бухкур бац, Дала никогда хьоьга эр ду аьлла хетий хьо, и ша йолу информаци бакъ елахь, и Делера ю аьлла, иштта муьлха убеждени тӀехь муха тешна хьо, ала, просто вай хьайн дедас хьо бусулба ву аьлла хьоьга, цунах кхин цхьа миллион процент убеждени хӀума яц, а просто хьайн дедас хьуна хьаделларг дуй, вай дайша вайга хьааьлларг дуй, бусулба ду шу аьлла. Вот кхин цхьа убеждени, цхьа хӀума, цхьа доказательство хьуна ахь принимать еш а яц даже. Цу Ӏарбошкара хьайохуш ю и доказательстваш. А уьш цхьа а принять еш яц, я хьадис, я Къуръан цу чохь боху хьуна абсолютно наплевать ду тахана, хьуна просто боху, миллион процент убеждённый ву со. Но убеждённый саг хила, цунна доказательств хила еза, а не то, что кто-то сказал. Ну, хьан дас ма аьлли, сан дас аьлла соьга, я понимаю. Ну, тахана 41 шо ду сан, и 41 шо кхаччалц суна ца хаьара, допустим, и ша болу гӀурт цара кегабиний. Суна и рабовладельчество дӀаяла дуккха ю моьттура, Мухьаммад пайхамар юкъа ма веана, цо сразу дӀадаьккхина хир ду моьттура. Нет принуждения в исламе ду моьттура суна. Дукха хӀумаш моьттура суна, кхетий хьо, хьуна санна. Хьо санна со а ма хилий, кхетий хьо, суфист хилла, юха ахьлу сунна вал жамаӀа хилла. Бехк ма билла, ма ваьлла. Ваххабист хилла, я ба, уже ваххабист, уже динтура ара. Ас хьоьга дӀабоху, ас хьоьга дӀабоху, со хьала дола, со ваххабист хилла бу, со бане, со ваххабист хилла бу, хьажа. Ас хьоьга алийта по-братски, со ваххабист хилла бу. Со кху страница хьавеача дуьйцу, просто дӀадуьйцу хьоьга муха хилла. Я захожу в мечеть, цхьа Ӏарбо ву-кх суна ког хьатӀехьоькхуш. Ва, кхета ма ца кхета со, кху хӀун леладо, ког дӀахуьлу бо ас. Хьан юха хьатӀетеӀа боху ког, чуьг цӀарна со хьатӀеийза воху, вана, яра лар тӀехь вуьйту, я думаю, оцу буьйту, я тӀекӀалваккха бара аса ринда боху. Со деш ваху, со ламаз деш ву жамаӀатца. ТӀаккха ламаз дина ваьлча боху цо соьга. Иштта, короче, ког улле хӀотто беза хьуна, типа, шайтӀа юкъе волу ца далий. ХӀинца ахь санна, хӀинца сайга хьан аьлларг тӀе ма лоцура ас, цхьа доказать, иштта дукха хӀумаш тӀелийцина ас, кхетий хьо. Юха цхьа гӀазкхи вара пацан. Бусалба дин тӀе а лаьцна, чӀогӀа гергарло лелош вара тхойшиъ. Хуьлий тхан, хуьлий просто. Нормально, герга пацан дара вообще бер. Юха цо и бусалба дин тӀелецначул тӀаьхьа дӀаволавелла и суна. Хьадисаш иштта хӀара дона, музыка хьарам, зикар хьарам, мовлад дешар хьарам. ХӀара хьарам дӀавоьлла бац, аса хӀинца тоьхна тӀекӀал ваккха, со сайн вари дегӀ дуьйна даха, сайн бусалба дин а леладеш. Хьавеа, са го хьо мер хьо суна хӀун Ӏамош аьлла. Короче, тхойшинна дов ихкина тӀаккха цо суна, короче, эцу маьждиг чу а вигина, хьан валла дӀагойтун аьлла, имамо объяснять деш. Хьадисаш тӀе ца лоцуш верг дин чуьра аравала кхерам буй бохуш, иштта. Короче, иштта цу дин чу вирзинера со. Юха и бусалба нах буй, тера и ехкалло яц, вот изнутри кхела ца луш, я начал ладугӀуш, ладугӀуш, хьадисашка ладугӀуш, иштта. Короче, ара хьай дӀабаьхьна-кх со цу нах. Кхетий хьо, со ваххабист ца хилла, со тӀаьхьо ма ца хилла. Со просто сайн цхьа бусалба саг хила гӀерташ лелла хӀинца хьо санна иштта. Кхетий хьо. Жертва боху ду хаьий хьуна? Жертваш ю вай, оцу Ӏарбойша жертваш. Берш ма бу жертваш, ма ю уьш. Манипуляции, манипуляции. Ца ладугӀу. Хьо Ӏехаве цхьа ваххабист хилла хьо, тӀаккха чуьра араваьлла дукха хан ю, маша ду эр дарий? Дукха хан ю-кх со чуьра араваьлла. Ваххабист боху, в твоём понятии, хӀун ду ала цхьа? Ваххабист боху, ахьлу сунна вал джамаӀа боху, donc тот, кто следует Коране и сунне. Коране и сунне следовать деш ву. Тор вукхунга ответить дайта. Дойчу. Там, хӀун ду в твоём понятии ваххабист, хӀун ду, что ты под этим понимаешь? Ну, хӀун ду, хӀетте ваххабист, хӀун ду аьлча, хьайн нохчийн хӀума, хьайн гӀиллакх, хьайн гӀуллакх, хьайн хӀума Ӏаддалийти. Короче, фанатикал боху ду-кх. Дика ду. Фанатик, значит, Къуръане, сунне следовать деш фанатик ву-кх вуй, ахь ца дийцира. Вац дера, цара хьоьга олу-кх и ду бохуш, цара хьуна шайн дӀаяздина цхьа хӀума шуьй ду, ма боху, гӀазкхи. Ах, муха хьуна, муха следовать дан деза хӀинца? Кхечу агӀор муха хуур ду хьуна? ДӀа а боьдий, Сири боьлху, Шами боьлху, Саудовский Арави боьлху. Аша бохург дац, шича ялор юй, хӀара юй. Уже хаалара тӀехь хӀума дац. Ой, хьан пайхамаро хӀун дина, муха хьуна, Мухаммад пайхамар, Ислам, эца хьан лулахь суьйлиш ядой, шича балош, хьан лулахь. Ялон бац. Буй? Ялош ю бохуш, хезна суна. Цо тӀаккха хӀун дуьйцу? Не, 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 собаре, иштта хатта деза, Ислам. Хьан пайхамаре зуда хили, Ӏайша хили, хьан пайхамаро ялийна хили Ӏайша. Ӏайша зуда хили цунна. Хилла, хилла. Муха хьуна? Муха уверенно ву цунна хилла? Мичара хиъна хьуна? ХӀинца хьан аьлла? Хьан аьлла? Хьан нохчи вуй, эцо дуьйцуш хезна. Оцу нохчичун муха хиъна бац? На что он упирался? На Коран чисто или на что? Къуръан чохь яздина дац хьуна. Ас хьоьга дӀабоху, Къуръан хьаделла хӀинца вогӀу вай. Хьо тешаш волу Къуръан дуй, и хьа а делли, суна цу чохь мичахь ду Мухьаммад пайхамаро маса ламаз дан деза, цунна Ӏайшат цунна зуда хилла я ца хилла цунна, вообще иза шой суна, до лампочки дон цунна, цунна маса шо хилла. Просто как ты знаешь историю пророка, откуда, из каких источников, хьа а гайти тхуна Ӏамаде. Со хьуна дӀа тӀаьхьа хӀутту. Хьагайтахь суна источник достоверно а бохуш. Суна источникаш гайта ца ду, хьехамаш ладоьгӀуш нохчий мотт бен суна ца хаьа, Ӏарбой мотт. Дика ду, ас хьехам бо, ас хьехам бо. Нохчий гӀиллакхе, Ӏадате дош долуш ду, цхьа хӀума тӀе ца лоцу вай. ТӀаккха хьо бусалба стаг вац, хьо дин чуьра ара волуш ву боху хьоьга учёныйш. Мел болу хьан именно. Собар де, со ву-кх хьо санна араваьлла. Со ву-кх хьо санна, со вац, со Ӏадаташ леладеш ву, тӀаккха со ву-кх араваьлла. ДӀабоху, вай шадерг цхьана тобанехь ду вай. Вежарий. Ас хьоьга хӀун боху хаьий? С суфийской точки зрения, хьо тӀаьхьа ца кхуьу вообще. С суфийской точки зрения и опровергнуть валур вац шу. В суфизме цхьа описание яц у них то, что мулла сказал на чеченском, чеченский мулла, и у цара ша йолу источник дуй. Цара цхьа Сахих Бухари, Сахих Муслим къобал ца ду. Нохчий молла вуй, цуьнга ладугӀу ас, цо боху. Цкъа дагадеъна хӀума ца дина ас цаьрга ладоьгӀча. Ах, вай цхьана тобанехь ду. Жизнь еш йолу цхьа. Сайн хьайн гой, аба хьо цкъа ваххабист валар, со хӀунда соьх хир вац, хетий, со нохчи йолу чекхвала волуш ву. Ислам, тӀаккха нохчий моллаш хӀинца жихад ду боху, хьо хӀинца мичахь Украине вац? Цига дала деза боху нохчий моллаш. Политика хӀуманна юкъа ца гӀерта. ХӀума дац, кхетар ву, кхетар ву. Это не политика, ас вай дийциг жихад ду. ХӀинца и нохчи моллан мичара, а хӀун де хаьа, и нохчи молла вуй ахь бохуш волу, хьо тешаш волу, цунна тӀе а гӀой, Дела, ваша, де дика дойла, могушалла лойла Дала аьлла, тӀе а гӀой. И Ӏилма мичара хьадеана, и милох бух болуш ду аьлла, хатта просто тӀаккха юха кхана хьа а волий, лам, тӀаккха суна объяснить де, цунна мичара хиъна. Цунна мичара хиъна, цунга аьлларг мила ву, цунна аьлларг, цунна цо мичара деана аьлла. Хьан дӀалохий, иза ваххабисташ хьадеана хӀума ду, просто и дерг ма-дарра тӀе ца лацар, ма-дарра тӀе лоций вай, ваххабисташ боху и догӀу, ма-дарра тӀе лаьцна. А если вай Ӏадаташ дӀа а ца дохуш, вай гӀуллакх леладеш вай хилча, вай уже цара хӀун олу хаьий вайх? Муриджичи, фариджичи, хариджичи, бариджичи, цӀераш тохкуш бохуш, юха вайга хӀун олу хаьий цара? Шайн хӀунех динарг лаца олу, хьайн ден хӀунех динарг, хьайн цергаш ца хьалаца олу. Оцу именно и ваххабизм а яц, хӀун ю хаьий? Или ты следуешь сунне пророка, ша дерг тӀе а лаьцна. Или же ты цхьа хӀунех дина секте относишься. И ду цара боху. Аса и церан и пайхамаро йийцачу сказкаш тӀелоцуш яц, дика йо. Всё, цу тӀехь чекхдолий. Со цхьа ваххабист вац, цхьа хӀума яц. Со нохчи ву. Сан дин сан Ӏадат ду. Со Делах тешаш ву, сан дин сан Ӏадат ду. Кхетий хьо? Ваххабисташ бахана хӀинца вайн дага а дохуш, Дагестане бахара. Вай нохчи, баьхка ма билла, вай нохчи Ӏадат дуй, цул цӀенна и далхьари, 14 аят дуй оцу Къуръан чуьра. Из 6 с чем-то тысяч аятов, вай Ӏадаташ царна 14 аят бен догӀуш дац хьуна. Оцу 14 аят царна оцу туркаш, короче, хӀун олу цунах, хьа а деана, иштта тӀелацийта ду вай. А цул хьалха Ӏарбой баьхкина хаьий, цу вайна тӀе а ца лаьцна вай. Кхетий хьо? И истори ца хаьа хьуна просто. И мичара деана, муха деана ца хаьа хьуна. Конечно, вай дайша дайта аят Къуръан чуьра хьа а деана, цу чохь Ӏайшича яле ца боху, хӀума ца боху. Иштта технично тӀе а лацийтина, и потом и ризба тӀехьийзадеш, вайн юкъахь барт боху бан гӀерташ, по сегодняшний день вай къам хӀаллакдан гӀерташ, бехдан гӀерташ, къахьоьгуш бу уьш вайн тӀехь, хьо дукха вахарх. Кхетий хьо, просто ца хаьа хьуна, хаахьари, хьан мозгов взорвать ца дийр дара к чертям просто, кхетий хьо. ХӀума дац. Эс Дагестанехь дац, Дагестанехь просто цхьа жима цхьа юрт хуьлу, цигахь цхьа къам ду дац. ХӀинца цара хьалха шайн вовшах уьш балош ца хилча, церан хӀун ду цунах, цара кхечу юьртана гӀерташ, кхечу къомах дуй, церан къам дойр ду, цундела хьалха динахь ши чалло иштта чан магийна хир дуй, нохчий шен ма дац и. Нохчий къам нормально. Муха ду хаьа, Ислам, муха ду хаьа, дукха хьажа. 800, иштта вообще бойр бу уьш. 800 лет назад бусалба дин тӀелаьцна цара, кхетий хьо, атаковать беш. ДӀагора хӀиттина уьш 800 лет назад. А вай а дальше летта царах. 1000 лет летта вай, вукхара сихох тӀе а лаьцна, уьш сихох галбойла. Кхин а цхьа 400 лет дӀадолий, вай суьйлишех абсолютно отличаться деш хир дац хьуна. ДӀахаалахь, сан ваша. Хьуна гур ду хьуна, хуьлуш. Просто цхьа Дагестанехь постепенно дойр ду хьуна вай. Цхьа хӀума олу те уьш? Дагестанехь цхьа къам ду дац. Уьш примерно церан численность 15 тысяч ю моьтту суна хӀинца. Кхин а яц церан дац. Хьалха 1400 лет назад церан мел хилла хир ю аьлла хеза шуна численность? Примерно бац. Примерно 100 таг хилийта, 200 таг хилийта. Цара вовшах ши ча ялош, иштта церан ца нисдинехьара и дара и Дала, и къам тахана хир дацара. Дика ду, Ислам, дика ду, ахь боху бакъдалахьара, ахь боху бакъдалахьара. Дара, ас бехк ца биллахь. Хьажа тахана дӀадуьйцуш долу хьал дац ас вай цӀахь. И цхьа 10-20 лет и нах дӀа а кхуьйсуш, хӀума хилахь, тӀаккха нохчи а дӀабала герга а бахана, юьртахь ши-кхоъ бен нохчи а ца вуьту, вовшийн сицой а балош, дӀабаха безар бу-кх вай ахь бохучун тӀедеъча. Дом бахьана, атта доьлху хӀума. ДӀаалийта, самое важное, дӀаалийта. И шича яьлли чу гӀур хьайна, и шича яьлли цуьнгаш бераш хуьлу босалаш. ТӀаккха цара размножаться дийр дацара, и ши тойш баллаш цара размножаться динехь, и конченый дебил шу, кхетий, кхин хӀума дац хьуна. Хьайн цӀий ахь бех ца дой, хьан бераш больной хуьлу, кхетий, доказано ду, там в 2025 году Саудовской Аравии запретили жениться друг с другом. Тест ю, ДНК тест ца еш, генетический код цӀий бех смешанный далахь, царна запрещённый ду, потому что они уже знают, что это дерьмо собачье, кхетий. Цундела запрещать деш ду. Дагестанехь долу дин долу дукха Ислам, собар дел, хьан нийса аргумент йоцург хаийти аса хьуна, хьажал? 500 миллионов примерно Ӏарбой бу-кх, алжирцаш, марокканцаш, там, кхиберш, тӀаккха Саудовская Аравия, Дубай, кхин ерг дӀагуллар бу вай. Оццул дукха болуш а, тахана цара хӀунда яьлла тӀаккха шайн шичой, хӀунда балбо цара? Цунна ойла е а, уьш кӀезиг хилийтар вай. Ойла де церан шайн Ӏадат дуй, кхетий, царна мегаш дуй. ХӀинца Дагестанехь ас ма боху иштта и гой, кхидӀа миллиард халкъ яло ма ю цара. ХӀинца Дагестанехь долу къам ду ас пример ялийна. Иш миллиард Дагестанехь долу къаьмнаш хьавезал, Дагестанехь долу къаьмнаш цара хьадалийна къаьмнаш дуй хаьий хьуна? Ду. И Дагестанехь Ислам, Ислам. Аш ла ца дугӀу соьга, операция квартал вискалитиш, иза вискалитиш. Церан Ӏадаташ дийца валар со хьуна. Церан Ӏадаташ дуй, цӀарбойша, муха Ӏа валар. Вискалитиш, иза вара цхьа хаттар дан лууш. Валла, пхи-ялх теган сразу кварт бац отвечать дан. Хьа ца лоцу, цац вист. Ислам. Ислам, марша вагӀийла хьо. Надеюсь, хьо араваьлла хиг вац саг, женский голос хезна. Хьо чӀогӀа эсса саг ву хьоьга ладугӀуш йолу. Уже полчаса, наверное. Просто чохь болу божарий ма бий, они не желают тебе зла. Хьо дӀа ма гӀуллахьний сарахь. Суна хац хьо волчохь хан хӀинца массахьт даьлла хьо волчохь. Ты заходи у чохь, нарт пхьармат дохуш, молла ву хьуна ахь муха. Цо хьуна довзийтарг ду хьуна бакъдолу ислам дин. Так что цхьа хьайна иштта суна хаьа хьуна халахетарг доций, как бы мужчины не обижаются, как бы, иштта Ӏолаш хӀума ма дий. Просто не расстраивайся, хьайна иштта цхьа тӀечевхана иштта цхьанно цхьа хӀума алахь, хьо дӀа ма гӀуллахьний, юха воллахьний, иштта чу волуш хӀума де ван мегаш дий. Только не убегай, пожалуйста. Мегар ду, мегар ду, кхетта. Цхьа оьгӀазваха хӀун ду и цигахь просто? ХӀора админ шен-шен корта бу, шен-шен понятие ю, цхьанна шун бехк била са бакъо яц. Ислам, доказано, Ислам, доказано, когда смешивание полов делают, что дети рождаются больными. ХӀара Ӏарбой инзаре чӀогӀа яккхий дебилаш хьо Франци, хьо веача Европе, хьо хӀун дара. Уьш просто лаца ло соьга, хӀинца дуккха йоцуш, короче, Белькурехь. Инзаре адам юкъахь, жима бер дуй, 14 шо кхаьчча беран тӀекхетта бохкуш. Царах летта маркаг бина чу веана ву со. Кхетий хьо? Инзаре. Иштта налево-направо леста леста чу веана ву. Кхетий хьо? Вообще, вукхий жимий, цхьа а церан, цхьа хӀума дац церан лартӀехь. Кхетий хьо? Шайн луъург хьадо цара. Уьш дебилаш хӀунда ю хаьий хьуна? Потому что хӀинца любой нохчи бер дуй, жима долчу дуьйна дахь. Ша нохчи вуй хаьий, шен Ӏадат даже цунах цхьа а дац, нормально хуьлу-кх бер, кхетий хьо? ХӀокхеран бераш цхьа инзаре, короче, цхьа тиран, цхьа дебилаш ю-кх уьш. Кхин муха объяснить дийр ду, суна-м цхьа ненормальный хӀума шу-кх уьш. И шен гӀошах маре йохуш, иштта хьабеш болун дела ду хьуна, кхин хӀума дац хьуна. Маркаг бала де долуш нах бу царна юкъахь. Суна хьан гуш еш, чохь жаеш цхьа дрищиш ма ю уьш. Дела, ацан буй ца тоха, буй ца тоха гӀерташ дац, камера шер цигахь Макдональдс хьалха дарий. Арадиттина ас царна, толпой тӀекхаьчча, цхьаьна чучвахана момент яц, и первый нагуй цунах лечу хилла. Цунна со чу-чу вахана моментехь толпой тӀекхаьчча чу бетта болийна, эцу меттехь кхетта сон, цул тӀаьхьа ма просто тӀера деш лаьттана уьш цигара. Дика болх бу хьуна цигахь, цхьа кхин нохчий попозже тӀекхаьчча, цара байинарг бара уьш цигахь. Ас сатуьйхира бан дерг дийцича. Иза Дагестанехь алагӀаш ваша дукха хан юй цара дин тӀелаьцна? Шуна истори 800 лет ду примерно, 800. За 800 лет хьалха тӀе шайн ши чой балош Ӏаш ду и къам, иш дӀа хӀунда ца бевлла, иш хӀун хӀунда ца дайна церан цонга? Бац, сразу ца балийна, сразу ца балийна. Сразу ца балийна, даже. Цигахь бу хила болу нах бен. Сирияра 20 тысяч хьабалийна аховшин бу цигахь царна юкъе. Арбой буй? Сразу ца балийна, хӀинца даже бала бе бохуш, церан молланаш ма къахьоьгуш бу сосветлинский кхин. Хотя всё равно ещё есть нормальные люди, которых ещё осталось что-то внутри нормального, хотя муха мегар ду бохуш, задавать вопрос. По сегодняшний день харц луш бохкуш берш бу царна юкъахь. Нормальныйнаш бу, ботарш бу. Хотя, ну, большинство, а галъюьйлу уже церан Ӏадат галдаьлла, хотя, бакъдерг дийцича, вайнаг галдаьлла, уже. Вай Нохчийчохь кӀезиг бу хӀинца вай Ӏадаташ дойуш, от А до Я. Хотя, допустим, суннат ша долу Ӏадат. Сайн дедас хьаьллаг лелийнарг бен. Цунна сайн лам чохь кхиъна ву со, цунна царна со цхьа а тӀом оьшуш лелла вац никогда хӀокхеран, ваххабисташ бала болуш хилла вац, цхьа номаз бала болуш хилла вац. Хотя. Просто аса бохург ду, вай къам хӀаллакдеш ду оцу бусулба дин царна, хотя. Кхин хӀума дац, хьайна лаахь ваххабист ала, суфист ала, муридит, харижит, хьайна луъург хила секта, хьайна луъучун агӀор тӀеша хила, моллах тӀеша хила, но всё равно вай къам технично хӀаллакдеш ду, хотя. Я хьа чу балийна сирийча буй, хӀокху Францехь муха ду, хӀокху французашна шайн варида мила ву ца хаьа, шайн мотт, шаьш мичара хьайолла ца хууш лела шуна, иштта хир ду вай цӀахь кест. Эй, Амир, яра цхьа хӀума ала лууш, алийтийша? Я хотела сказать, суьйле юкъахь бан дукха нах и тӀе ца лоцуш, светские люди, хӀинца адамийн гӀе ас хӀу оха, иза вакх со йолччара Дагестанехь Ӏийна вакх иза. Просто у них бывают, ислам, инвалидаш, бераш хуьлу хьуна церан, дукха тхе ловлахь бара хьуна инвалидаш. Зимиг йолуш иштта суна хаацара и, тӀаккха йоккха хилча тӀаьхьа кхин со цунна хӀунда хуьлу, ши шича, тӀаккха церан ши бер дара, иш инвалидаш бара. Хуьлу хьуна церан дукха инвалидаш, хӀинца поликлинике яхча со ма хуьлий, цу тӀехь цхьа суьйле хьо иштта хьийзаш Ӏаш. Даже врачи у них ма хуьлий цхьа дефекташ йолуш хуьлу уьш, цхьа тӀехьаьжна ма хуьлий, цхьа очкеш хуьлу массеран. Ахь хаац суна хьо Дагестанехь хилла вале вац. Хьуна гайна бале бац, суьйле а со Ӏийна кхе церан юкъахь. У чохь бу хьуна цу юкъахь Дагестанера Ӏийнаргаш Ӏаш тӀаккха. Так что иштта хӀуманаш дакъа и церан традици олу хьуна. На самом деле яц хьуна и суьйлашийн традици. И ислам дин чуьра хӀума ду хьуна. Ахчарна хаьа и, а другие думают, что шайн традици. ХӀинца-м хаьаш дакъа массарна и традици йоций, как бы. Пророк женился, Мухаммад, на двоюродной сестре, и как бы мы тоже, как бы нам дозволено лишь жениться, йоккха. Амир, жоп дала мегий? Нохчий шайн шича ца ялайо, маьхча дӀаяьлча эгга суна ялош хааделла дац суна. Нохчийчохь хуьлу инвалидаш миччанхьа хуьлуш бу, цомгуш нах дуьнен чу бу. Дагестанехьа, и шайн шичой балош, иштта цундела ду бах инвалид. Церан къам сохранить ма дини, и чисто и дин бахьанехь. Алла царна магийна, и ца магийна аьлла, цара кхечу къомах беш балаш, ас ма бо, и къам хир дацара. Ахьа инвалидаш хилча, и цхьа доказательство яц, и цундела ду аьлла. ХӀунда аьлча нохчий гергарнаш Доказательство, бехк ма билла, перебить ван. Доказательство, нохчий шен гергарниг ца яличи ма дуй цомгуш бераш дуьнен чу долуш. Нохчийчохь ма ду цомгуш, вай гӀалгӀайш ца ялайо, нохчийш ца ялайо шен гергарниг. Всё равно бу цомгуш. Ай, а ялуш йолу примерах кхеташ вац со. Хьажа, и цо именно и шен шича ца яларх, церан количество боьрша нах буй, церан оцу, допустим, 15 тысяч боьрша стаг ву цара, цара зударий балича, шайн къомах берш цара ца балича, всё равно церан къомах хуьлуш ма ду цара деш долу бераш. ХӀинца нохчаша гӀазкхий хьабала бой, цаьрга бераш дойту, Нохчий хуьлуш ма дай берш. Нене хьаьжжина хьуна дукхахьолахь. Дукхахьолахь нене хьаьжжина. Да-нана цхьана къомах ца хилча, уже иштта ца хуьлу вайн, хаа ма хаьа. И де бехк бу уже. Насчёт количества. Коротко, самое. Ислам. Жим информация дика хаьа шуна. Гергарчара ялийна, зуда а ялийна, дуьнен чу даьлла долу бер дуй, и инвалид хилча, цунна корта разливаться вуй, да, керла хӀума ца Ӏемачу, пожизненно ша деллачу долу бер ду. А вист нохчаш юкъахь гергарло ца доцуш дуьнен чу даьлла долу инвалид бер дуй, оцунна корта разливаться а до, вукхарах цхьанна кепахь тера а ца хуьлу. Цуьнан взгляд дуй, взгляд тӀеман хьаьжна, сразу гучудолуш ду и. Гергара дерг доцург дуьнен чу даьлла. И чӀогӀа разница ю цуьнан царна юкъахь, шуна ца хаьа, дӀабахкина. Ислам, здоровый человек хуьлу бара инвалидаш. Я тебе с медицинской точки зрения объясню это, со медиком. Мутации генетические, здоровый человек хуьлу. Цу тӀехь хьо харц вац. Но эти мутации, они бывают вызваны каким-то внешним фактором или цо юуш йолу яамнах. Там генно-модифицированные продукты вызывают мутацию. Окружающая среда. И цхьа Ӏаш волу меттиг юй, цхьа радиация йолуш и меттиг елахь, кхин делахь, важа делахь. Стрессы. Всё это вызывает. Но, смотри, ши шича дуй, цу шинний стопроцентный гарантия ю, если шинна цхьа ген цу шинний галъяьлла юй, вот, допустим, у них, возьмём любой даунтизм олуш йолу, и Даун хуьлуш долу ген юй берийн. И оцу ден, ненан елахь цу берийн цхьа а шанс яц Даун ца хила. Понимаешь? Потому что здоровому гену взяться неоткуда. Ахь лоьро санна бан, ахь хьала. И цигахь хӀинца и Дагестанехь долу, ас дуьйцуш долу къам дуй, церан цомгуш нах бу церан. И процентном соотношении нохчашца санна ца хаьа суна, церан дукха бу я кӀезиг бу, и эр дац ас. Ну, церан, вуьш церан кхерам хӀун бара, и къам вообще исчезнуть дийр дара. Ну, тахана дан ма дуй и къам. Но они не исчезли только по причине того, что не все они женятся на двоюродных сёстрах и братьях. Кхетий? Ты просто посмотри, хӀинца оцу суьйлаш юкъахь альбиносаш олуш берш бу. Это вот наглядный пример ю, сколько мутаций в народе. Хьо нохчашна юкъахь лахахь и альбиносаш. Ты с трудом, если найдёшь там одного-два человека, он доккха хӀума ду, царна юкъахь каждый третий, четвёртый дац, шур санна кӀай бу-кх уьш. Ислам, и Дагестан къам. Ислам, салам алейкум, что хочу сказать. Ислам, Селев, там есть такие маленькие народы, там по 10-15 тысяч лет назад они вообще сотни были бы, и не из ассирийцев сегодня сотни человек. А когда-то это была целая империя. Ну, народы проходят через так называемое бутылочное горлышко. Может, тогда ихнее количество было, наоборот, больше. А из-за таких вот браков они стали меньше. Иштта ма мегаш. Ислам, кхин цхьа хӀума а ду хьуна алуш дерг. И Дагестан къам олу-кх ахь. И Дагестан чохь долу къаьмнаш уьш муьлш бу, и хӀун къам ду, и къаьмнаш мичара девлла ду, цига мацахь девлла ду, и хаьий хьуна? Ца хаьа, сайн ца хуург муха дуьйцу, суна хаьа уьш мичара. Ца хаьа, хьайна ца хууш дерг дуьйцу ахь дукха. Цундела аса ца дуьйцу, сайн ца хуург ца дуьйцу ма бац суна. Ца хууш дерг дуьйцу бах. Ас суна ца хаьа церан истори. Дуьйцу ахь, Ислам. Къоман истори ца хаьа суна, аса хьийзош ву хӀинца. Кхетий, ас ца хуург дуьйцу. ХӀетахь жима къам хилла и бац, явно. Ца хаьа хьуна, математика. Цхьа хӀума дац хьуна. Хууш, цунах хууш дуй. Хьайна кхетарг дуьйцу ахь дукха. 1400 лет назад адамаш дуьнен чохь мелла кӀезиг ма хилли. Тхан Ӏарбой тахана 300 миллион волу Ӏарбо ма ца хилла эццехь 300 миллион. Иш кӀезиг хилла бац, кӀезиг хилла, ну, мичара хьадаьлла, церан истори ца хаьа суна. Муха ца хаьа, бусалба динехь Адам, Хьава хьадуьйла дац вай, дийца луьйчу вай. Вайн кӀезиг хилли, ца хилли, шифраш вайн ца хаьа. Ислам, дукха ван, тӀаккха и Дербентехь уьш 40 асхьаб дӀавоьллина цхьа меттиг ю-кх церан. Уьш цига муха кхаьчча хаьий хьуна, хӀун деш кхаьчча уьш? Аса, Ӏарб бахкара пустыня аса, ниркхех хилла те там, дизентерия. Ца хаьа суна. Просто и нах цига муха кхаьчча, и ойла йой а, ойла йиний а, уьш муха кхаьчча цига, до пустынера, тысячи километр генара, хьан вайна уьш муха кхаьчча, и хьажа лой хьо, хатта лой хьоьга и хӀума. Аса, суна хӀун хета, хьан, нохчийн зикар дац, нохчийн зикар дац, масийтта эзар нохчийн тӀе шайн чохь, цара зикар деш, нира а кхетта велла, вон, и суна. Цу кхетта велла. Ну, уьш, ислам, и цунна ойла ца йо, оцу вопросан, уьш муха кхаьчча цига? ХӀун деш кхаьчча уьш цига? Просто так гулбал баьхкина бу уьш. Вот, хьажал, цундела хьажал, ислам. Кхин формат книга дӀайоуьйту, группа чу вала, еш, историк вуй, Ӏарбочо яздеш бу, шайн кӀентий буй, 80, вай муха бу, Жовхар, Шамал, ва Зела Махмуд, иштта вайн цхьа, ну, къомо, Юсуп Темирханов, иштта вайна хеташ вай къомо хаьржинарш буй. Эш шайнаш чӀогӀа кӀентий описать деш бу, и чӀогӀа кӀентий хӀун деш бу хаьа? Хьо-м эшна защищать деш бу, кху чохь, иштта, цара иштта деш ца хилла, цара там мах бой, хаза дуьйцу, хӀа. Хьан зуда хаза а дуьйцу, дӀа, Ислам. ДӀанисвеш хилла цара. Ислам, хьо цӀахь валахь дац, просто Дербенте гӀой, хӀинца тахана, хьажа. Эцу и Дербентехь, и хьабаьхкинчул тӀаьхьа цара охьаховшийна по сегодняшний день кварталаш йогӀу, иракский квартал, сирийский квартал, палестинский квартал, иша, и шаьш хьа ма яьккхина хьабаьхкича, 25 тысяч семья ю шайн тӀемалой. Уьш расселить бина цара Дербентехь. По сегодняшний день кварталаш йогӀу цигахь, сирийский, палестинский, иракский, хӀун аьлла динарг бохуш, кварталаш йогӀу, тӀаккха дийца хьо чу волий, иш, хьайна хӀун ду хьажа просто, и бахьа, кхетара? Со хилла цигахь, со цига вогӀу. Шайн пачхьалкх шоръеш латта хьадоккхуш баьхкина хӀара бу иш, причём тут дин, причём иш, причём ма ца. Дин дахьаш баьхкина бу, ислам дин дахьаш баьхкина бу. ХӀинца хьуна ахь бах, цхьа Ӏарбочо яздина хӀинца хьаэлар истори ю, хӀинца цкъа отстала бу баш, иш юха церан историках муха тешаш ю? Историкал ца веза церан тӀаккха? Ца кхетам, дукха дика кхетаре, ца кхета кепаш хи кхочун. Я дагестанец бохуш лаьцна, я родился в Дагестане бахара цо бохуш. Ца кхеташ вац, просто. И дагестанец ю, Радван. Маршо. Хьо нервно во. Алла ца. Ца элар цо. Ца элар цо. Цо дагестанец элар, ас хӀун бара вай, дагестанец цига Ӏаш волу нохчий, волу царна, мо царна хаза. Дагестанец. Хьо дукха, цхьана нохчичо ца олу цига вина волу ша, я дагестанец, хьо хӀун дуьйцу? ЦӀа вина ша ма бац, ша цига вина хи. Ислам. И дагестанец бохуш йолу термин, и мича хенахь дуьйна ю хаьий хьуна, и маца дуьйна дагестанец бохуш йолу олуш ду. И мичара хьан ду хаьий хьуна? Ца хаьа вообще. Дагестанец, и Дагестан территори ю тахана олуш дерг. Цигахь ду къаьмнашах вай дагестанцаш олу. ГӀазкхаша олу цара. ДегӀастан бохург ду. ДегӀаст мичара олуш ду? Цигахь вина кхиа, цигахь гонахь нахана иштта. Политика лелош. Собар де, нохчаш ДегӀаст олуш хезний хьуна? Хезна ду, тхо гергара нах бу царна хенахь дӀабахана Турцехь, дац цхьа 200 шо хьалха. Цара хӀинца а олу Дагестан, и Дагестан термин, и мичара яьлла ю хьажа, цундела ма бара, и Дагестан, и мичара ду хьажа? Ас ба ма ба, и ДегӀастан, хӀинца а олу нохчийчохь ДегӀастан олу, тхо гергара нах буй Турцехь Ӏаш болу. Со ворхӀ, бархӀ де вежарий боху цига дӀабахана церан тӀаьхьено, хӀинца а олу ДегӀастан. Хьажа, тӀаккха цундела и Дагестан олу, дагестанцаш ма, и гӀазкхаш, и ма. Ю, ю, ю. 20-х годах Дагестан йина. Так, и цундела хьайгӀа вай, и дӀабоьхкина боху цига, и асхьабаш боху, кхин боху, уьш муха байина бу хьажа, уьш хьан байина бу хьажа, уьш цаьрца тӀом беш берш муьлш хилла хьажа, уьш хӀун дахьаш баьхкина хилла хьажа. И хьайна интересно дац хьуна? То цхьа моллано бохург ца дуьйцуш дац, хьайна интересно, интересно дац. Со ваха а вахана, уьш дӀабоьхкина метте а хьожур ву со, уьш муха дӀабоьхкина, уьш хӀун дахьаш баьхкина, цхьаьнга хатта ма деза са. Ну, хатта цига хоттур ду хьуна, дуьйцур ду хьуна. Точно хилла хӀума яц ца хеташ. Шайша Будламо яздина йолу. Будламо именуется, цо яздина йолу книга, они написали, для чего пришли, когда пришли, полностью Ӏарбоша шаьш дӀаяздина вай. цара хӀума эхь ца хеташ, цуьнга дуьйцур ду-кх, уьш хӀун дохьуш баьхкина бу. Цхьа а проблема яц, но гӀа хьажа, Ислам, хьайна интерес тахана догӀун. Баьхко белла шу жир Ислам, до Цойпи де волуш, цхьа меттиг ю иза Нохчийчохь. ХӀун меттиг? Цойпи де волуш меттиг ю иза. Вахни. Паспорт ецлахь. Вон гӀелла эц меттехь. Нохчийчоь йоне, но хьайн паспорт доцуш, хьо вуйли дегӀа волитар вац оцу цигахь. Цигахь вообще вай нохчий Ӏаш бац цигахь, Цойпи де цхьа да Ӏуьйтуш вац, гӀаьскхи бу цигахь полностью контролировать еш меттиг. Оцу вуьйцуш хилахь паспорт хьаэций, без паспорта дегӀа ца волуьйту. Цу Цойпи де гӀо аьлча, тхьайн накъост вовшах а тухуш. Цигахь вай нохчий, короче, кешнаш ду хьуна чохь скелеташ охкуш. Вай нохчий муха Ӏийна хьажа цигахь. ТӀаккха хуур ду хьуна вай муьлш хилий, вай вай мел хилий. Нохчий бала болуш, бу нохчий бала болуш вац, вообще нохчий муха Ӏийна. Вообще. Ма ала, иштта ма ала, может, гӀур ву. Ола, цига гӀур ву вац аьлла дош лур дац, аса уьш нохчий бала бац боху, нийса дац чу хӀунда аьлча. Тайпа мила? Нохчий къоман дог лозу нохчий ву. Тайпа мила? Тайпан со цӀена нохчий ву, просто чу ала ца лаьа. А, иштта опасно тайпа ду шу. Ахьа хӀун до цунах? Ахьа хӀун до цунах? Со тӀера ву, ву тайпа. Хьо тайпа мила ала ца ваьхьаш, нохчо ву кхаьчна йолуш ву. Вац ца ваьхьаш, тхайн лам бу хьуна, бух бу хьуна, массо а ма бу хьуна. Тайпан цӀе яккха хьан цхьа хӀума яцара, хьан 2 метр латта ду, хьан лаьтта хӀума меттиг ю, хьан кхин ни хрена яц, хьан просто тайпан цӀе яккха. Ой, дера дукха сийца цхьа кӀира хьалха дахана тхайн лам тӀехь хӀинца вадаьхна. Ой, бо, зезагаш хьадаьхна, догӀуш. Ӏадуьтай маршо цунна, цу лаьа. Маршо нормально хьал деш. А у вас вы адекватные, зачем ты его так Тайпан цӀе яккха, муха ца, тайпан цӀе яккха, эхь ду. Мама, Шу тӀедухуш ма ду. Шу тӀедухуш ма ду. Тайп жимо ду са, ас цхьана тарлахь, о, чу вал дац, эран хай ца ле, и вуйта я ца. Хьо цхьан Ӏедан, цхьан динан, цхьан хӀуман реза воцуш хӀума дуьйцуш вац, ахь тайпа цӀе яккха хӀунда ца ваьхьна вац? Бану Хашим, Бану Хашимаш, Бану Хашимаш гниданаш ю ала ца ваьхьа хьо, хьайн дайшка цара иццал буй хӀумаш юьйцуш, Бану Хашимаш дӀайийла хӀумаш ю ала ца ваьхьа хьо. Хьо нохчи гӀуллакх сагатдеш, хьо нохчи гӀуллакх сагатдеш. Тайпан цӀе яккха ца, тайпан цӀе яккха ца ваьхьа хьо. Украинехь дерг жихад дац ала, ду ала ца ваьхьа хьо. Хьо хӀун ала ваьхьа те? Со деш стаг вац, я, маршо ладу, а буьйсаш вообще милш бу ца хай, хай, со бану хӀу барахь, цхьа бану хӀуна. Со нохчи бевза, Бану чоьш. Ца бевза суна уьш, бану чоьш. Ва уггар безна. Вот я вижу, раз, раз, раз. Ислам. Законно. Ислам. Тем не суна ца бевзаш, дуй ца бевза суна. Илсхан-Юртара, сабуде, Илсхан-Юртара хьажа муьлш тайпан хьалла хая? Вы не даёте ему ответить, а? Аш вистхила виташ вац, вистхилийташ просьба яккха шуьга. Илсхан-Юртара хьажа муьлш тайпан хьалла хая? Суна ца хаьа суна. Бану чоьш. А? Ца вешаг дуьйцу амма. Дер и шу Бану чоьш. Бану чоьш тайпан. Салахь Межидовс дуьйцург бакъдалахь, кхо-диъ де хьалха хьуна хӀинца хӀотто, цо видео юкъа цо и хӀума баьри. Цо ву аьлла, ву, значит. Аш, ца мо эр ду, вай къамел дӀа ца доьдуш ди хӀумаш дийча. Ислам, 80%, вай 80% цӀерга, 80% вай цӀера обычно ша болу нехан йолу ойла йолуш кӀант ву Ислам. Цунна я динах лаьцна шена хьада, ну, шена передать Ислам, из поколения в поколение ца хаьа. Болуш. Да, ну и санна все, 80%, вот все такие там, я сам таким был когда-то, и это буьйцуш болу, и Дербентехь берш буй, царна нахана тӀе а хӀоьттина даже, я там даже был, царна мел дӀа а луш, царна тӀе а хӀоьттина, цхьа леладохуш ду бохуш, но я никогда даже не задавался вопросом, что они тут делают, как они туда попали. И таких, ну, дукха бу и саннаш, цо цкъа я Къуръан ца деш, я хадис ца деш, я даже хадисна, Къуръан юкъахь, может, хӀун разница ца хууш хила там бу, иштта дукха бу и саннаш, царна бехк а бац, это всё просто передаётся с детства, и резко хӀокху меттехь вай хӀинца и шадерг охьадиллича, не каждый человек способен всё это проанализировать и резко поменять точку зрения. Я вот был прямо, я вот знаю, я был таким, и в один момент я такой сижу и думаю, вот чем я занимаюсь, ну, кхин дин сайн чӀагӀдала, я начал изучать, я к этому, ну, Ӏамийчий бен со кху тӀе кхаьчча вац хӀинца со кху тӀе кхаьччун тӀе. И, может, если он просто сам начнёт это изучать, дойдёт до этого сам, а вот так, вай иштта бахарх, вай мел чӀогӀа цунна баьхчи, цунна бехк бац, ни один человек, аш кху чу валича, резко цунна и шадерг охьадиллича, сразу точка зрения цхьаьна хийцур яц, он даже не знает, что происходит, шена хӀун хаьа, хӀун ца хаьа, как всё это работает, как устроено. Просто это внушено, цунна коьрта чу диллина ду иза, и цу чуьра дӀадаккха, за один день это всё не решится. Человек, который сразу меняет точку зрения, он ненадёжный человек. Нис бах, нис бах, тахар ислам, но ма далахь, просто гӀагӀой хьой хьажа дац тӀаккха хьайн, хӀу гуш дер дон ша деге. Абсолютно, цхьа новкъа да хӀума дац суна. Аш боху цхьа новкъа да хӀума дац, просто хӀу ду. Нохчи вуй хаьа суна со. Нохчи чохь Ӏаш ву суна и сай. Тхай да, дийна вац тха да, дей да, дӀабевллаш. Царна тӀехь иштта цхьа нохчи дӀаволла лаьа суна. Дела реза хуьлда. Иштта дӀавогӀийтийла, Дела реза хуьлда. Дала гечдойла, дей дена, вай масса бехке набахана. Набахана болу. Иза, и дог ю хьуна, хӀокху чохь болу нехий, нохчий хилла вай, Ӏадитта дӀадахийта бах хӀокху чохь болчара. Кхин хӀума ца бах, нехан хӀумаш тӀе ма ийзаде бах, боьха долу хӀумаш вай ду бохуш, тӀе ма ийзаде бах вай, дац, боьха хӀумаш дуй. Нохчалла на первом месте. И хӀумаш дац хӀинца, кхечу къомах вай нохчаш тӀе ма ца лоцу, я лоцур ду аьлла ца хета суна, и вообще цхьамма ялийна аьлча, и вообще цхьаммо признать йийр долуш хӀума дац и. Ткъа нохчий все равно хӀинца шуна цхьа генахь хӀун хета суна, шен нохчий, нохчий санна бехаш бу-кх нохчий. Цхьа аша боху галдаьлла хӀумаш дац, цхьа радикальный хӀумаш дац. Хийцалуш боху, жим-жим, жим-жим, жим-жим хийцалуш боху, хӀинца дуй, мел до, дин мел до. Гайтийша видео, гайтийша. Ислам, Ислам, и цхьа нохчий, гӀалгӀай гӀовш кхетта, йоӀ дас шен нойцега, шен йоӀ те дӀалогӀун олуш цхьа, зуда ялош цхьа ролик гиний хьуна, цхьа видео? Гина, гина. И уже и ваххабизм го, эс Ингушетия чӀогӀа ярш ю ваххабизм. ТӀаккха хьайогӀуш юй вайна тӀаккха? Потихоньку. Я, чуьра ареяьлла, и уже цигахь меттиг карийна сан, цхьа меттиг кара ма юй. Ислам, Ислам, Ислам. Ислам, ма дийца. Цара иш ара ца бохий, цара иш шайн хенахь ара ца бохий, цара законно вай цхьаьна тӀелетта аьлла. Я осети тӀелетта, цхьаьна тӀелетта, цара цхьа тӀом бохур бу эс чу шайн хенахь. Ислам, шариат дешарг ваххабист вуй, шариат. Ши молла вахийна, цхьа дебаташ гирий хьуна Ингушетия, цхьа молла ма аьлла дац цунна. Оцунга галитиш интересно. Шариат ваххабизм ю. Ислам. Ваххабист вуй. Ислам. Ваххабизм вуй гӀай хьуна, ас ала ма аьлла шуьга. Цхьа а нохчий вац, цхьа а хӀума дац, бусулба ду вай, къаьхьа де ду, дуьло лелха вай аьлла, цхьана чу лелхина, къоман хӀуъа хилча тхо ялсамане доьлху аьлла, цхьа хьерайолу хӀума шу уьш хетий? Трактор тӀехь жихӀад кхайкхош верг ца вуй те? Ислам, Ислам, хезий, бехк ма билла, брат. Но есть книга, Конституция ислама йолу. Единогласно, мировой, массара мел волу, вот вайн цӀахь а даже принять еш йолу. И хьаелли, и книга шариата яц, дӀаеша, просто цецвер ву-кх. Ваххабизм вуй, цунна вуй яц. Цхьа бело дац, цхьа хата, ваххабизм вуьйцуш, вешин ца еза бохуш. Шариатский закон дешаш верг ваххабист вуй. Маршо ма гӀо таг вуй, трактор даг мо йолу де. Маршо. Цхьана дийнахь гӀала цӀа веача, лечение еш хьал ду ахь. ЧӀогӀа цхьа агрессивный. Лечение кхузахь дика йо, хьан верза, шариатский закон дац, кортош бохуш, куьйгаш дохуш, тӀулгаш деш, и дешарг ваххабист вуй? Кортош, куьйгаш дахар дика дац. Цундела дан ма дац и. Не, асан цо ваххабист, цу юкъа буьйцуш ма бу, буй иза категория. Кортош бохуш белахь бу. Собар дел, ладугӀа. Ла ца дугӀу ас, ахьа и хӀумаш кхечу къомо болчу. Трудно была цель, трудно была цель. Иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Трудно была цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Гуш яц. Был противником введения шариатского правления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Суна цхьа хӀума гуш яц, хӀун боху аьлча, кхетар ву. Яц, яц, собар де, со хьавогӀу ламаз эцна, чувоьлча дӀахӀуттура са, хьавогӀуш. Видеош чу ца кхуьйсуш, просто хӀун боху аьлла. Ислам, хьайн дин Ӏамаде тӀаккха, хӀора ду хьо нохчи ву я мусульманин ву. Ислам, иштта цхьа новкъа догӀуш хӀума аьлла дуй, гечделахь. Трудно была цель, иншаллах, трудно была цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только Ламаз эца нормально, хьо ца гой. ТӀулг хьакха. Маршу, видео суна всё равно ган ца го, просто хӀун боху аьлча, хӀинца до ахь трактор хӀун аьлла жихӀад бохуш, и хӀумаш дуьйцуш вара кхо, хӀинца примерно суна хаьа ахь хӀун боху. ДӀаккха. А, сайна хетарг алий ас, ладугӀу ахь? ХӀун ду ахь хетарг, мнение хилийша ма. И масала год дара дагадогӀу хьуна? Трактор тӀехь вегги? А. Хаза ца хеза, масала год дара, а? 95. Именно год, год важно, год, именно год. ЧӀогӀа ду. Собар де, чувак, архив иса йоккха. ХӀара ублюдкаш, хӀара ублюдкаш дукха йолчу, каждый ублюдок дага ма ца йогӀу йолуш. Золотой ваххабистский век дара иза. Иштта дара иза суна хетарг. Хьажа, хӀун хан ю хаьа? Зудчун тӀехьа лечкъан боьрша стаг Ӏийр вац, зудчо стаге хоьттур дац бохуш. Зуда ара яьлла, жиха фарзал Ӏайн, фарзал Ӏайн ду шуна бохуш. Жиха. Масала год. Год. 96-й ду те, 95. Суна дагам ца до. Ца карайо суна архив. Августа дӀабаьлла вай тӀом. 95-й дела. 95-й, 6-й ду кхайса. Ну, тӀом болу хан ю-кх вайн первый. Аса-м жихад не отменяет, иза тӀом дӀабаьлча, кефирш до, удугов бо, говно дӀа а хӀоьттина, Америкин тӀехь жихад кхайкхош яц. Нохчийн къоман тӀе цхьа бусалба вуй ваша, жихад идёт каждый бусалба стаг хӀора дийнахь жихадехь хила везаш ву ша, бусалба елахь, ека а ца екаш, котам санна, бусалба хила, хӀора дийнахь Аллахьан закон на всей земле дӀахӀотто дезаш, и котам хила ца еза Аллахьан лай. Это Аллахьан лай ву, хӀокху дуьнен тӀехь Аллахьан закон дӀахӀотто деза. Жихад тахана дӀабоьдуш ма ду. Ахьа какой год боху ду? Жихад каждый день должен идти. И масала шо ду ца олу хьуна, дийцам дийций. Масала шо далахь, и кхайкхош верг нийса вари, бакъ вари, ваххабист вари, мила вари. И кхайкхош верг нийса вари, ваххабист вацар дера. А, и муха? И муха, Нохчийчохь тӀом бар боьдуш цундела. Цхьанний тӀе яц леш. Шамил Баса, Шамил Баса, бусал, абарде Шамил Баса, бусалба вари. И ца хаьа суна, белларш ма бийцийтахьа суна. О, ца хаьа хьуна. Шамил Баса, бусалба вар вацар ца хаьа. Бусалба вар дера, ша вара ма ву цу Делах теша. Вар вацар, Алла ца ду. Маршо, ладугӀу, просто цхьа минота ладугӀу. Баса, бусалба вацар боху ас хьоьга. Дика ду, хьуна гӀоле хаа хир ду суна, ца просто ладугӀу, первый тӀом болуш. ГӀоле ца, трактор тӀе хьалаваьлла, трактор тӀе хьалаваьлла, и нийса вар баьхнарг вац, и цо доказать доккху Шамил Баса, бусалба вацар, аса сабар де, гойту. Сан хӀуъу дийчи эрен ду просто. Сен эрен хан еш. Ца вообще, если ас бо, может, ша тӀекхача. ХӀара адам кхетчи, хӀара адам кхетчи, хьуна къан еза аьлла. Абаде, свободе, ца мин. ХӀара адам кхетчи, ма дац, хьо чу адамаш дац, чу долуш, ладугӀу. Просто хӀорш мел дӀайолу хӀумаш нахана гойтуш ду-кх, кхин хӀумма деш дац тхо. Это знал, что кхин хӀума ца бохуш, а среднестатистический мирный житель ву. ЛадугӀу, абаде, хьо трактор тӀехь, трактор тӀехь вег нийса вара боху, жихад нийса дацара, но трактор тӀехь вег нийса вара. ТӀаккха Шамил Басаев бусалба вара боху, цу битӀе. Окху ладугӀу Шамил Басаев бусалба воцу, доказать, но. С ваххабитской точки зрения доказывать деш воцу, суфийской, цу мегаш ду. Баян ду, оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийцина меттигера доццо долуш къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй къарба некъ бу цунна, цо пайда дерг шена гучудаьлла, гӀоли дерг гучудаьлла. Цо биъна конституци ларъеш аьлла дуй биъна хевша, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хевша, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладар, цунна каппарат хьа, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вай махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, масала, ду, хӀума доцу ма лера, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй баара, дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам, бийцалахь, иза болуш бу, ле 60 стагана яа маьӀӀер ду, ле кхо марха кхабар ду, ле лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хевший, и къарбар шарӀо сацадаьккхича цунна тӀехь. И каппарат ду цунна хьарча дерг. Ткъа гӀоли дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайна яздина ду. И жайна долуш ду, охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, доккха бохуш, къамел деш хеза, со кхеташ положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Здорово, Ислам. Бусалба динехь иштта хила йиш яц, бо охьахиъна муфти вац, Ӏилман тӀуз. Цо хӀокхахь, короче, лай мукъа ваккха веза, дуй баа мега, къарба мега бохуш, ваша дуьйцуш Ӏаш ву, ши бӀаьрг хьайта баьлла, ахь бусалба бу бохуш волу Шамил Басаев вац, цо иццал шен полный бух балина шехь. ХӀан-хӀа, боху цо. Иштта бусалба динехь йиш яц. Шамил вообще эсана молодой вуй, вообще бусалба дин хууш ма вац, по идее. Та собар де, та собар де, собар де. ХӀинца цу шинах нийса муьлханиг вара? Муфти ву деш хууш и вац гӀоли. Хьажалахь, гӀоли боху, куду, бусалба дин дойуш муьлханиг вара? Дойуш, муфти ву Ахьмад-Хьаьжа ву. Шамил бусалба ма вац, ицца вац. Девзаш ца хилар суна, цо ша вац ца. Шамил бусалба хиллехь, Шамилан дойуш хир ма дарий, дарий Ахьмад-Хьаьжин санна, цу шинах бусалба муьлханиг ву аьлла, таг мукъана ву йо. Бусалба Ахьмад-Хьаьжа ву ма аьлла аса, аса пример. ТӀаккха хьажа, вай юха сен тӀе кхочу. Бусалба хӀума дӀаяьлла хӀума хуьлу-кх постоянно. Полный дӀаяьлла хӀума ю-кх бусалба хӀума. Шамил Басаев ша ву мотташ лелаш ву. Тахана нохчийн кӀентий муха бу шаьш бусалба бу мотташ лелаш? Иштта. Шамил Басаев бусалба вацара, нохчи вара. Ша ву мотташ лелаш вара и бусалба. И признать дайш? Полный бусалба вег вац, и дӀаяьлла хӀума хуьлу. Цунна дуй баа мега, хӀокхахь хьадалош ма ду, къарба а мега, и нохчашка дийца йиш яц боху цо, ара битбер бу хӀокхунна хьада дайнаш дууш, схьадууш нохчи тӀекхехь. Дийца мегар дац цара боху хьоьга официально муфтис. А юхане шолгӀачу Ӏуьйранна жихӀад деза, арадовла, трактор тӀера охьавосса, хьалавала олий, движени йоккхий, нах бой, и квартирехь Путиниг вистхуьлу, извините, короче. Я всегда был противником введения шариатского государства, боху шолгӀачу Ӏуьйранна. Это бусалба стаг дӀаяьлла хӀума ю. Полный дӀаяьлла гнида, конченый ублюдок ю. Полный бусалба адам дац, и полный, цхьа бух бац, тхов бац, принципаш яц, качестваш яц, моральный ублюдок ю-кх бусалба стаг. ОьгӀаз оьхуш къамел ду ахьа, сов ца вара, ца чӀогӀа нах ца беш. Со оьгӀаз вахана ца гина. Ла ца ду ахьа, ла ду ахьа. Ца гина. Хьуна со оьгӀаз вахана ца гина. Пала ду со, хьоьга лахуда духуш ду. Цхьана сахьт. Представь, я дагестанец боху, ша таго бохуш лаьцна. Цо ша, я дагестанец ца бахара цо, я из Дагестана бахара цо, бахара-кх. Представь, хьай. Хьайн ша ублюдок яц, конченый Мирзаев, говно яц, 10 лет, 10 лет нохчашна дин дуьйцуш Ӏийна йолу говно хьайна дӀагайта ша суьйла ю бохуш. ХӀан-хӀа, цо баха ма ца бахара ша суьйла ю боху ахь. БӀаьрг тӀе бӀаьрг хӀоттина, лерг тӀе лерг. ЛадугӀа, цхьана минотан ладугӀа, цхьа минот со дукха йиш яц. Хьала, и Басаева, цхьа минот ладугӀа. И Басаев, и Ахьмад-Хьаьжа вара вуьйш. Хьала, и Ахьмад-Хьаьжа муфти ву, цо гӀазот кхайкхина. Басаев, Ахьмад-Хьаьжа цу шиннах боьрша хӀума муьлхара, дӀаяьлла хӀума муьлхара, ала? Цхьа хӀума ответить дайта. Цхьа ответить. Цу шиннах къонах муьлха вара? Цу шиннах къонах мила ву, дӀаяьлла хӀума муьлхарниг ю, ала, хьо таг валахь. Къонах Ахьмад-Хьаьжа ву, хӀунда аьлча шен хьайн дахарехь, дахар боху таг валахь, цу шиннах дӀаяьлла хӀума муьлхарниг яра? Суна дӀаяьлла хӀума бохуш, нахана дийца а ца лаьа суна, аса вист ца хуьлу. Суна ца лаьа дийца, ицу меттехь, ицу моментехь цу шиннах нохчи мила ву, дӀаяьлла хӀума муьлхарниг ю, ала, хьо таг валахь. Ахьмад-Хьаьжа ву бац. Кадыров бакълуьйш ву. ХӀунда ву хаьий хьуна, ахь соьга объяснить дойти? Бусалба динехь бакълуьйш ву, аса-м дуй баа мегаш, дуй къарба мегаш, вообще и хӀун боьрша доцу дин ду. ХӀокхахь дош делча, дош юха ца доккхуш, вала везаш ма ву Шамил Басаев, хаьа ма нохчийн хӀумаш. Хьуна шарӀо девза эццал дуй баа, дера дойцу, дера дойцу. Например, ас хьан зудийна, ахь хӀун дан дезаш по шарикату? Хьо вен веза ас по-чеченски. Ца веза, хьо вообще дӀаяьлла гнида ю, хьо я бусалба яц, я хьо нохчи яц, бакъдерг хьаала. Хьо сан зуда езаш ву. Не, хьо сан, эй, хьаверза, хьаверза, таг хила цхьана хӀуманна тӀехь, мо хьуна бусалба дино хӀун де боху вега хьан зуда йича? Отправлю его, цхьа таг ве, хьо ве везаш вац, ши таг ве везаш ву, цхьана зудчунна по чеченским законам. Нохчи Ӏедал ду, я шарикат юьйцуш ма вуй, тхо самый священный, великий, всегалактический закон мира, Аллаха, самый честный закон. ХӀун боху самый честный закон? Хьан зуда йича хӀун дан дезаш ву? Хьо вен везаш ву бац аса, бехк боцург аса вуьйр вац. Хьо вац, хьо вообще таг ю, айча къобал деш ю. Аллахо хӀун боху? Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного, боху, ублюдок хьо ма яра йолу. Хьо хӀун дуьйцуш йоху чу яьлла? Хьуна вообще эхь хета а хетий? Маршо, он законно лечение. Маршо, ман, ман, не говори. Конченая гнида. Хьо цхьана хӀуманна жоп дала таг яц хьо. Хьо яц хьан томе еката ек хьо йолчехь. ДӀаяла, Дела да, дӀаяла. А, и чуьра ца хьаллетта. Маршо ма ала, иштта не говори так, пожалуйста. Эс саг ва хьога нормально. Да, говори. Ма ала, иштта не обзывай его, пожалуйста. Кхузахь таг хӀума яц, обзывать ца хьуна хила еза кхузахь, конченый ублюдок ю. Маршо. Боьрша стагана зезагаш далар муха хета хьуна, и дийца. Ака, хьажа, эхь ма ду, ладугӀуш, 20-30 таг волуш, цхьана меттехь нийса жоп дала ца деза, таг хила ца веза, цхьана хӀуманна. Маршо, хьуна хьайн коьрта ойла еш, хьан чуьрнаг ду хьаллет. Хьайн коьрта ойла еш хиларах, соьга жоп дала. Сан чуьрнаг, тӀоларнаг хьуна тӀе дӀаделла ду-кх полный рост. Хьаллет ду, бусалба нах чӀогӀа ца беза хьайса. Ца беза, бусалба нах, нах йоцу дера ца безар бу суна, нах ма яц шу. Гой, хьо таг йоцу, хьо яц таг, и шарикат мел дуьйцург яц таг. Шу боьрша нах яц шайн хӀуманна тӀехь чекхйолу. Аша хӀун дан хаьа хьуна? Ара а болий, нохчийн кӀентий байа а бойтий, шу проституткаш дац шу, суьйли кхахьпанаш. Милш, любой хьайна властан кӀел а юьйши, царна кӀега мотт хьоькхуш Ӏа, нохчийн кӀентий ле. Шу проституткаш ца ле, шу кхахьпанаш ца ле, шу кхахьпанаш Турцехь а, шу Швецехь а, шу Францехь а, шу Голландехь а, шу шайн ден доӀехь а, 4-я сура, 144-я аят, бусалба стагана магош, шу вообще и дин цхьана метте хьокхуш дац шаьш. Шу нохчи Ӏеха а беш, нохчи шу суьйли бидӀаш йолу хӀума шу тхуна бале йойлаш. Хетий хьо санна говнош. Султан Мирзаев муха ю говно, 10 лет нохчашна дин дийцина, дӀа а йохана: «Я дагестанец, я вернулся к себе домой». И хьайна хазиттан ша хьо говно вот, и ца бахар бохуш, хьо къарлуш я. ХӀинца юха дӀахӀотта хьуна. Таг хила ца Ӏаз мон, хьо елли ца Ӏаз мон, цхьана метте таг хила, проститутка хьо ма дар ду. Маршо, собаре хила, маршо, собаре хила, зажим. Собаре, хӀинца собаре. Ма дийца, ма дийца, маршо. Ислам, Ислам. Маршо, муха вац, цо дуьйцуш долу хӀума дац. Цо дуьйцуш долу хӀума дац, он ца, и таг и шен тӀелацахь дац, и тӀелацахь действительно и вег вон хьо, и вег вацахь, цо боху хьо вацахь, цхьа жоп дала деза хӀуманна дац, и хьо хьожур ву аьлла, дӀадерзо деза. Цхьа хьайна ца хууш долу жоьпаш дукха ло ас хьалха а элира вайга. ТӀаккха и хууш верг а юха, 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 и хӀума хууш волчуьнга а и хьайна хууш доцуш, И дуьхьал дитча, цунна новкъа догӀу и хӀума дац, хетий, нах ладугӀуш Ӏаш боху. Маршо, ас тахана заявление язйир ю, хьуна зарплата тӀетоха аьлла, хьуна премия йогӀу, баркалла, Дела реза хуьлда. Ас сайн зарплата. Даккха лергаш дерг боху, морон соьга хӀума тӀекхосса эр ду ша. ХӀун эр ду? 100% эр ду тӀекхосса аьлла, дац хьуна. ХӀун ю хууш, цхьа а вуй, даккха лергаш дерг, даим. Цхьа Маршо. Я, дуьйцу, Маршо. Маршо, YouTube чу, поиске цхьа ролик йо, дарить розу мужику, это сунна пророка Мухаммада. Ой, ма доккха хӀума ду и, Аксакал. Ма доккха хӀума ду и, да. Хьажа, хьажа, боккъал бу, вывести е на экран. Ай, ай, розы, бутон, название. Дарить розу мужик мужику — это сунна пророка Мухаммада. О, суьрма а хезаш далле. Ислам. Дедал дела. Ма борш гӀиллакхаш ду уьш, ма хаза гӀиллакхаш ду уьш, да. Ислам, хьо дӀа ма ца вахана. Ца вахана ладугӀуш ву. Ислам, хьажа, Маршо цхьанне хӀуманна тӀехь харц вац хьуна, бакъдерг хьуна хаалахь, хьуна хала ма хетта, но сомнение эр ю ас. Ай, ладогӀалахь дика. Хьажа, и вал воккха стаг вац, 53 года, бер тӀе кхевдина волу стаг дуй, и Ӏо ду бохуш, и хӀума яздина, нах и цунна тӀаьхьахӀоьттина. Хьо хӀуттур варий иштта стаг тӀе? И хьенан хилла йоӀ юй аша юьйцург, и хьенан ю, цуьнан да варий цуьнан? Хьенан да? Эцу йоӀ 6-7 шо долу. Са, например, са ю жима йоӀ, примерно, со цуьнан да ву, иштта да варий эцу йоӀ? Аиша ялийний цо? Абу Бакар вара, Абу Бакар вара, Абу Бакар. Хилла, Абу Бакар хилла. Тай дуьхьал хиллий цунна? Цуьнга хатта деза со, ца туьйсу цара, шу цӀогнах. Ба, цунна ца хаьа, и дуьхьал хилла, и нуьцкъала ялийний, я ца цигахь, я точно хӀун хилла вайн, цхьанний ца хаьа, дукха хан яц. Язда ма дац. Реза ца хилла. Бер далийна цо. Ницкъала ца ницкъала хӀун дуьйцуш ву, бер далийна, воккха стаг ву, и больной стаг ву, коьртанца бала. Мила вогӀур ву, со волчу керта а веана, хьан йоӀ йоӀийта ала ваьхьар волуш, цхьа да ма вац, примерно бац. Дика ду, дика ду, Ислам, ладогӀа, язда муха дина хаьа, примерно иштта боху цо. 6 шо кхаьчна, яло гӀерташ хилла, собар де, йохкаллалц, аьлла Абу Бакр, йохкаллалц собар де аьлча. 9 шо кхаьчна, хьан дӀайигна цо. Са а тоьхна, да 9 лет са тоьхна цо, 9 шо кхаьчна дӀайига гӀерташ хилла иза. Суна нохчий цхьа дешна стаг, цуьнан 18 шо дара олуш хезна, со цунах теша, со Ӏарбошах ца теша. А, мегар ду, мичара хьан деана, хьажа, 18 шо аьлла. Бухахь лаха цунна, со тешар вара цунна. Къуръанах ца теша хьо, суннах ца теша хьо, хьадисах теша вац. Ислам. Хьо хьенах теша бусалба бохуш ву. Бисмиллах. Можно ли выйти за брата будущего мужа? Да, можно. Нету ничего зазорного и запретного. Например, если твой муж умер или ты развелась от мужа, можно за его брата замуж выйти. Валлаху а'лам. Ислам. Собар де, собар де, там, секунду, собар де. Просто хетавеш вуй. ВахӀабиш буй, церан хьехамаш беш, шу ба ма бац. Ислам. Собар де, сан жима хетавеш валлик. И 18 шо дуй цуьнан, и велча хилла хьуна цуьнан 18 шо. Хезий хьуна? И ца хаьа суна, и, аш шу кхуьйсуш болу хьехамаш, хаттар далийтийша цуьнга. Ислам. ВахӀабиш хьехамаш дӀабохуш, любой нохчичунна хатта, Ислам, любой нохчи вуьйцу цунга хатта. Хезаш вуй со. Хьадис хьадалийта, пускай хьадис почитает. Де, ладогӀа, ваххабистичаьрга ла ца дугӀу, ладогӀа. Цигахь ла ца лахь, кхин дан хӀума дац дуьйцуш ваьхна. Цигахь бусалба вац, цигахь ла ца лахь, ветта летта, и Къуръан сийлара дина. Цигахь летта леш вац, бусалба вац зон, аса бо дац зон. Цхьа шеко йоцуш шахид ву. Цхьа шеко йоцуш шахид ву. Тахана и цига ара а ваьлла, лата, дан сан догӀан, лата ваха лаьаш воцуш верг, лата догӀан, ара вала лаьаш воцуш верг, Деле доьзна, Делан шина, Делан вахана, цуьнан ийман ле заьӀап ма ду, цуьнан нохчалла кӀезиг ма ю дац догӀан. Иштта тӀехь ара а ваьлла, иштта некъа тӀехь къахьега ара а ваьлла догӀан, зуда, таг, цхьа а башха вац догӀан. Иштта некъа тӀехь ара а ваьлла, иза боьхаллин дуьхьал а ваьлла, и хӀокху догӀан пачхьалкхе ца яийта, хӀокху пачхьалкхехь и дӀа ца хӀотто дуьхьал а ваьлла, лата догӀан, ара вала, дан сан волуш вацахь, цуьнан даг чохь, наса вала ца вахь, цуьнан даг чохь и ара вала дагахь дацахь, Делан вахана вац, и вуьззина догӀан нохчо дац догӀан. Цуьнан ийман заьӀап ма ду догӀан. Цо ша ладогӀа ма деза догӀан. Цо ша-ша ойла е ма еза, куьзган чу а хьаьжна дац догӀан. Тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш ву хьо. Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Нахе ялсамани чу гӀо боху, хьо чу воьдуш вац хьо. Хьуна вала дог ца доху, хьуна йовхачохь вижина Ӏилла дог доху, мерзерг яа а юуш, дерш санна хабар дуьйцуш, тахана нах кегий нах гӀиттош Ӏаш. Цигахьа тӀаккха бахана болуш болу нах, иштта нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр бу церан. ДӀабахана хила болуш вай кӀентий а церан а гӀазот хир ду. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр бу церан. Писать действия и участие наших братьев по вере, чеченцев, чеченских бойцов на специальной военной операции в Украине, что это является действительно джихадом на пути Всевышнего Аллаха. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь тӀом бан ма ву. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу церан. Сан сайн ваша ву оцу эскар юкъахь дакъа лоцуш. ТӀаккха оцу тӀамехь а вахар иза цкъа делахь вайна тӀехь ваджиб ду, шолгӀа делахь вай декхар ду. ТӀаккха вай дика нах долуш ма дац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и гӀазот делахь, хьалха тӀом бийр ма бу церан. Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду тӀом? Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, йо цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀехь е. Даха вай гӀуллакх долуш дац догӀан, къанвелла вешан стаг догӀан. Делахь шен ирс дара цуьнан велча. Делахь тхуна а догӀан, и бохура оха а бохуш, гондахьа хьийзаш болчара а бохуш догӀан, меттахь велла ахь хӀун дан догӀан. Кегий долуш догӀан, молодой волуш гӀеххьачул гӀеххьа догӀан. Да мукъалахь догӀан, цхьа гӀеххьачул да догӀан. ДегӀан могушалла гал яла, гӀерта йолаллалц даха кхидӀа догӀан. Синош догӀан, гӀазотехь дӀалур ду вай да. Даха вай гӀуллакх долуш. Дин тӀехь шариӀат тӀарикъат тӀехь хьайн зуда хьанна чу, хьайн йиша хьанна чу, хьо лийр ца дон, хьо хьанна чу валла дац, хьан кхетийта валла, хьайн доьзал хьан кхетийта валла хьо. Цул тӀаьхьа хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба дон, хьо дика боху боху. Дин тӀехь. Сан ши куьг хилча, сан ши ког хилча, дуй хьуна, суна эхь хетар дара, дуй хьуна, сайн боцчу махка. Ӏа а вахана, сайн махкахь болу молодёжь, дуй хьуна, шу тӀе ма шу ле, шу хӀаллакьхила бохуш, лела, суна эхь хетар дара, ле, ас ара а ваьлла, айса, дуй хьуна, тӀом бийр бара, сайн кӀант, сайн гергарниг улле хӀоттийна. ХӀан, бийр бацара, дуй хьуна, сайн кӀант Кембридже а вахийтина, деша. Сан ши куьг. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна, 1000 километр сов пайхамар сахьаби, Дела реза хила цунна, элчанна тӀе гӀаш хьа а веана: «Я РасулаллахӀ, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», – аьлча, пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш, ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккха гӀерташ Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш веана хьуна ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадавало, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дагӀо аьлла. Америка ведёт политику против России, против руководства государства. Они знают, что я один из тех, который готов отдать жизнь за Россию, и что у меня хорошая армия, которая может нападать и защищать. Посмотрим, что у кого получится. You regard the United States as an enemy of your country? Америка не такая сильное государство, чтобы мы рассматривали его как врага России. У нас сильное государство, ядерная держава. Если даже наше государство полностью разрушат, автоматически наши ядерные ракеты полетят там. И весь мир мы перевернём, знаешь, рака поставим. Уьш ваххабисташ. Вайга гӀо боху, вайга дагӀа а вай ле. Вай ле. Вайга гӀо боху, вайга дагӀа а вай ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха вай муха Ӏехалур ду, вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахьа хьаэцна яра цхьа зезаг дийна. ХӀара кхин а дара, оцул доккха гӀазот дац. Со молла, сан даго тӀелоцуш молла ву хӀара. Собар де, маршо, уьш ваххабисташ бац. Чух со, чу, мила, ислам. Ислам, ваххабисташ бацара нах. Приём. Начальство хӀун боху, хӀун ала боху? Алло, суна хӀинца. О, начальник ву. Видео шуна шаьш дика со, кхета а ца кхета цигахь. Кхетар вац, хьо, собар де, собар де, Ӏарбош къобал беш бац, суьйли къобал беш бац, хотя бы нохчийн мотт буьйцуш беш къобал бо я. Бо дера нохчийн мотт. Вегги ца вона нохчий. Собар де, муьлш бара уьш хӀинца суна гайтина, ваххабисташ бара уьш? Гуш яцара аьлла, баьхьа со. Связь дика яц. Всё, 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 кхетта. Хьайн начальникиг маршалла волахь. Хьо хаттар дац, весь мир перевернём бах, и весь горшок перевернём бах. Горшок перевернём. ХӀинца хьовш ду-кх вай, нис хьоьга онлайн хьовса локхара вай перевернуть муха до, гуш ду-кх вай. Шаьш тӀом беш бац бах уьш. Украинехь тӀом бу, якобы. Собар де, собар де. Жихад ду аьлла меттиг елахь. Хьуна хезар кху, валлахи, биллахи, таллахи, хьалха а ваьлла, тӀом бе. ТӀема йолуш диван еза моц цунна цигахь, еза. Хьала, маршо. ХӀинца цигахь тӀом бу дӀабоьдуш Украинехь. Цига дӀабахана нах ма. Собар, жихад дуй. Жихад ду цигахь. И тӀом хьала, Палестинехь дерг жихад ма ду, дуй? Суна хӀинца ахь суна до религиозный хӀумаш хетча, суна ца хаьа, цхьа просто ответить дойти. Религиозный до, ша до, Украинехь дерг жихад дуй, муха хиъна религиозный тема ю иза? Нохчийн муфтис бахар ду. Муфти карахь туьха духкург яцара, цул хьалха хьабахара жихад ду. Маршо, ссылка яйтина хьажа. Маршо, ладугӀу ца хаьа. ЛадугӀу ца хаьа, гарзанаш вахка. ДӀабаханаш цхьана дийнахь мацалла лийр бу. Я ум еза, продукт еза, хьала точно. Ислам, и хьал Путинс латтош ю, халиф вуй шу, самый главный шатуш ву, бусалба даг долу, кара ора алаьцна, ора ан обнош йохуш лелаш ву. Скрытый муслик вац шу. Нохчий буй, царна хьала точно. И мел ахча деза. Путинс латтош ю, халиф вуй вай, Аллахе наместник Аллаха на земле ву Путин. Собар де, Путинс ца делларг хӀун ахча ду, Кадыров Ислам? Докажи, что не Аллах. Хьаделла, мичара делла, расследование йийр яц ас, но вайн хууш. Йийр яц, йийр яц. ЧӀогӀа доккхий хьекъалш веш ву кхуза. Но кхин цхьа хӀума а ду, Ислам. Боьхалла чу яа бахара цара. И боьхалла народный артист Чеченской Республики Филипп Киркоров ваза. Иза политический хӀумаш дуьйцу, политикан ел йолу. Вайн оьшуш вац, вайна ма хаьа. Зверев ваза, Зверев ваза, Зверев. Ца вевза суна цхьа Зверев. Ну, интернет чу хьажа, ши голубой вон, ши, да, хӀо дуьненахь хууш. Цхьаъ народный артист Чеченской Республики ву. Ван со вистхилийтиш дика ду, дукха сахьаш ара ву со чуьра. И до вай дийцинарг дацара, цхьа трактораш, иза жихӀад кхайкхирий. Ала, первый тӀом бош дара хьуна. И тӀом дӀабаллалц, тӀом бина, вай выиграть дина вай. Нохчий, трактор, выиграть. Трактор тӀехь волчо тӀом бира. И муфти вара эцу хенахь, цо кхайкхина ма дуй. Асан тӀом бири цо. ТӀом, тӀамехь вари, хьалха, хабар де, жихӀад дӀакхайкхочуьнга хьалха. Ваша, жихӀад дӀакхайкхочуьнга хьалхавала ца веза. Цунна цхьа са го, боху, тӀом биной? И тӀом выиграть даллалц дӀабиний вай? Вай-м ца бина, бечара бина. Дика ду, бечара биний? Выиграть дира. Ваххабисташ бариш, ваххабисташ бариш, буддисташ бариш, муш бариш. Хорошо, а вуьйцуш волу Шамил вац, дин девзий цунна бусулба вуй бохуш волу. Цо шена Хаьа, вахана гӀазот кхайкхина, эс муфтийга хатта ца воцчу вахана варий Дагестане? Муфти мила ву хе? Муфтиг хоттуш хуьлу. Ца беза тхо гӀазот ду дац деш стаг хилча, муфти главный вац мусульманский? Муфти главный мичахь хуьлу, муха хуьлу главный? Нохчийчохь главный вара кхин, Нохчийчохь муфти вара главный. Цуьнга хатта ца воцчу вахана ву вуьйцу. Трактор тӀехь ву кхин главный, кхин цхьана меттехь, цхьана меттехь главный вац. Нахана гарза уллучохь главный. Нахана гарза уллучохь ву главный. Ислам, со галвелла лору, со хаийта бац. Ислам, Ислам, хьуна хаийта бац хьуна, 99-й год ду иза, 99-й годехь муфти уже Ахьмад-Хьаьжа Россияна вохкавелла вуй хууш ду хьуна вай цӀахь. Хьуна дицделлехь, хьуна ца хаьа бах хьуна ас вай. Уже вохкавелла ву хьуна Ямадаев гӀар, уьш уже подписать дина, Путин встретиться дина, уже кечам бина бевлла ву хьуна, ца хаьа. Аша хьадийцахь, вега нохчи Собар де, собар де, собар де, вохкавелла вац бара, Шамил нохчий къоман къонах, законно дуьйхьа, шахид вуй. Шамил законно, Шамил законно къонах ву, вац. Шамил законно бала бина вай нохчашна, бакъдерг дийцалахь. Мичахь бина? Мичахь бина ахь цо дийца ма ца дуьйцуьйту, эц муфтийга хатта ца хӀоттуш, шен гӀоли хьабар де, хьабар де, хьабар де, хьабар де, собар де, собар де, собар де. Собар де, ваша, собар де. Шамилла бийцанчо ца бина бала, дуй баа мегун, къарба мегун боху. Шамилла лерг бид боттан. ВогӀа вон Путинан кӀелвижанчо ца бина бала. Трактор тхьала волуш зудчо, цо бала ца бина. Ара долу фарзал Ӏайн, фарзал Ӏайн ду шун бохучо, ца бина бид. Хьабар де. Шамил, Шамил вуй? Забар де, за свободу, за свободу, уша шарикат таричина, вообще шарикат, хуза, яц хуза, свободу шен важнанаг баьхчо бид бина, хьала ваьлла нахе, ара долу ле бохучо бид ца тел, ца телли? Дома мы новые построим. Ӏуьрг дӀасаце, ламон дуа, ладугӀа бу он таг хила, ответ далан таг яцаро цхьанна ома ладугӀа. ЛадугӀа, Шамил, цубо ладугӀа, хьо таг яцар хӀума дийца, ламон дуа, ладугӀа таг бу он хила. Дома мы новые построим, и мы заставим их построить. Я вот говорю, ну ладно, я террорист, но они кто тогда? Если они установители конституционного порядка, и если они антитеррористы, то я плевал на все эти установки, на все термины. Никаких тормозов не будет, иншаллах. В первую очередь для меня это борьба за свободу, потому что свобода первична. Если я не свободен, я не смогу по вере жить. Я должен быть свободным. Это свобода первична. В моём понимании, шариат вторичен. А без суда и следствия, несудебной казни устраивать просто геноцид из-за того, что у России есть атомная бомба, как у меня её нету пока, это ничего не значит. Меня это не остановит. Но если человек сегодня признает, да, вот там чеченцы, они правильно воюют, они за свободу, у них справедливость, тогда вопрос встаёт, а почему ты сам, короче, за это не встаёшь? Уже он ответственный. Но если он говорит, а, это Басаев, они все заодно, короче, тогда автоматически с него, он сам себя обманывает. Типа он снял с себя эту ответственность. Вот и всё. А кто такой Рамзан Кадыров? Я такой человек, короче, до 2001 вообще Рамзан не слышал Кадырова. Я знал Люлю Кадырова. Что Люлю по-чеченски означает мундштук. Человек, которого зовут Мундштук, короче, соответственно, цену имеет. Они на нашей стороне тоже не воевали. Тот же этот Кадыров, где он воевал? Одно место скажи. Это люди, которые бегали вокруг войны. В общем, они недостойны обсуждения. Пустая трата времени на пустое место. Всё про другое. Аслан. Нах яцар боху цо, цхьана меттехь топ хӀуш хилла яц боху. Шамилс харц дерг дуьйцур дац, Шамилс дуй баий, дуй къарба мега аьлча, и бусалба динехь хила йиш яц боху, хетий. Шамил нохчи ву, бусалба вац. Шу проституткаш дац, шу къонахий шуна юкъахь бовла ма ца бовлий, бусалба нахана юкъахь къонах ца хуьлу, нохчашна юкъахь хуьлу къонах. Къонах дош нохчийн къоман дош ду, нохчийн дайша юкъадаьккхина ду. Бусалба нахий, церан къонах цкъа а хилла вац я хир вац. Нехан зударий хьалаьцча царна тӀе куьйгаш Ӏитта мегаш долу хӀуманаш ма йи шу. Бусалба нах йи шу, суьйли йи, бидӀа жо, ислам хьо а ю суьйли. ХӀета хьо суьйли защищать еш вара. Я дагестанец бохуш яц, вай ца аьлла бохуш къарлуш яц, хьокха цхьана метте факт ялош яц. Ӏад хӀунда ца Ӏа шу? Ислам, вай кхоьллина Дела вара, дуьне горга ду хьуна, хӀара чӀеран букъ тӀехь дац хьуна бусалба ду, дин чохь санна, Къуръан чохь яздина ду хьуна, сура нун чохь, дуьне чӀеран букъ тӀехь ду хьуна, квадратный, плоский цхьана кепара хила ма дезий цунна букъ тӀехь латта. ХӀета, горга дуьне чӀеран букъ тӀехь лаьттар дац, придуркаш шаьш ма яра. ХӀета шу? Тхо нохчий ду. Тхо аша а яхор дац, Ӏарбаш а яхор дац, суьйлаш а яхор дац, гӀазкхаш а яхор, тхо шуна тӀера дӀаделла ду. Полный рост. Цхьа хӀума ду шуна. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10, 20, аша тхо дайарх тхо кхачалур долуш дац шуна. Шуьга тхо кхачалур дац, хӀунда аьлча тхо къонахий хӀу ца кхачалуш шуна нир оьхур ю. Тхуна Дала хӀора 100 лет, хӀора 50 лет къонахий гӀортачох хуьлу тхуна. Хетий хьо? Цхьа вечаш верг волу хӀокху къоман юкъахь. Цхьана хӀуманах хьожа а ца йогӀуш. Хетий хьо? АллахӀах ца кхоьруш, Делах ца кхоьруш, жоьжахатех ца кхоьруш, каш Ӏазап, вообще цхьана хӀуманах хьожа йогӀуш боцуш. Шен къоман дуьхьа синош охьадохкуш кӀентий болу хӀокху къоман юкъахь. Хетий хьо? Уьш бу шу кхоьруш, уьш вовшахкхетам кхоьруш, нир яьлла шу. Хетий хьо? Уьш вовшахкхетта, уьш цхьамма нене тӀебахкана кхоьру, нир яьлла. АллахӀо иштта ма ца боху, тхуна тӀоххал дӀа ду хӀинца АллахӀо боху. Жимал къинаш бистхилийта цуьнга. Давай, пайхамар хьан веана. Давай, ши дис. Просто координат бар, те базар, я, те базар, мудазон шайх те толчу. Бакъдерг дийца, хӀокху чохь вуьйцуш ма ваций. Аса мета яц, усиш яц. Садош воч, шен вистхуьлуш ву, цундела жима садош деза. Дела да маршо, иштта луьйчу хенахь ша Мусараев эша ладугӀуш санна вдохновление ма хуьлу, яц ша. Маршо аса хьайна яйтанчуьнга хьажа хьо дукха. Хьожун со цуьнга, цхьа. Мила Ӏехо гӀерташ бу, нохчи Ӏехавелла моттуьйтур ду нохчичо, шен цхьа хан тӀекхаччалц нохчичо шуна марха доккхур ма ду. Нохчи Ӏехалуш ву а вац, шу проституткаш муха Ӏехор ву нохчи? Просто нохчи Ӏад Ӏаш бу-кх. И момент ма яьллина шуна хаа ма хаьа хӀун до нохчи. Хаа ма хаьа шуна, хаьий суьйли? Дера хаьа. Шуна тхо мотт Ӏамабина, шуна тхо юкъа, тхуна шу муьлш ю ма хаьа, шуна а хаьа шаьш муьлш ю. Хетий? Се тайпи тӀе ца йоккху. Хьо тайп да а дац проститутка. Хетий хьо? Хьо кхахьпа ду суьйли. Хьан тайп далахьара хьо, хьайн тайпи цӀе яккха таг дара. ХӀетта сада. Тайпи цӀе яккха а ца яхьаш, нохчи къоман сагатдеш юьйлалийла шу хӀорш. Вечча ма хьо, со къамел. Экран дӀа. Хьайнаг ю, сайнаг ма яц. Хьайнаг ю. Ас ИбрахӀимас аьлла хӀора дош дуй, цуьнан багара яьлла Ӏа, шайга полностью поддерживать йо-кх лично ас. Законно эли, вуьззина къонах ву, нохчи ву, Дала мукъалахь, Дала хан яхйойла. Массанхьа толам хуьлу, иштта вайн нохчийн кӀентий. Дала сий дойла шу, веза воккхам Дела. Массеран а. Амин, амин. Ар дуьне дуьхьал даьлча, догӀу ма дац кхера. ХӀара дуьне, да, хӀара дерриг дуьне дуьхьал де. ХӀунда аьлча вай нехан хӀуманна тӀекхийдаш дац. Вай вай хӀума Ӏаддита боху. Ӏадда а Ӏийна хӀинцалц ла а доьжуш, Делахь, Делахь, иштта хета хир ду, хӀумма а даккхун тешам, кхетам бу. Ну, шена чу са а деана, шен жима лергаш тӀехь, мохь-мохь кхоьссина ара а яьлла, хала волург таг ваций, нохчийн тезет хӀун аьлла динги, зикар деш йиш, хӀорш йий бохуш. Хьаерзаш, пришман доккхуш. Шу пришман доккхуш, шу дуьнен тӀе яьлла, тхо дайша лелийна хӀума дуй, тхуна мегаш ду. ДӀа а вай до, халаташ йохий, йовлакхаш техкий, кӀега тӀулгаш хьоькхуш, шайн пайхамар санна дӀалелаш, хӀо къоме дӀа а юлий. Маршо. И малыш хӀокху чохь валахь, цхьа дехар дара, цхьа доӀа дан йиш юй малыш цхьа хаза. Ламаз тӀехь хӀара тахӀажжуд дийр ду ша. Вай, да, ламаз тӀехь волуш дийр ду, малыш. Цхьа хӀума тӀелоцур долуш бац, цорш, цхьа хӀума тӀе ца лоцу цара, тамашийна хӀума ду хӀара. Цкъа сен хьуна ца гина, дӀа а хӀоттина, цу пришман доккхиг шега олича ду, я дагестанец аьлча. Ца бахара цо, боху, я родился в Дагестане. Цкъа, шозза, кхузза хӀоттийчий, дац, кӀелхьара воккхуш ву-кх, дац. Валлахь-биллахь, воккхур вацара хьуна цо сом, дац. Бесполезно ду шуна, эрна ду шуна дуьйцург. Кхетар вац. Хаьттича ша хаьттий, хаийтар ваьхьа вара. Борша леддеша. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах, мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, если мы не будем уважать друг друга, уважаемые братья, нам не Так, со жима занят вара, тасбихь деш вара со. ДоӀа дан йиш юй? Ламаз дина. Дуьхьа ламаз дина ваьхьа, тасбихь деш вара со. ХӀинца вай короткоствольный дуӀа чу тухур ду. Давай, давай. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير ولا نكفرك ونؤمن بك ونخضع لك ونخلع من يفجرك. الفاتحة. Асманан динаг. Дег чохь дита, малыш. Мохь туьйхуш, мохь туьйхуш велха. Боккха болх бу хӀара. Сороги маъ сан чӀогӀа хила ду, даша дина дӀадаьккхира цо сан иман. А ош бахучу болу адамашан иман гӀийла ду. Мел вогӀу нацист хьо жӀов тухучу хьо мехцан вуй? Или почтальон Печкин, МТ ву. Стройки куда, да, ючула, ремонт. Или почтальон Печкин, или тумса умётся, улля аш. По соседству, да? И волчу ца вина тарло. Вежарийн Бастия, трон дегош. И жов законно яч хеш юшун и жов, да? Ин ша дятел йолу санна. А, давахийта кхи Ислам. ЧӀогӀа эс саг вари. Это второй, кажется, был, ца. Эс доцу хабар ца дийцаш. Как бы не угрожал отрезать нам бошки, как остальные. Он же отвечал вам то, что он не знает, он слушает там. Затаивать деш верг кхин опасный ву хьуна, да? Вы слышали, что он говорил, ша цӀахь только нохчий молланашка, имамашка ладугӀуш дохура цо, ша Ӏарбошка царга ша ладугӀуш дац. Он традиционный ислам, да, он суфист. Он как бы не знает, о чём вы говорите. И хӀу ю вообще, шу хӀу ислам дуьйцуш ду? Маршо обзывать ма вива, просьба я хьога вообще любой хӀинца чубахаш бергаш. Они не заходят потом. Антитеррор цхьа хабар дича бегӀи хеггера цу исламо. Было бы интересно послушать, цунна дукха интересно хеггара ши де. Суна шен гарзанаш яц шен дешёвый, исламский, христианский, буддистский, суьйли, Ӏарбойс гарзанаш суна охка ма ца ло, ас просто таг хили, шега хаттар делахь, хаттар жоп ло ала, я ца ло ала. И хьийза а ца деш ду, зуда яц, зудчо санна цӀога а ца хьийза, ваш конкретно ответ ло боху ас. Ну, ма ца. Соьгара жоп деза кхарна, хьо бусалба вуй, хьо хӀунда дуьхьал ваьлла вуй, хьо, суна и цхьа цӀераш ду, муртадди, пуртадди боху, цхьа боьрша, цӀе суна и цӀераш ма тахка. Со нохчи ву, суна тӀехула дӀа ю шу шайла и цӀераш боху ас. Конкретно хаттар дели, хӀара нийса ду, хӀара нийса дац. Хьан ала боху вай. Зуда санна ялха ца велахь. И хьовсийша, и муха дуьйцу аша, пхьарматега хӀара дийцийта, и хьаьнга вистхилийта гӀерташ ду шу, хӀокху деа цхьаъ тӀехь къамел дечу хенахь. Даже оцу Мирзаев ша дагестанец ву бохучу хенахь, иза ца бах бохуш, цхьа хӀума тӀелоцуш ма вац, и нагӀоста, шу дуьйцу дийца, тӀаьхьа ма ца кхуьуса. И хьаьнца-кх цо шега делла хаттарна, цхьана хаттарна жоп хилла дац цо чохь. Цуьнан цхьа Ӏелам стаг, нохчи стаг, бусалба стаг, цхьа а, короче, вообще цхьа ден подчиняться беш вац, цхьа, шен цхьа виртуальная реальность цхьа кхечу планете тӀера вуй те бохуш, шек ву-кх цо. Цуьнан дукха дика деш вари, это просто начальство, ну, совна дош ала, уккалш тӀаьрхьа ву, дукха хьо, да, да, цундела ларло. Оле, рам вацар, иза и ислам, это одного поля ягоды. Это среднестатистические, которые плывут по течению, дуй? Цхьанна береган причалить дан а ца баьхьаш. Аксака, хӀокху хӀумано дина ма ду цара, и дитт, да? Дитт хӀокху хӀумано ма дой хьоьх. Это, гӀарт аьлла, короче, хьай дӀа ма биъний кхерий. Диларш яц чу йиттина. Цхьа пайда а хир боцуш, цхьа хӀума пайда, и сказкаш дуй, туьйранаш а эцна лелаш ма бохуш коьрта чохь. Цо боху ца, хӀокху дебило. Шен кехатан чу, вымышленный, мух яла хӀара ша дебил ю боху кхо нахана хезча. Хьо жуьгташна, ну, мохарах нийса муьлха бу олу ахь аьлча, палестинчашкахьара ву ша. Хьо муххал дебил палестинчашкахьара? Хьан къам хӀаллакдечу хенахь, Ши и Ельцин, Путин шинний обнашех дӀавахана хьан вежарий ши халиф. Хьан вежарий боьрша елахьара, и халиф цига гӀур ма яцара, хьан бусалба нах бий хьан вежарий? Боьрша яц уьш. Хьан настроение хьалаэцна хаза ролик яйтинера, Руслан. Хьожур волуш вац кхо. ХӀотто йиш йолу, хӀотто йиш. Доккха вукхунна дора кхо хьажа хьаьжжина, хӀоттина. Депрессия, печаль, я не знал, как дальше. Я помню, как выхожу из автобуса, валлахи, сколько у меня была печаль. Я выхожу, сколько у меня проблем. И, субханаллах, я выхожу из автобуса, спускаюсь из автобуса, и мне встречает мужчина с розой. Ну, валлахи, когда взял от него роза, клянусь Аллахом, настолько это приятно, оказывается. Он мне говорит на арабском языке: «Алхамдулиллах, ассалама, я ахи». Валлахи аль-азим, реально мне было... Сначала я покраснел даже. Даже, субханаллах, я забыл про свою депрессию или про свою печаль. Знаешь? И он, реально он красивый парень, высокий такой, очень приятный этот брат. И я пошёл, купил ему хороший букет роз. Об этом говорю, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман ухдия илейхи райхан, фаля ярудду». Если тебе дарят розы, забирай его. Значит, сегодня ты можешь спрашивать меня: «Мухаммад, могу подарить брату розу?» Я реально до сих пор, есть у меня братья, которые это понимают, я реально я им дарю розы. Когда на праздник, иногда мне сами братья дарят мне розы на праздник. Букет очень хороший. Честно, у меня была депрессия. И нохчий мотт буьйцуш йолу, и халача дуьхьа лелаш йолуш, мунчаш тугуш, маьхца тӀе цунна розанаш луш ерш. И хаьий цхьаннена? Начинается с розы. Сперва роза, потом дружеский поцелуй, а потом и под венец. И потом Он дарил одному чеченцу букет роз в больницу. А, нацист тубара. Он дарил, ба, чеченцу. Чеченцу дарил? Нацист. Да, да, в больницу. Миллион первый. ВадугӀу, миллион первый пример ю шуна. ГӀазкхаша локху боьршачун массарна иза езагаш гиний шуна, цхьа любой медал олучен езагаш, букеташ кхийдош. ХӀокхеран ду иза. ХӀорш ю шуна вежарий. Стопроцентно вежарий ю шуна гӀазкхий, Ӏарбой. Шу нохчий ду бохуш дерш дац? ХӀорш вежарий бина хӀокхара, хӀокхарна тӀе а хуьттуш. Мы братья, иншаллах, бохуш лелаш йолу. Шу шаьш нах яц бохуш, шаьш, шайн бетош царна шаьш нах яц бохуш лелаш ю шуна шу. ХӀорш нохчийн къоман вежарий хилла бац я хир бац цара. Нохчийн къоман вежарий единственный къам, гӀалгӀай къам ду, вежарий олуш достойно ала мегаш. Достойно. Действительно, вай буьйцуш болу маттах кхеташ, вай санна амалш йолуш, вай санна гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь йолуш. Кхин хӀокху дуьненна тӀехь нохчийн къоман вежарий ала цхьа а бац. Гергара нах ала мегар ду, лулахой ала мегар ду, доттагӀой ала мегар ду, компаньонаш, коллеги, всё, кхидӀа бакъ бац. Шу боцчарах вежарий бан гӀерташ бу. ХӀинца вай нохчо муха олу иштта цхьа ша реза волчунна, вуьззина къонах ву и, шен деш да ву и олу, дац иштта хьоста вай. Оцо хьоьста муха хьоьста аьлла? Он высокий, красивый, стройный. Зуда хӀумаш ду-кх, зударий хӀумаш. Зударий чу боьхкина, хӀорш суьрма а хьокхуш, сара а, кальян а уьш ара а болуш, зударий ара бовлуш ма яц и, батарейка дӀатаса езаш зуда уллехь, махрам хила веза. Махрам вацахь, вакхо веза вуззалц. Это чӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш нах ма буй уьш. ХӀорш вежарий бу олуш ерг таг яц. Вообще таг яц и. Шен вежарий бу олуш, хӀара амалш йолу нах бац. Шича яло мегаш, ваша велча вешин зуда яло мегаш. Буьйхьа мел доху, царах шайн вежарий бу олуш еш нах яц шу. Маршо, ас хьан вайтинарг ваттуй аха? ДоӀа дан дезий те, хӀинца мукъа да гойтур яцара те видео? Гуш йолчу, гуш, бецаго, гур йолчу, до, вариант яц. И до когаш лакха ая бой, корта тӀе а хӀоьттина, доӀа дича, вай ара а дойла, юха отключить, юха включить еза эфир, цундела ца гойту. Во, во, во. КӀентий, со хӀун дан дагахь ву, хаьий шуна? ХӀара со волчара, хӀара мотт бац Дала мукъалахь, сайн нормально Ӏамийначул тӀаьхьа. Дика Ӏарбан моттана тӀеверза дагахь ву-кх со Дала мукъалахь. Сайн походу дац. Сайн дац гӀуллакхаш чекхдолуш, сайн гӀуллакхаш. Дала Ӏалашвойла. Амин. Аса муха боху? Боху яц ву я? Не, не. При посольстве диких бабуинов хьо полностью царна дӀалуш посол хӀоттур ву-кх вай, Дала мукъалахь. Аса мунда боху хаьий шуна, цхьаъ чу веача дуй, цхьа Ӏарбан мотт хаий, иди, важди бохуш, цхьа къамелаш дечарна дуй. Хьан волу, короче, со вон Ӏарбан мотт хууш, аьлла дуй гӀарччал. Бисмиллах. Царна-м Ӏарбой мотт хаий ца хаий, царна дака, царна-м тӀера дӀаделла дара вай, вай хьо полностью арабский миран тӀера дӀадала вогӀуьйтуш верг вуй нохчаш. Шуьгара дӀаала аьлла, шайн ден хӀун яздина цергаш ваккха боху шуьга нохчаш. Йист дӀахуьлу шу цхьаъ бохуш, мохь хьоькхуш дуй хьайн цигахь, волавала йиш йолуш, полный зелёный хир ю хьо, карахь лелойтур ву хьо. Цаьрга дан хьаэцийта, хӀокхунга через не Хьуна чу аса годами нохчаш охьадехкина миллионами долларов, хьуна вай царна дуьтур ду ма вац, хьуна священный тӀулг бу бохуш, и царна тӀулг гонда, нохчий Ӏеха бина, Дела возалора дуьтур дац, Дела воккхалора дуьтур дац, Дала мукъ лахь. Малик дӀакхачийта ду вай малыш йолкъал. Охьа Ӏеттадойтур ду кхунна. Короче, и хьадис дац. И Дала, и хьан дуьйцуш дерг. Нан хӀу ю, кто гордится бохуш дерг. Цигахь, ткъа ас хӀинца полный хьадис карадо Ӏарбо маттахь, и деша хьожу со. Чисто Ӏарбо маттахь. О, мила ву, Лукашенкон хаьа хьуна Ӏарбо мотт, ладогӀа. الكتب المدرسية. لذلك لم نحن نشعل هذه الحرب. ضمائرنا نظيفة. فيس إن بدينا الأسلحة البيولوجية، أكبر محطات الطاقة النووية التي كانت في الكتب المدرسية. Без акцента буьйцу цо, маршо? Буьйцу. Вежарий гайта вай, палестинций, уггар чӀогӀа ша тухуш. Лев Аллаха Россия веана, шен доттагӀа. Вай Европе комнатный жихадисташ бу. Так, мила ву хьо, маршо, хезаш вуй хьо? Рамон. А? Хьажалахь, и къурайшича бац. ХӀинца цаьрга и Далла и хьадис дуй, хӀинца цаьрга и хьалаца олучу хенахь дуй, Ӏарбо маттахь олий ас и цаьрга, обращение яс официально. Дика ю, чӀогӀа дика ю. Нохчийн къомо къаьсттина Бану ХӀашим, тӀаккха йисина цигонаш иштта дӀаала боху Полный шайгара. Къурайшичка ала ца мега ас. Просто къурайшичка. Бану ХӀашим, къаьсттина Бану ХӀашиман дийриг. Так. Дуьйцург кӀентий Ӏаш дуй шу? Дика ду, Ӏаш ду. Маршо. Бусалба дин тӀе гӀерташ ма дац шу? А, дац. Так, оля. Чу довла гӀерташ. Хьажал, хӀинца первый къурайшит эр ду ас, тӀаккха Бану ХӀашим. يا قريشيون، يا بنو هاشم، تمسكوا بأعضاء آبائكم. Со вели. Иштта видео обращение мегар ду хаза, охьа хаза, пальманаш улле. Дела, ма дика ду шуна, Ӏарбо мотт ца хаьа. Али, дӀаяйта сан видео. Дела, ба, تمسكوا бах. تمسكوا بأعضاء آبائكم. Ай, интонаци нийса ала, харцахь кхета мега хӀума ца. Персов! Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут! За честь и славу предков! Запомните этот день, воины! Как будут его помнить во все времена! Спартанцы! Сложите свои громкие мечи! Ва собар де, спартанчаш Ӏайдолан дуьхьал белла бац уьш. Халифан дуьхьал белла ца хилла уьш. Баруьша мукъар шайна дӀаяхьна-кх нохчий бешаш ца хилча, шайна наха кино йоккхуш, шай хӀума дац, дацахь шай ду бохуш лела нохчий, шай дегга а шай дац бохуш лела шу. Аса-м хӀун боху хаьий хьуна? Халифан дуьхьал белла хилча, нийса хуьлу тӀе уьш. Мегаш ма дац халифан дуьхьал вала. Лай хила дӀа ца веза, даже ламаз кхочуш ца хуьлу ма боху, куфр ду ма боху даже. Правителех ведача, фьюрер хьан хозяинех ведача. И вообще нийса ма бац уьш. Ваххабисты, хариджиты бац уьш. Нийса хӀума дац цара динарг всё равно. Оцам присяге езаш хиллера бан, я хьажал. Конечно. Мы единая сила, и я, его руководитель Шамаев Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. Пригожин баят деш вуй, хӀун деш вуй? К чему он это обращение выпустил? Ну да, присягу шух сразу кӀелвеш кийча ма ву ша. Ша любой хӀума дийр ма дара бу. Алло, мичахь ду, со ву шуна кӀелвеш кийча бохуш. МохьӀа бетташ бу. Присяги гӀазкхийн маттахь обращение еш ву хӀара. Нохчийн къоман сагатдеш вац, хӀокхахь со ву шуна кӀелвеш кийча, Кадыроваш дӀаваьккхича, со хӀоттавойша, ас кхидӀа ас топить бийр бара и нах. Соьга лойша и руль. Ас Аллахьа дуьхьа хӀаллакбийр бара и нах. Готовы сесть, готовы сесть на себя ответственность, бара со, сесть. Делахь, суна бакъдерг аьлча дац, и нахос суна цхьа дурачок ца ву, цхьа цомгуш ду, цхьа местный, районный, цхьа дурачок. И хета суна и нахос, цхьа пекъар ву-кх и. Делан дуьхьа ву-кх, цхьа пекъар ву-кх и. И цхьаъ ву шуна баят деш. В Москве тоже широкие дискуссии по поводу того, нужны ли Москве новые мечети. Это вопрос миграционной политики. Значит, то, что мы видим сейчас, это наплыв, огромный наплыв мигрантов из республик Северного Кавказа, ой, из республик, извините меня, Средней Азии. И в Москву их приехало 2 миллиона человек. И невозможно обеспечить их всеми мечетями, потому что если мы для всех построим мечети, их будет гораздо больше, чем в Казани. А в Москве есть мечети для тех мусульман, которые традиционно проживали в Москве. Там, на Татарской улице у меня офис находился, я там постоянно мимо этой мечети сходил. То есть есть в Москве мечети. И это факт, что мы не можем построить мечети для всех мигрантов и не должны это делать. Мы должны контролировать миграционную политику. Есть девушки, для которых жизненная мечта не быть закутанной в паранджу и родить 25 детей, а жить нормально и по-человечески. Мы знаем, что там есть молодые люди, которые хотят учиться и работать, для которых жизненным идеалом не является Porsche Cayenne, золотой пистолет, вот такой палец и омерзительная поговорка «Кто не с нами, тот под нами». И мы, собравшиеся здесь, даём шанс тем нормальным людям, которые существуют на Кавказе. Я думаю, что если бы сегодня изменилась власть, кого бы я хотел бы видеть сегодня во главе России, если бы меня спросили бы: «Тумсо, если не Путин, то кто?» То я, конечно, ответил бы, что Навальный. Шун тидам бийр аш цо аьллачун? Шанс луш ерг мила хьовсий шен петух, хьоьга хьахоьттуш ду. А хьокхунга хоьттуш верг мила ву вайна гуш ву-кх. Суна тӀоххула дӀаву Навальный, Путин, цига мила веача, ас цаьрга цкъа а цхьа хӀума хоьттур дац. ХӀара, если бы не Путин, то кто? Тумсо хоьттуш бу. Мила везара хьуна, халиф, букъ боху гӀаж тухуш хьо, хьан имущество хьайоккхуш хьуна, тӀехӀоьттина мила веза хьуна? Навальный мегаш ву суна боху. Мегар ду. Маршо. В 17-19 годах в России был такой термин, который ввёл Владимир Ильич Ульянов-Ленин, тоже проститутка. Цо олура, это политическая, батенька, проститутка. Иштта и проституткаш даьржина вайна. ХӀун дийр ду царна? Они решают за судьбу всего народа чеченского. А Дела хьажа. 14 волосинок, блядь, подбородок наклеил, и он решает, Навальный. Навальныйчун бӀаьрг хьадаккха ца дезара-кх. Ходорковскийс открыто элира, автомат эцна, ша вогӀур ву аьлла, кхин цхьа а тӀом бала. Чечня отсоединиться дагадаа. ХӀорш Пригожин байӀат деш, вукхун байӀат деш. Валлахь, цара суна муьлхачу Ӏуьргара арайолу хӀуманаш ю, в каком роддоме их подкинули. Тем нормальным людям, которые, ну, мы верим, да, вот что существуют такие люди, мубарацо, типа нормальные люди, что есть нормальные люди на Кавказе, бохуш. То есть Шанс луш ю хӀара, нормальначарна тӀелабешна Ӏа кийча муьлш бу боху, Тумсос чехка со ву боху. Я со ву жон кӀел. Да, но заметь, как он это сказал, то есть, которые существуют на Кавказе. То есть, как будто бы большинство ненормально бу, но там где-то есть какие-то нормальные, и мы верим в это, бахцу. А, это просто как он к нам относился. Куьйгаш хьалаайъа боху цо, лайш куьйгаш хьалаайъа, чехкара охьахиъна хӀокху обращение ю кхеш, со ю первый лай. Ахь бохург, хьо мегаш ву хьуна суна, халиф. ХӀинца и къамел йина йолу и чорт яц, и Навальный яц. ХӀинца цо и къамелаш йина, прикинь, вай обезьянаш хетта хӀума ма ю и. ХӀинца за него, за эту чернь, короче, митингахь летта волу мила вара и Джумаев, масалан. Цигахь лечаш, за Навального митинг ара а ваьлла лечаш. Суна-м ца хаьа, как к нему относиться. Ну, Дала марша воккхийла, в любом случае, Дала гӀо дойла цунна. Людей. А Северный Кавказ? Я уж не говорю про Северный Кавказ. Я уж не говорю про Северный Кавказ. То есть у меня подход к национализму, он вообще совершенно отдельный. То есть я считаю, что по сравнению с вопросом о территориальной целостности, все остальные вопросы являются Я не скажу, что несущественными, это было бы неправильно сказать. Всё-таки подчинёнными, потому что те проблемы, которые могут возникнуть у людей, у миллионов людей, при постановке под вопрос проблемы, вопроса территориальной целостности, они не идут в сравнение почти ни с какими проблемами, которые могут иметь место быть в реальности, да? Вот если мы возьмём реальные проблемы, которые вот у нас могут быть, да, в стране, то они все существенно менее опасны, чем вопрос о территориальной целостности. Я считаю, что, например, отделение Северного Кавказа это в проекции через два шага миллионы жертв. Миллионы жертв. Поэтому я считаю войну вещью очень плохой. Но если речь идёт о делении Северного Кавказа или война, значит, война. Чехия, значит, была страна Чехословакии. Значит, война. Михаил Борисович, вы помните, была страна Чехословакия? Да. И мудрый Гавел, понимая, что словацкий национализм требует создания национального государства, пошёл на образование двух стран, Словакии и Чехии. Я помню. Я не обсуждаю ситуацию как глобальный рецепт. Я говорю про Россию и про наши традиции. И мы не имеем тот уровень европейской культуры на сегодняшний день, который был в Чехословакии на тот момент уже. У нас будет настоящая кровь. Если конкретно спросить у меня лично, я пойду воевать или нет, пойду. За Северный Кавказ. За Северный Кавказ. Чужой нам культурно. Это наша земля. Мы её завоевали. Нет на сегодняшний день в мире незавоёванной земли. Вся земля когда-то кем-то завоёвана. Вот Северный Кавказ завоёван нами. Вы империалист, Михаил Борисович? Нет. Я в определённой степени националист. Хьан наушник спонсировать веш ву, дрель Аллаха вац. Грозный же. Они общественный туалет Грозного невозможно. Аллаха спонсор ву Ходорковский. Каналаш тӀе кхойкхуш. Тумсо кхин спонсорш бу, окхер шай-шай, олуш кӀелбийш кийча ма буй. Хьанна шуна хезаш дац цара докъа мелча. Окхара хӀун боху? Дрель Аллахас хӀун боху? 20-30 тысяч кӀант эцна Украине чу гӀур ву ша боху. Финляндера, ара, джихад, на пути джихада. Демократы, атеисты, отщепенцы, нохчий буй, реза боцуш вахана. Уьш испарить бийр бу ша боху, по воле Аллаха, с помощью. Мегар ду, Рома, лоьрашна тӀе гӀо. Молланаш, нийсанаш дуй те, муьлш деш, лоьрашна тӀе гӀо. Хьан йоккха коьрта яц, хьакхий санна ду, на кефирских харчах хьакха санна яста-ястина Ӏаш йолу. ТӀе гӀо, лоьрашка иштта хьайн дарба де аьлла, Ламаев. Нохчийн къомах хӀума дийца хьо таг яц, Ламаев. Это, хьайн Ӏуьрг саца, Ӏад тӀе цигахь цхьамма хьайн сацалли. ДӀаяла саца, 20-30 тысяч, хьуна мичара бу 20-30 тысяч балла нохчийн кӀентий мичахь бу, дӀабехкам бу хьуна? Я китайцаш бу нохчий. 20-30 тысяч дӀаваьлча вообще цхьа чот йоцуш. Хьуна мичара бойла, иццал сов бойла, мичахь бу хьан кӀентий? Придурок, хьо ма яра йолу. Лоьрашна тӀе гӀо. Делахь, и дурачок кху чу яхара просто, али, ма ду просто ма хьийзор вара вай. Яхара и придурок кху чу. Дурачок. И даже кхетар яцара хьуна шайна тӀаьхьа дечиг доккхучу хенахь. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по чесноку, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. Так же, как и я, сорвутся с мест десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотри, мы сейчас мы просто находимся. Конечно, боху вай иштта. Да, конечно, конечно, мы и так об этом знаем, бо. Мы и так об этом знаем. Ма бари вай, нохчаш халкъ хьалкхиъна чкъор дац шай. Эцу гӀарчӀа чахчина, Ӏовжина, гӀуртор ара а лехна, 20 шарахь, почти 30 лет къа а хьоьгуш шай хьалкхиъна поколение яц. Конечно, конечно, ламай, давай, дӀабиги мангал хьакхетахь, иштта йойуьйтуш ма йи шу котамаш санна. Хьо санна котам йи, ламай. Цо иштта хӀумаш дуьйцуш нохчийн кӀентий бойуьйту, шу леш дац. Шу Турци а дӀайоьду, дуьненна а жихад дан, кефиром, первый нападём на кефира олий. Ну, Борис, ну, сказали же, 2,5 единицы, одну единицу дал только олий. Лох ма йи хьо, хӀу дугал. Оцу стаг боьрша ялахьара хьуна лур ду аьлларг дӀалур ма дарий, оцу шен къам духкуш ерг яц, цунна иштта шен мах хуьлу-кх. Это, дӀа ма ца даьлла миллион, миллион, Удугов, шныр хьо ма эр йолу, подрусская шлюха. ДӀа кхача ма ца даьлла миллион. Джихад кхайкхо ара яьлла хьо, петух, Турция ара яьлла, джихад хӀунда ца до объявить? Дуьненан джихад объявить дина, дӀа ма йогӀунера хьо, петух. Массо а ду. Ваха хойшин, хаьтташ оха дукха Ӏуьтту дац. Шу а хӀокху ду шу эскар, шу милици. Шу боьха коьрташ дуьхьал кхеттина оха джихад. Шу ша эш тхуна кара йогӀур. ХӀун де шу? Схьадийца соьга, хӀун де шу? Джихад кхайкхош. ХӀун джихад дийца, бижнаш деш ара валийтина ву? ДӀаяла, коьрташ джихад кхайкхош вара со. Ас джихад гойту ду, вай шу ма кхаьчна. Хьала бехун, я ласих валлюх кайфе ац ху дуьнен чохь. Массо. Маршо. Маршо. Христианство, православие яц вай мостагӀийши, православие юй до самое чехкхаьлла йолу течение церан. И тӀе а лаьцна чеченское быдло бохуш, къамелаш еш ерг муха хета хьуна? Текст яц уьш строчить деш. Германия вахьа. Тахана церан хӀу дуьйцийла ю, вай кхоьллина Делора жоп ма лур ду хьуна цара цунах, нохчийн къоман хьалха дӀа а хӀиттина. Иза уккалш тӀара, иза цӀоган кӀел бечу мийра а болуш. Царна шайга доьхур дац мотт и. Не, аса-м бохург хӀун ду хӀара, вайх ю бохуш, вай накъост ю бохуш, вайца ю бохуш, чург христианство тӀе а лаьцна, православие, русский православие юй. И тӀе а лаьцна чеченское быдло бохуш. Текст. Мила ву хьан вуьйцуш верг? Иман вац а, мила вара кху чу Ӏаш хилла волу? Фриман ву, по. Фриман нохчо вуй, мила вуй? А, Фриман ву. Фридом вац, Фримен. Чург ша ма яра. Канал юй цуьнан, чеченское быдло бохуш. Канал ма яц цуьнан, сан текст строчить деш ву кхин накъост. Мича маттахь ша канал тӀе дуй цо строчить деш? Шайга яц до цхьа ВСО ЧД ЧРИ алза юкъ. Ас иц кхуссун личку. Щас скину. Сказал он мне. Нилс, хьавари. Вара, вара. Вот на что он надеялся. Когда свободный человек придёт на это место, во все неисчислимые грядущие века пусть наши голоса прошепчут из-под вечных камней. Что здесь лежим мы, так погибли мои братья. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхене мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчочуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриге цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю, батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна и ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалла дан, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтана додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вуха-м вер вац. Котам нос кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча-м, муххалле а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот, до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих. Не только России. Чеченцы, они, если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Шайн дистхила загрузить дина ас тахана. Гостеп связи аьллера, даккхалергаш дерг ву, тоьар ду, юхавала бохуш, СМС хуьлуш. Мича бахьана ма чӀогӀа къайлабевлла, я шайхнаш хьалха чӀогӀа чувелча, оцу чохь шайх бен хуьлуш ма дацара, Байдан меттан масу шайхнаш. Маршалла, Локи. Массаьрга маршалла ду шуна. Де дика хуьлда шу массеран. ЧӀогӀа нийса элира, и чу кхоьссина йолу видео яцара, и чӀогӀа нийса дара. И бакъ ду, Чечня была для крепостных как свободная страна, они получали там свободу. И нийса элира. Маршо шайна елла вай дайша шайна и куьг ховдича, баркалла тахана хӀара ду кхара олуш, чу лелхаш. Это, нохчий, и теш дӀатег дӀа ма вуллий, бохуш, дӀа йоьлуш гина, ца безаш, нохчий царна. ХӀорш хӀун ю дац, хӀо дуьненна нах хуур доцуш, хӀорш хӀун ю дац, цхьа хӀума шу моттийтинарш, и дайша ма бай, нохчий дац, хетий, хӀо дуьненна бовзийтина долуш. ХӀорш шаьш ма яц, хӀорш мичара евзина ю, шаьш нахана мичара бевза, хууш ма бац хӀорш, дуй. Нийса ду, нийса ду, маршо, нийса боху. Дукха берш хӀо чу лелхаш берш бац, и бусулба дин кхийдо гӀерташ берш бац, и шаьш бусулба дин муха ду ца хууш ма бу, со санна, ас со юкъара ца воккху, суна хууш дацара и дика. Цай ламаз, марха кхобуш, цай дехой, цундехой схьадийцина долу хӀума схьалаьцна. Как обычно, вай гӀиллакхехь баккхийчара аларг дан деза бохуш, дӀагӀиртина вай, ну, бакъдерг аьлча, цара бехк бац, царна тӀекхоьллина и, но вай хӀинца нийсо ян еза вай, новый поколение яц, Ахь нийса боху, Маршо, массо а хӀуманца ахь аьллачунна тӀехь согласен ву со. Ислам волчохь къамел динарг, иза нийса некъа тӀехь вац, иза он тоже поймёт когда-нибудь. Просто надо осознать смысл этой жизни. Дала хӀунда кхоьллина вай хӀокху дуьнен чу? Дала вай кхоьллина ма дац нехан, кегий бераш тӀекховда вай, вай къомах, вай нохчийн къомах никогда в жизни нохчашна дага ма ца деана иштта хӀума. И вообще, иштта стагана тӀаьхьа хӀотта вообще, суна стаг ца хета, со и дац, и дин лелийна волу дац. ХӀинццалц ца хиъна долу дац, и хӀуманаш лелийна волу саг тӀаьхьа а хӀоттина лелла-кх со, цо бохург деш дац. Ойла еш цхьа кӀезиг нах. Со ваьлла шуна. Нахана тӀаьхьахӀиттина дац, нохчийн къам мел хиллехьара, хӀокху дуьненна девзаш ма дацара хьуна вай, дацарий, борз? И ду-кх, и ду-кх, и кхетий хьо? Всё равно даже и дин вайна тӀекхоьллина долуш нах, и бусулба нах дац, и бусулба дин долу наха вай гӀиллакхаш дукха дерш схьа ма эцна вай юкъара. Вай гӀиллакхаш схьаэцна цара. Вай къонах хила дац, вай дог цӀена хилар, вай дӀагӀертар, вай гӀош болу некъаций, вай олуш долу деш тӀехь къар ца луш дӀагӀерташ долу и гӀиллакхаш вайгара схьаэцна цара. И гӀиллакхаш вайгара хазахеташ ду массо а дуьненна. А хӀинца и бусулба дин хӀо чу кхоьссина дац. И хьалха даьттина. Шай Ӏадат, шай мохк, шай дин, шай нохчийн къам, и дӀа а таттий, и боьха, и дин вай тӀелаца боху, и ма тамашийна хӀума ду, шайна представлять деш хилча. Цара и шай Ӏарбойша подтверждать деш ма дай, и масийтта видео ма ю, шай шайхаш тӀехь подтверждать деш. И мичахь яздина ду? И хьан аьлла? Вай интернет чу довлий хьажаш, шайхаш дуьйцуш ду-кх и, ялийна Мухьаммада, ялийна, 9 шо долу бер далийна Мухьаммада. Цхьа кӀезиг ойла еш. Делахь, эхь хета хетий хьан и дин лелийна ала даже? Валлахи, эхь хета, нах. Хьо ца теша дац, до такой степени эхь хета суна дац. Сесайна урс деттал дац, до такой степени. И валлахи, ба, привычка хӀинца дӀаялла моьтту суна. ХӀаъ, и привычка дӀайолуш яц, Дала къийла ялар, Дала таӀзар дахьар царна, и вайна тӀекхоьллина долу дац, и привычка тӀаьхьара йолуш яц суна. Я, Дела не, деш ву. Шу со цунна дац, наггахь бен карара ца йолу, хьалха сих-сиха йолура са. ДӀаэр ю хьалха, типа, Делан дуьхьа ма ала, иншаллах, ала бохуш ву. Тренировка еш, иза Ӏама далий, это всё можно исправить. Хьо чохь ма олий цара, и ца лелийча ма ду, вай лелийча муха долу? Иншаллах вайна тӀе кхоьллина, валлах вайна тӀе кхоьллина. ХӀинца кхана Ӏуьйранна ши чой ялор тӀаьхьа схьалоцур ду вай, суьйлий, яхкаелла суьйлаш санна. ТӀаккха и шича ялор схьалаьцча, тӀаккха уже и берашца балор тӀе кхоллур ду вайн, Дала тӀе ма дойтийла вайн, Дала тӀе ма дойтийла. Дойтаг дац, Дала мукъалахь, дойтаг дац, са ма гатде ваха. Букъ каг биг бо вай цу шайтӀа. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, нах. Цхьа кино дагайогӀуш, а цара не настоящие, да. Иштта дӀаьржа, иштта паташ, короче, бакъдерг дӀаьржа, признаться, да, а цара не настоящие боху лаьрча. Так, бисмилла, юха олу ас Ӏарбо маттахь. Бисмилла. يا قريشيون، يا بنو هاشم. وأنتم هم تمسكوا بأعضاء آبائكم. يا قريشيون، يا بنو هاشم، تمسكوا بأعضاء آبائكم. Всё. يا بنو هاشم, аьлча точно. Ва басинус, ва, алва, цхьа мудар, цхьа дуй буч, цхьа варх мелла эл, короче, Къуръан ду эл хьавеана, дагал хьажиш, ис видео, وأنتم هم баш, цхьа ехк йоху цара цхьа бех. Молодец, Эмшну. Молодец, малыш. ХӀунда? Вай бехк билар бу кхара. Вай кху чохь нохчийн маттахь дийца бохуш бара, хӀинца Ӏарбийн маттахь кхетар ма, ша кхеччахьана, хуур ду царна, церан маттахь удай. Ма дийца ба, хӀунда бо? Царна меги ба. Масала, там чу ял групп яккха та там бу кху чу, да, ца реза вац Ӏарбо чу яккха. Сара шайн ден тӀо чу Ӏарбой матта Ӏамаде шайн, хӀумаш дац, паргӀат къамел дийр ду аш, дац. И Ӏарбой маттах бен кхеташ боцуш, иштта деза ма хуьлий, дац, Ӏарбой маттахь тоьхча, чӀогӀа деза хир ду шуна, дуй? И Ӏамадан деза, ас Ӏарбойш вистхуьлуш вайна. Выступление ца йо, амма бакъ бохуш момента, я ир дос хашу. Я дуьйцург дац. Валла, а в личку кхуссу ас хьуна до. Валла, желательно голосовой. Голосовой, это вещь, да, на русском языке, дага Ӏамаде. Да, произношение он нийса эр долуш, масала нийса ца вац, Ӏарбо вал мега корта баккха. Деза хуьлу шуна, серьёзно боху шуна, да, Ӏарб маттахь. Мгновенно дӀакхочу шуна, да. Да, Дела кхеташ вац цара хьадийцарх, короче, кхиболу маттахь, тӀаккха вай маттанаш кхоьллинарг мила ву те? Ӏарбой, а цара Аллах кхеташ ца хилча тӀаккха. ЧӀогӀа тамашийна хӀума ду. ХӀинца шаьш захватить мел бина болу махка а ша йолу хӀума цигара тӀе мел, дин тӀе мел лаьцна болу бусалба нах, короче, шайн бусалба бу цара открытие йина бахьаш, доьлуш ма бай уьш. Цхьа открытие ца йина, бусалба нах. Цхьа открытие ца йина. ХӀара мотт опровергнуть йина, до пхам, теорема Пифагора бусалба стага придумать йина бохуш. Дац, иза а кхоьллина, дац, и хӀун ю, и хӀуманаш, и хӀун дебилаш ю, и 500 лет хьалха, и Мухьаммад, и маршонна дайна, и петух, и я йина бара. И ялле бара, яьккхина йолу теорема Пифагора. Бусалба нах яьккхина боху, хьан Дела дахьаш цара. И Закир Наик лелочунна тӀехь ца кхуьуса, ца индус ву вообще Ӏарбоша хьахтал хӀума а дац дӀа а вахана, и Ӏарбой хьалаийбеш лаьцна ву, цигахь Дала ма аьлла ду и да. Иштта цара хӀун придумать дина? А, цу хьал тӀе даьхна цара. Вай нохчий иштта цу хьал тӀе бохуш, букъ дукхун шан ца дин шайна олий, пайхамарна ша верг тӀе а хӀуттий, къаьхьа ши къемат, короче, да, цу а олий. В итоге шайн хууш хӀума доцуш. Цара хӀун придумать дина, церан ду шуна? Нохчий къамта ай до кхара иштта хьал, Ӏарбой дуьхьа бала реза бу уьш вай нохчий дуьхьа, короче. Цхьаьний зе хилла, хӀума хилла аьлча, а, им цхьаъ ца динехь хир дацара олий, ваххуьйш. Туалет тӀе Ӏамийна хила дара цара шайна дац. Иза а ду, тӀаккха цара придумать дина медицина, и эмкал хьатӀе ду, финикаш ю, тӀаккха музей тӀам бу, иштта кхин медицина яц церан. И ду-кх цара придумать. Ислам, шиш долур дац, цхьамма дац, хьари долур дац, бари исламс. Ой, ой, да. Скальпель Ӏарбошкара хьаяьлла ю шуна. Леонард. Дери ин яц, цара придумать дина гу ю олий ас шу. Валлахи, алцала ас. Хьаяьлла ю скальпель. Цара хӀун придумать дина, хьен, нах, цо придумать, цара придумать дина, и тӀулгаш хьекхар ду. И хӀума бан дац. Ой, и Къуръан, и хьадисаш и придумать дина цара. Не, иштта и Мухьаммад придумать вина цара. Иза керстаге яздайтан ма ду цара. Шаьш яздина ма дац и, цунна язъян деша ца хаар бах. И керст нахе яздайтан ма ду цара. Наган Ӏовдал. Цо вообще хӀума яздина дац, прикинь, цо хӀума яздина ца хилла абсолютно, цхьа свиток хӀума ца хилла, и веллачул тӀаьхьа яздина ду цара и хӀумаш. Типа. Собрать ду Къуръан, короче. И ещё два-три раза пересобрать дан дина цара. Оригинал мел йолу свиткаш хьагула йина, ша йолу хӀума яга йина, короче. Яр ду шуна, ял шин деш, ал яза дина, кхоза юха Я, Шамил, я, хазион, Локи, хаза шу йо, я цун цхьа оригинал, цхьа хӀума я цун цигахь, цхьа хилла вообще. Просто придумали сказки и всё. Цхьа хӀума яздина, хӀума хилла ца хилла, ари гуш хиларо. Цара сказка ша Аладдин сан ша, цхьа сказка яра. Арабская ночь, бохуш бая. 360 де ду вайн аьлла, 360 даьхка ю аьлла, цара хӀинца гойтуш даьхкаш, короче, иштта цу йийцина йолу даьхкаш 202, 209 бен саги хуьлуш яц. Наугад аьлла хилла цо. Самое интересное. Ваьлла, кӀордина шу. Шен хаза бӀаьргаш красить еш, шен чӀабарчий еш, хаза тӀе Делан пекъар хилла ву иза. Иза ма ваьлли. Пайхамар хьо вацари? Ваци, тхан дешича ву со, тхан ден дешича ву. А, всё. Машалла. Машалла, машалла, бля, бля. Исто, бля, давай, будить. Ца гина, ай, цара имам мукъахь дуьйцург, сайгара дуьйцург дац и видео. Гина со, гина со, гина. Ца аьлларг, ца аьлларг, бусулба вац, шайн тобанах вац, бац, цара по-любому ала дезаш ду-кх. Всё, со цаьрийн тобанах ву, значит. Хьарма. Хьажа, хьажа, хьавеана. СМ хӀун боху? Самый доккха хӀун ду, именно поппан тӀе вахана мила ву, и цхьа крутой стагана, керста стагана тӀе вахана, цо ала дезаш хилла цуьнга, Мухьаммад, малайк, Ислам хьавеана бара сан, да, цхьа хьажа, хьажа дешна, хатта, мила веаний те? Эла, цо, Пхьармат, бакъ ду хьо на протяжении всей ночи Ӏибадат деш, мелнаш дӀа а луш, короче. Дика къахьегна бохуш, хезна-кх суна, сийсара. Буйс лара а еш. А, буйс лара а еш, да. Дела вазло ца йина-кх, наб тоьхна-кх ас, хӀокху шарахь ца тоьхна ас яхьа. Марша вогӀийла, Пхьармат, марша вогӀийла. Ламаз мукъа де дина я? Дела вазло даа ма ца дина, хӀума шек ма вац. Сулахь, ай, вай, сулахь ца даьккхина. Не, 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 не. Ца яьккхина. Скромничать деш ву шуна, теша ма тешалаш цунах. Между прочим, вежарий. Вежарий. Вежарий, вежарий. Йижарий ца бац, вежарий бац. Вежарий, йижарий. Бакъдерг ала, эй. Сан хьоме бу сан вежаршка, сан хьоме бу сан йижаршка. Дукха вагӀийла, Пхьармат, дукха вагӀийла. Пхьармат, бакъдерг хьуна хаа лаахь дуй? Бакъдерг хьуна хаа лаахь, и и Димкахула, и действительно бакъдерг дац суна, хьогара хиъна хьуна, случайно хьан видео тӀе нисвелла дац. До этого вообще бала ца хилла сан. Дела реза хуьлда хьуна, Дала дог дика дойла. АллахӀ мостагӀа ву, АллахӀ мостагӀа. Борз, бакъдерг ала, масаза хьаждийра ахь хьожучу хенахь цу видеошка? За минуту. Валлахь, юха-юха хьийзош дац, юха-юха хьийзош. Вай, бакъ дуй те и бохуш. ТӀаккха интернет чувоьлла, хьераваьлла санна. Массо а шайхаш массара а подтверждать доккху дац. Вай! Вай, ас, вай, цецвуьйлуш дац, неужели ас и эцу стага тӀаьхьахӀоьттина дац, и дин лелийна ас бохуш дац, сесайш, цецвуьйлуш дац. Это невозможно. Неужели оккхул хьовдал хилла со, и ца хаьа дац, эцу хӀуманна тӀаьхьа ца валлал? Неужели иштта стагана тӀаьхьахӀоьттина лелла со, и доккха хӀума дац и? Да, всё это время было под носом Бая. Мер кӀелахь. Да не было никакого, так не было, выдумали. Они выдумали. Арбойшан тӀаьхьахӀоьттина лелла. Асан бохург, и бред ю, под носом лаьтташ дара, но мы никогда этого не замечали. Пока пхьармат не взял, как бы, хьаэцна, мер тӀе ца туьйхуш дуй. И пхьармат вовзале, хазион, и пхьармат вовзале цхьа ах шо дуй. Цхьа ах шо ду почти. Кхузахь Жаклюф вуй, Кассис Леди, Амири, цхьа Ӏарбой, французши, короче, и хӀумаш дуьйцуша, хар хӀу юьйцу те, тергал ца юра со уьш дуй. Йо, сан дийнахь пхьарматан де охьа. Пхьармато бадиг дийцча, чётко до того, хуьлу французский мат боцуш, кхийта ма кхийта уже хӀу дийцу. И тут, короче, начал разум, да, открываться, да, и кхета волавелла конкретно. Дела реза хуьлда цунна. Амин, я АллахӀ. Эдо иза и яцара цунна до YouTube чуьра цхьа хьалха цхьа ставкаш юхкура-кх цо. Цхьа Маргарет Мид, хьуна дийнарг, и хӀу ю до, «Дух времени» чуьра отрывкаш яц. Уьш хӀунда юхкуш яра хаьий шуна цо? Ца гӀо цхьа специально нах гипноз деш нахана, гипнотизировать беш. Цунел деш дара шуна цо. Буха, вежарий, буха Ислам ву шуна такси лоьцуш. Сатенаш цунна машен чу вайтий, может, что-то опять новенькое скажет. Забытое, давно прошлое, старое, ненужное. Короче, пхьармат сихьар лелош, сихьар деш вара шуна. И хӀу ю, и ставкаш чу юхкуш ца гӀо. Почти ах сахьтехь. Шу Ӏовдал даха, шу гал даха дуй. Жинаш тӀехеца, короче, через эти видео. Лаьтта дакъа со, прикинь. Не, суна хаьара хьо и хӀумаш лелош вуй, гучуваьлла хьо, всё, ваӀвус. Хаьара, лийр вуй, одеколон молуш вара хьо. Шайн луъург дийца, пхьарматах лаьцна вон ма алалаш, маршох лаьцна. Казанбек, дагеш дойро, сухаро лийр вуй, одеколон молуш вара хьо. Пхьармат, и важа яцара, ещё чуть-чуть бохург. Хьуьлла цхьа хезний шуна дуьйцуш, тезет ян, шен доттагӀа волчу кадам бан. Короче, иштта, Дала гечдойла цунна, вирзина меттиг Дала декъал йойла. Муха дӀавийлира, муха дӀакхелхира? Дела, шен вала ца Ӏама, иштта цхьа хала велира хӀара. Оцу цхьа Али-Баба вуй, тоже цхьа Ӏарбо. 30 лет тоже был мусульманином, да, лайв чу ваьллира со. Цу чу, короче, цхьа нохчий молодёжь чу а йовлий, цунна цхьа палуьйсуш, цхьа юьхьӀаьржа хӀуттуш дац цунна хьалха. Цхьа къамелаш ву цара. Ас боху, иштта дӀаала, оцу следующий раз хьайн нохчий оцу лайв чу а бан цхьа. Цхьа дийца боллахь. И Аль-Бакъара дац, 2:178 дӀа а дийши. Иштта чӀир муха йоькъур яра аьлла, хаттахь цаьрга, дӀаяьлла ас цунга. Хьармати YouTube канал хьакхоссийра, иза дӀакхоссина, интересоваться деш вара. Короче, иштта. ХӀинцачул тӀаьхьа чу бовлахь декъаза боху, ала ма доцуш дӀалелхар бу. Иншааллах. Хьал ца лато ас, Ислам? Дуучохь даа деза ва, Ислам? Уже куьг кӀадделла цуьнан, хьала латташ суна-м къахета. Хьала цуьнан. Чуть-чуть и прямо в рай, и жизнь удалась. Къахета цунна, цунах, Исламах. Цхьа хӀума ца хаьа цунна, цхьа жимма кхетар вац. Ислам, Исламин латайша зелёный. Степан, бакъдерг дуьйцу, ца веза кхана, дац, латор вац кхана. О, Ислам, нечестивы твои богословы. Цхьа жимма разогреть ю, шу, цхьа жимма разогреть. Резко ала. Каждый сам мудрый. О, Ислам, нечестивы твои богословы. Каждый сам. И самый чӀогӀа фраза ю, Ша дохко ваьлла, хьан веанера дац, и дохко ваьлларг ца вуьтуш. Астагфирулла, астагфирулла. Во имя Отца, Сына, Святого Духа. Короче. Христос это, Ивара. А, каждый сам праведным хочет праведным стать лишь на слове. Дари. О, и чё, Эрон, на слове праведным. Нас призвать во деянии рая, позабыв, рая нет, а тут страха не зная. О, ислам, нечестивы твои богословы. Хьармат, и одеколон молуш верг мила вара, тройной дарий? Сипар дара, сипар. Пхьармате жоп далийта, Пхьармате. Будённовский, Шамиль, цуьнан доттагӀий, короче, чубаханчарна. Иштта нах хьагулбеш. Цхьа шиъ хилла ведвеш вайнаг. Чуьра ара бохуш, иштта гулбеш, и тоба вовшах тухуш дац. Короче, из-за угла йоккха саг хьасеяьлла, Аллаху акбар, аьлла, мотт йолуш. Бабушкас элира, ба, воистину акбар, сынок. Хьармат. И аз хийца ма делла тахана. Кхинарг ду моьтту суна тахана со къар валарча. Дукха ламазаш дина, аз дӀадаьлла моьтту. Къуръан доьшуш вара всю ночь. Цундела цхьаъ дан да дета, кхинарг де нийта моьтту суна цунна. Аз кхераш дайр ду. Хаза-хаза мукъам беш ца волу сан. Ислам, хулиганить ма делахь, ас дехарш дина. Госдепе заявлени делла, иштта чу валийна вуно. Дуачохь даа деза, ва Ислам. Ну, хулиганить деш вац, ас хӀумма ма ца бан. Аша суна мел аьлларг ас цхьамма ца аьлла. Ислам, ба? Муха, муха? ТӀаьхьара зама ю хьуна, хӀара ва Ислам олура цо? Да, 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 да. Да. ТӀаьхьара зама ю кӀентий, дуьненахь дуьне даъ шайн. ДӀадале даалаш. Дукха ца Ӏарбош лелош дерг, вайн дин хьадаржа а дина, короче, вай дин Ӏамош а шайн дукха а долуш лелаш бу-кх уьш, короче, как раз тӀаьхьара зама ю бохуш. Хаза, тӀаьхьара зама ю, исламин тӀекхочуш ю, ислам хьо ца вуьйцу. Ислам дин дац, цунна тӀаьхьара зама ю. Делахь, ца хилахь, ца хилахь дац, тешнабехк чӀогӀа хуьлуш бу шуна царна дац, 72 гуре хир ю, эзар кӀант хир ву бохуш дац шайн. Сказка дац дуьйцуш. Дуьйцуш дара. Мухьаммад пайхамар дийна волу зама чохь, типа, цо и хадийш дуьйцуш хьан даджал, и До того чӀогӀа герга яьлла ю хан, хӀинца шен дӀавала а, ца вала а мегаш хан яц, хӀинца шен дийна волуш вала мега и бахьаш хилла, до того герга яьлла ю бахьаш цо хан. ТӀаккха, получается, цу хенахь дийна ца веана мел хан дӀаяьлла. Кхин хаза нехан санна, короче, почти 1400 шо дӀа ма даьлла цул тӀаьхьа. Вуьцвелла хир ву и. И до, хӀун ю, Библи чохь санна, и церан Дела муха вара, и бицбинера цо и бахка. Ной вац. Уьш бицбинера цо хи чохь. И хи дайтина. Исполнил про них Господь, аьлла ду-кх цигахь. Дукха болуш дац. Все люди погибли, там осталась парочка. И он забыл, так много китайцев было ещё живых. И цхьа тамашийна хӀумаш дага ма догӀу дац. Ас суна хӀун дагадеана хаьий шуна? Говр тӀе а хиъна, на седьмое небо ваха йиш хилча, массо а хӀума дан хилча, иза тӀе а хьокхуш болу тӀулган метта хи даккха вариант ца хилла те цунна? Это не по фэншую. Камни нагретые очень помогают от геморроя. Вай уьстагӀаш хьажо хьалха гӀаж аттан ма даьккхинера и цара пайхамарга. Ца даккхаделла долу вай Элисхан-Юртахь дуй, мичахь дуй, цхьана гӀаж аттан даьккхина хи ду бахьаш, устагӀа. Цара и прям суна и тӀулг хьокхуш вай цхьа родник, источник даккхийша ца хилла те цунна? Говр тӀе а хиъна, на седьмое небо воьдуш хилча, луна боькъуш хилча, юккъе луна боькъуш хилча, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу чудо еш хилча, и хи даккхалуш ца хилла те цара? Да, кстати, замечание. Особо и цара тӀулг ба. Хийла хи а саг шена тӀаьхьа а веаш, хи дӀа а доккхий, тӀулг хьокхуш хилла-кх цо пайхамаро, Мухьаммад пайхамаро, цу хенахь. ТӀулган чӀогӀа тӀера хилла уьш. Не, ну, церан хи ца хилла. Поклоняться деш тӀулгаш чон, тӀехьа хьоькхуш и тӀулгаш цара ца лелаш, ма чӀогӀа универсальный хилла тӀулг. Ши цу тӀе яздеш ца вара цара, Сармат? А вай главное, мы из тӀулга делали башни, дома. Вот мы дураки были. Иш, оказывается, цӀогнах хьеха дезаш ма хилла. Дополнительно. Пармат, и цара казнить нах бац, и цара казнить беш болу нах бац. Иштта тӀулгаш детташ ца бо цара, хьалха ца бора цара тӀулгаш, хӀинца беш бу цара тӀулгаш детташ. Обезьян. И тӀулгаш детташ. Обезьянаш ма ду. Пармат, хьуна цхьа француз вац, цхьа хьадис ду баьр цо, цхьа точно не помню, цо муха баьр, Мухьаммад пайхамар куьйгаш чуьра хи дӀадетташ хилла боху, бакъ дуй? ХӀа, хӀа, хилла дера. ХӀа. Ду. Тогда логический вопрос. А зачем тогда камни, если из рук вода течёт? Зачем камни, если из рук вода течёт? Россия, но тоже логично. Короче, много несостыковок тут, понимаешь ли. На, кӀелг дӀа хьажийча, кӀелг тӀера хи детташ дац, и шуна гиний фокус? А получается, и тӀулг цо шен куьйга тӀера хи долун дела баша а беш хьокхуш хилла цо, значит, а вайна подходить ма ца до цо. Хууш ца ву Башам цо. Беш тера ду, бакъдерг аьлча. Хьармат, суна Ӏарбо маттахь. О, святой хӀума ю. Святой хӀума ю камень. Оцу тӀехь дӀаяздеш, цу тӀе яздеш хилла. Идол цунах веш хилла, и цундела хи ду иза. Хи баш святой ма дац, и хи оьшуш дац. Хьармат. Святой хилча, и ма пайда боцуш баьккхина, цӀогнах хьоькхуш. Святой тӀулг, как можно об дупу свою, ну, об задницу тереть? Вот я вообще не... Каждое предложение, всё, блин, короче, выводит меня подальше от этого. И тхан бун яцара, что чуьра араваьккхина йолу. Цунах гена воккхуш ву со каждый день. Пармат, суна кел хӀума ма Ӏемма. Бара. Суна кел хӀума ма Ӏемма, кел хӀума. ДӀавала? Да. Хьажалахь. يا قريشيون وبنو هاشم، تمسكوا بأعضاء آبائكم. И бохург ду хьан йолу? Делахь, бала ам бац теша. Мал, мал, Пармат, хьайн цхьа ду, миш бал бац, мал, хӀун ду хьайн? ДӀавала, чо интересно ду, Пармат, ладу. Ваша хьадис дацара, цхьа кто гордится бохуш. Иза, короче, кхузахь ас составить дина хӀара доӀа. Обращение ю хӀара до Къурайшиты и Бану Хашим къаьстина. يا قريشيون وبنو هاشم، تمسكوا, схватитесь, короче. Ну и так далее. Коллективное обращение, вай цаьрга на колени гӀитта. تمسكوا. Короче, царна деш доӀа ду-кх, как обращение и дуӀа. Амин, обратно ду-кх царна деш. Кхин цхьа предложение ю, Пармат, и, цхьа. Инстаграм, Фейсбук. Вистхилла, Пармат. Инстаграм, Фейсбук, короче, разрешил пользователям называть ЛГБТ психически больными из-за так называемой ориентации. Правый поворот. Ну, что было? Наконец-то. Наконец-то. И ма там шино. И бакъ хуьлийла дац? Ду, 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 бакъ. Я считаю, это несправедливо. Как свобода слова, я сам Франция думал, что я, короче, с начала года думаю, что да. Не, в смысле, белым людям нельзя давать свободу слова, вы чё? Только арабам, ба? Только арабы и негры. Бисмилла. А то шу кӀайнах бале довл. Гина тхуна 39-й год аш динарг. Цхьа система хезий шуна, и ялсаманехь, короче, цхьа жал доцург, короче, цхьа животное ма хир яц аьлла дукха церан. А что собаки такая привилегия? Кошки, бараны, они что, недостойны? Не, единственная собака, которая охраняла пещеру, Мухаммад пайхамар, цхьа пайхамар охранять вина, цхьа пещера охранять вина, цхьа жал ду. Кроме этой собаки, короче, вообще животных не будет, аьлла дукха, якобы. Шайга, Вообще, шин кога тӀехь животных юьззина йолу, цу чохь кхин животных хӀун ду? Да, например, ас хӀун дагадеана, хьажахь, ялсаман чохь бу ерш, цхьа жал бен дац, животное хӀума а яц. Цара цунах йийр ма ю, цхьа идалца, и жал ган гӀертачий, и жалан тӀе бан гӀертачий, цунах йийр ма ю, цхьа даллал чӀогӀа, и ган лууш, цунах йийр ма ю цара цхьа идал. Гезго спасти вина ма бах пайхамар, цхьа дӀавоьду воьдучу хенахь шен сподвижникаш санна, цхьа пещере чу дӀалечкъаш. Резко паук, откуда ни возьмись, появился и так быстро заплёл паутину огромную, что всю эту, вход в эту пещеру большой, он за 5 минут, короче, сплёл такую паутину, короче. И, короче, преследователи подошли, посмотрели. Да нету там ничего, там паутина, поехали дальше. Мухаммад туда поскакал, дӀабахар бах, иштта Ӏовдалбар бах уьш. Цунна тӀаьхьа бевллаш. Короче, спаситель пророка — это паук. И Человек-паук он вац те цара телевизор чу гойтуш волу. Ша и ца хилла, обычно гезго, чтоб такую маленькую, знаешь, диаметр 30 на 30, сколько ему надо плести это? И в три смены работать. А тут целый вход во весь рост человека, пещеру он законопатил паутиной. Цхьа правдоподобный сказкаш ма онна елара. Хьан гӀазкхаша ма яхара, самоходная печка, блин, скатерть-самобранка, сапоги-скороходы. Более правдоподобнее чудеса. По щучьему велению, по моему хотению. Дрова неситесь домой, олий, вода коромыслом несись домой, олий. Разные сказки ю шуна с юмором. Такие сказки для тунеядцев, лентяев, что за них какое-то волшебство всё должно работать, всё делать. Цундела ма бу уьш дийнахь, буса къаьркъанаш меллаш, болх ца беш, хӀумма ца деш лелаш. И бутт расколот бина бац цунна на две части, ца цунна хи даккхалуш ца хилла, и пустыне цхьа буц хьала ца ялийта хилла те цунна, и чӀогӀа хала бохкуш ма хилла уьш цига. НАСАс доказать дина шайн бахар цара, типа, бутт на две части бекъбелла хила буй, типа. Ай, аьлча цхьа чӀогӀа пошлый хӀума коьрта чу деха суна, Ӏалелай, 150. Ӏавдал хӀумаш коьрта чу до. Месяц на две части раскололся. Да. Цхьа хьадис дуьйцу шуна, бисмилла. Сами. Хьадис дуьйцу шуна. Деша, брат. Хьадис. Деша. Так, بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Хадис о животных, получающих справедливость в судный день. В Сахихе Муслима гласит: в день воскресения даже животные будут судимы. Если одно животное причиняло боль другому, то это будет учтено. И когда все расплатятся, они будут превращены в прах. Сахих Муслим. Я источник укажу, потом будем обсуждать. Сахих Муслим, хадис номер 2582. Всё. Да, инстинкт, и царна, кхинаш яа езаш, шайга чу а йиллина. И вот какое-то животное причинило хӀума, и вообще цунах муха кхета, ша чу ца йиллина цо царна инстинкт, цхьаъ дӀаяа езаш, царна тӀаьхьа идда езаш, цхьаъ лаца езаш. ТӀаккха юха дӀа а хӀоттийна, хьажал ахь догӀаниг дӀайиира. ХӀунда диира ахь? И вообще муха хӀоттий? Йоккха тупизна, тупизна ю кхара шайга. Цицку дахка биъча, короче, и цунна атанти дийр ду, ба, Дала цунна бакъ кхоьллина бац, шун, да, ма и ца биъча, вуя и ес, у, да, бутти, чи, бутти, кхадолу. Так, давайте обсуждать. Сейчас, смотрите, маршрут. А? Тупой анекдот, да? Даже мой шок в шоке. Просто инстинкт, так, животное, чу полный программировать, не хьалаца, цхьамма яа езаш. Йона, хӀара хӀунда диира? ХӀокхуьнгара хӀун даьлла бу? Цуьнга вопрос муха ду цуьнга? Да, точно так же, как и с нами, дукха. Вай яа ма ду иштта кхоьллина. Как бы массово предопределить дина, потом уже и с нас будут спрашивать. Так, смотрите, нормально, нормально, адис аят да, адам кхоьллина дала цо, шадиг дитина. Да. ХӀинца маршос ма-аллара, инстинктивно хӀума шу животныш, церан эс дац, церан хьекъал дац, церан цхьа хӀума а яц. Уьш ша судить еш ю Аллахо, ша иштта кхоьлла а кхоьллина изначально. Юха плюс, уьш судить йинчул тӀаьхьа, и расплатиться йинчул тӀаьхьа, будут превращены в прах, бах. А теперь спрашивается, а в чём смысл этого суда тогда? Если они и так превратятся в прах. Спектакль, ну. Эла, я ца. Муха объяснить да если. Ступила. Кхолла гуда кхоллан иштта. Итоге, короче, прах ерхилш. Кхолла гуда кхулш изначально. А нисса ма ца хуьлу. ТӀаккха вай иш прах превратить иш йолуш ма хуьлу, тӀаккха иш сан по логике. Исламехь логика вообще яц, под запретом, табу. Нету никакой логики, запрещено. Сразу голову с плеч. Кирбаска. Так, Ибн Хаджар суал, давайте будем сейчас смотреть комментарии. Исламский учёный Ибн Хаджар аль-Аскъалани в своём труде «Фатхуль Бари» пишет, хьажалаш, просто логику проследите, вот, внимательно послушайте. Животные не несут ответственности за грехи в том же смысле, что и люди, так как они не наделены разумом и свободой воли. Однако они будут судимы за то, что сделали друг другу, и получат справедливость в судный день. Вот логика. То есть они несут ответственность. Это он про животных так сказал? Да, да, да. Они не несут, говорит, ответственности, но будут как бы нести. А дальше, когда Аллах, вот, то дуьйцург, и между собой что делают, Бога и левшим, да, скет, вот дуьйцург. Не, шутки шутками, но это полный беспредел уже, уже до животных докопались эти будулаки, ну, урдулаки. Цара вовшах, цара животных шиъ чу ма дац, но цара вовшах деш дерг ду цигахь дуьйцург. Ца хезна. Лев ду-кх цо дуьйцург. Получается, къематдийнахь и картина дуьхьал на обратную сторону хила дезаш ду-кх цара дийцарх, и палма бу. Представь дичи, хьайрвал, Ӏовдал хӀума ду-кх, Ӏалия. И животных, мне кажется, по-любому, там, дика шмаль уж хилла, и книжкаш яздинарш буй. Они хорошую дурку. Сейчас такой уже нету. Суна цхьа хӀума дагадеана, и животное шаьш цаьрга дӀакхетадича, Къуръан, уьш цхьа ву восстание йир яра цара. Джихад арадо, джихад лелхар яра ба, гӀала юкъа лелхаш цхьа джихад башаш баш. Животное шун дӀа а ватта деза ву шу, къематде дӀа тӀеозур ду шун Дала бохуш. Аллахо шун наказание йир ю шун. Прикинь, реально, дӀа а ватта ца деза вай царна? Не, йолчу ма ю, цхьа животное ма ю йолур йолуш, къематдийнахь ца хезна шуна цхьа адамийн корта а болуш, типа, мел долу. Даббатул ард бай, лаьтта бухара араяр йолу. А, мел долу адаман тӀекхочур ю аьлла бах, бусалба керста къастош, короче. ЧӀогӀа маситтаза къастош, короче. И Маугли дӀа ца ваьллахьара, цунга дӀакхайкхадийр дара вай, цунга дӀакхийта аьлла хабар. ДӀавелла-кх. Мел дика кӀант вара Маугли. А, бац, вада вовше. Цхьа борз яра Маугли, Тарзан да. Так, имам Навави комментарий ю кхузахь. Так, с пояснения имама ан-Навави, комментарий к Сахиху Муслиму, объясняет, что животные не подчиняются обязательным моральным законам, как люди, но на судный день они получат справедливость за причинённые друг другу обиды. Это логика мичахь ю кхузахь? Моральный законаш яц боху церан обязательно, не подчиняются, ба, но какие обиды, если нет моральных законов? Конечно. А если обоюдное согласие было с двух сторон? Стопла. В конечном итоге они будут обращены в прах после того, как их права будут восстановлены. То есть, ну, какой смысл? Обида в том, что лев дац, цхьаммо, короче, иза деш вукхунга ца дойту, тӀаккха шен обида хир ю кху вукхунгахь. Роль менять еш. Да восторжествует справедливость хотя бы на том свете. Представь, да, дукха картина наблюдать дан деза вай, цара дийцар, къематдийнахь, им къаьхьа ма ду. От начала до конца зударий, и ша буьйха мел долу хӀума бен дан ма дац, цигахь делча и бен гур долуш хӀума ма дац. Начиная с животных. Парбат, хьоьга цхьа хаттар дара, сан селхана ас аьлча цхьа дела а делла дӀадаьккхира вай хаттар. Короче, я в том числе сам участие принимал, когда насмеивался. И хьуьлла, и гуриши, и эзар мальчикши. У меня вот за гури, ладно, там 70 с чем-то их. Это не так много на одного. А тысячи мальчиков, где они на каждого берут? Цхьа фабрика ю цигахь клонировать беш, мальчикаш. Да, да, это отдельно, короче, существа какие-то, которых там сотворил Аллах. А эшар локхи цара, вино-то они приносят, там реки вин, чагӀар. А поют эти мальчики, голоса такие. Реки мёда ещё к тому же. Хьармат, со цхьа деш волчу хӀун элира хаьий хьуна? Сан деш волу цхьа чӀогӀа цхьа кӀант вара. Короче, и вот эти мальчики, которые будут там, ну, цо мишта ца элира, прямо мальчики, не мальчики, но, короче, ас цуьнга хаттар делларг муха дара, керстанех бераш бац жима, до совершеннолетия белла болу. Уьш мича кхочур бу аьлча, именно цу чохь, и Къуръан чохь буьйцуш болу юные отроки, бусулба нах обслуживать беш ца волу, как официанты элира цо, алам. Уьш, и уьш хир бу бахара цо. Я не знаю, какие там официанты. Нет, я не знаю щас источника, но и юные отроки бохуш, и Къуръан чохь буьйцуш берш, уьш бу бахара цо. И керстанех белла болу бераш буй, до совершеннолетия. Вот уьш бу бахара цо уьш. Но я поищу источники, посмотрю. А хӀун олу цунах, Пхьармат, цхьа хӀума хатта воллура со. И насчёт обрезания, цунах лаьцна хӀума а хаьий, до ислама хилла ду и, ислама юкъа деана хӀума ду и обрезание, яц? Обрезание египетский изобретение ю, цаьрга жуьгташа хьаэцна и, как и всю религию свою. Оха жуьгташкара юха бусалба нах хьаэцна кхин. Хотя фарз дац и бусалба динехь обрезание, но я не знаю, по какому поводу это сделали фарзом. Сунна ду-кх обрезание, обязательный дац бусалба динехь. ХӀун динан ца хаьа суна обязательно. А чё христиане не отрезали? Ну, потому что христианство — это европейская культура, греко-римская, она более умна, более возвышена в философском плане, эволюционирована. А это первобытные, древние вот эти дикие обычаи, там, побивать камнями и так далее. Суна кхин хӀун хезна хаьий хьуна, Пхьармат? Олуш хезна цхьа, что женщины тоже вот эту процедуру, бля, Да, это исключительно исламское изобретение. Африканцы вот это делали и делают сейчас, и мусульмане. Это чисто Мухаммед изобрёл. Нигде больше никогда в мире такое не слыхано и не видано. Чтобы женщина не превратилась в шлюху, они отрезают органы чувств. И 124 тысячи пророков ваьлла аьлла яздина ду, больше 120 тысяч. И на основе имеющейся информации, цхьа дӀакегийна, хьакегийна оцу учёныйш бу бохуш болу наха анализ йича, выяснилось, что человечеству 40 тысяч лет, основываясь на этом, Адам, Хьава, хьадалар там туда-сюда. Потом мусульманские учёные начали с ними спорить, и в итоге они пришли к тому, что 44 тысячи лет, кхин больше дац аьлла, ну, человечеству. Так, получается, 124 тысячи пророк ваийтина хилча, цу юкъера там оцу пророкаш юкъахь хилла йолу хан дӀаяьккхича, то есть там где-то 500 лет долуш хилла, ца вогӀуш, 1000 лет долуш хилла. Даже и дӀадаьккхича а, получается, 124 тысячи пророк ваийтина хилча, 44 тысячи лет бен нах Ӏаш а ца хилча, тӀаккха и важа висина, короче, 80 тысяч пророк мича вахана? Уьш буй хууш ма ца хилла. Мультивселенная просто. Мультивселенная и Голливуд, и наука кифеш, и цигара лачкъийна ма ю бусалбане. Они просто в другой реальности были. Пармат, я слышал, что даже это, пророки даже не знали, что они пророки. 124 тысячи пророк вайтан олий, чу туху массара къамел деш хенахь. ТӀаккха хӀора шарахь цхьацца ваьлча, 44 тысячи бен вац уьш волаг, иша вайн и кхаьчча а вац, вай доцурш дуккха къаьмнашна кхаьчча а вац цхьа а пророк. ТӀаккха мича бахана, мича параллельной реальности бахана уьш, мича бахана уьш? Цара вийцинарг ша верг Ӏарбо хир ма ву, походу, Ӏарбо жуьгти. Аса ала мегий, вежарий? Сайн хетарг. Ала, ала. И ваийта вийшчиге ваийтан хилла, вайн уьш ца хилла ваийта. Вайн нормальный адамаш хилла. Цундела вайн цхьа ваийта ца везан дела ца ваийтан. И ду-кх 360 идол ца хилла, цхьа хӀума ца хилла, короче, конкретно хьерабевлла хилла, и нах 360 идол хӀоттина. Вообще, цхьанна мах хилла хӀума дац, 360 идол. Вообще, къаьда ма ду. Бехк бац царна, жин деана, цхьа шайтӀа деана, цхьа суна, цхьа инопланетянин веана, цхьа ца веача бехк бац, оцу нахана 360 идол хӀоттича. И идолш, тӀехбовлуш караванашка шайн идол кхуза дӀахӀоттийра, шаьш иштта туда-сюда. Вот кто это, ну, стартап придумал, мел хитрый саг хилла, хилли? Он на всю жизнь обеспечил поколениями свою родню. Просто идея такая фикс пришла, и каба йина, ну, голосно, пен бина. Цу чу, если внутри ставить, то надо было платить, к примеру, 100 долларов, а на улице вокруг Кабы там 50 долларов. И, короче, нормальная идея у него возникла на те времена. Иза жуткий хир ма ву придумать динарг. Но идея мощная. До сих пор смотри, как процветает. Нефть царна карадали, туда же тоже паломничество ходили люди, носили всё, что у них было. Да, и представь себе, если бы он сейчас знал бы, что 1400 лет цунна и бидӀа дин дӀадахана хиъча ма цецвер вара, ни хрена себе. Вот это я удачно зашёл, да? Да, ма чӀогӀа фокус йина хилла аса, да? Са ма чӀогӀа саг хилла аса. И хир дуй хиъна цо шен лелошчул 10-20 раз дукха лелийр ма дара кхин а хуже. Просто не уверен бу, цундела нет-нет, цхьадолу хӀума лелош дӀавахана и дац, а чекхдер дуй хиъна цо 100 раз хуже лелийна хир дара. Ты знаешь, он можно франшизу продавать по другим странам. Цига иштта капаш дӀахӀиттийна, цига шен менеджерш дӀахӀиттийна, короче, нормально. Короче, копейки йоккхуш. Ӏийр вара у него. Просто дальше вот это бедуинских пустыни он не пошёл. Ну, в принципе, ему и надобности не было. Он и так хорошо кушал верблюжье мясо, овец ел, коз. Молуш чагӀар дара. Хьуьлла цхьана хьадохуш виноградник. Кхин цхьа хаттар дара сан. ХӀинца, допустим, цхьа адамо цхьа утверждение йича, и утверждение хӀинца пророк хилча, раз он сказал, что наступит судный, не наступит судный час до того, пока хӀун там вот этот мальчик не станет стариком, аьлла. Цхьаъ ду, юха даджал ван веза, юха Маьхди ван веза аьлла, кхин утверждениеш ю. Ну, и саг, и быцца ца деш валалай, дӀаволу-кх. ТӀаккха нах собар доккху, ещё 100 лет подождали, ладно, ещё 200 лет подождали. 1400 лет люди ждут, и аьшпаш буй муха хаа деза тӀаккха хӀинца, и 1400 лет и хуьлуш ца хилча, тӀаккха мукъане аьшпаш хила йиш йолуш буй и утверждение, хаттар дара сан иштта. Собственно говоря, ты этим вопросом и ответ сразу дал. Реально. Пока этот мальчик не станет стариком, туда-сюда, живите, кайфуйте. Мальчик уже давно в прах превратился и исчез в пыль. А никакого, это, Америка, мила вара, Махди, никого там нету, короче. Не знаю, Даджал вац, жёлтый один глаз у него, хӀун дина, важа, цхьа урод описать вина, а во лбу любой француз, итальянец, Махмуд, любой прочтёт вот это слово Даджаль, типа антихрист. А со Ӏовдал со а ву баккъала цуьнга ладугӀуш, и цхьа музыку накладывают, цхьа хаза дуьйцу, цхьа аз дина дац, короче. Сидел, слушал полчаса про этого Даджаля. Ша йолу мурашкаш по телу бегают, а я, дебил, уши развесил и сказки слушаю. Короче. Придёт, встретим. Ас хӀун боху хаьий хьуна, Степан? Ас хӀун боху хаьий хьуна? Вот саго аьшпаш буьтту олу-кх, вот ты врёшь. ТӀаккха ас хӀара цхьа хӀума хир ду аьлла, ца хилла, значит, ас аьшпаш биттинарг вуй? Ву. ТӀаккха 1400 лет наха собар дича, хуьлуш ца хилча, тӀаккха мукъане а кхета мегар дац, аьшпаш буй? Бизнес ма йоху церан, ваша. Бизнес не должен страдать. Царна уьш-м шен ден мере гӀара оцу пустынехь. Ас вайнаш бу буьйцуш, цу цӀа, оцу хӀуманна тӀехь иттина бу. Даджаллал мощныйниг ма яллеш, ахь жуж, мах жуж, хӀун до вай? И арми ма ю, короче. Даджаллал цхьа дийр дара вай, цхьа йист йоккха, ахь жуж, мах жуж, хӀун дийр ду вай? Эла, ещё там ловзар сихъера хӀоттийна, столы накроем, позовём, накормим, побратаемся. Хьалха Нохчийчохь двигаться. Хьалха Нохчийчохь дийцара, и Аджуж, Маджуж, китайцаш, короче, бу олура, и Великая стена ю, типа, иш бу, иш эггара дукха адам и ду олу, вай Нохчийчохь дуьйцуш хуьлура иза адам хьалха. Ты сейчас опять включил моё больное воображение. Я уже логику дал, логично. Стена есть, великая китайская. Узкоглазые недолюди есть, жестокие. Во, вот. Всё, короче. И по-любому, они чё-то знали, хьалха чу хан и дуьйцу хьан дохуш, и ишкал хир бу, по-любому. Вечер. Уьш мет бовла, вай дерг дӀаделла, ша таракан сан ма бу. 1,5 миллиарда, брат, 1,5 миллиарда. Их и этих индусов там миллиард шестьсот. Vous voulez descendre ? Parce qu'en fait, j'ai coupé l'alimentation, j'avais un problème de bus. Du coup, il est parti, je crois, le démon d'arrêt. Désolé, madame. Bonne journée, merci, madame. Bus, микрофон, ай. А, хӀун дуьйцу? Микрофон, латте. Parlez français? Автобус чохь микрофон, ай, а. Бехк ма билла. Йоу. Россия хӀун мотт бу хаьий шуна активно хӀинца Ӏамош? Китайский мотт бу. Отвечаю за свои слова. Особенно Дальний Восток, цу агӀор. Вообще в школах официально преподаётся китайский язык в России. Английский, немецкий бу, французский бу и вот китайский. И очень много родителей, которые детей отдают на сразу два курса языка, китайский и английский. И тут сразу вопрос и ответ. Почему китайский? Английский-то понятно. А китайский, потому что будущее за Китаем. Хьовсийша, как они развиваются, что вооружение, что техника, технологии, всё, всё. И къам доккха къам ду, и им земли мало, той, на которой они сейчас живут. Они за год, за два целые города-миллионники строят. ХӀинца цхьаъ ю-кх цигахь, цхьа йоккха гӀала, цуьнан название дага ца йогӀу суна, с небоскрёбами. Он просто заброшен. Не, Ӏайна, да чё, там всё новое, идеально всё сделано, но люди там не живут. А это город-миллионник, который за пару лет построили. Путин ма бара, Аллах, шен арми хӀума ца тоьуш, корейцаш ма кхайкхина цо, плен леца корейцаш гинийша Украинехь. Вас и ши миска. БутӀи баьрчу бу, хьалаьцо. Мин салкъо селхана ладугӀуш вара телевизор чу. Иштта, короче, обмен туда-сюда. Они убежище просят у Украины. Шаьш кхузахь вита бохуш дац, просят. Ну, по базе, скорее, жёстко ду, йогӀах, короче. Не, уьш бойур болуш ма бай. И они однозначно, и 12000 вуй цига хьавайтан волу Ким Чен Ыну. 12 тысяч сюда прислал, 4000 уже 200-й, 4000 уничтожено. Даже плен сдаваться дан йиш ма ца хилла церан. И ши эккха гӀерташ ма вара, они же рассказывают. Просто из-за ранения у них не получилось это. И вукхара хьалаьцна, ну, хӀокхара хьалаьцна. Короче, приказ ма дай церан, даже гӀазкхашка аьлла ду-кх и. Уьш карабоьду аьлла момент нислуш хилахь, тӀе герз тухий, шаьш букъ юкъа охьавилла аьлла. И также корейцашка аьлла ду. Шайн руководство партино. Ни в коем случае плен кхача мегар дац шуна аьлла. А, во, во, даже раненый плен вахана, короче, вуьйр ву шаьш аьлла, и дара ца корейцаш, да. Оцар инзаре то жёсткий ма дай, хӀум. А кхин хӀун ду хьан? Южная Корея яц. ХӀокху чохь вай цхьана вашо элира, я даже про это не думал, но цо аьлча я сразу включил логику. Действительно, Южная Корея, скорее всего, Украина отдаст их Южную Корею. Украине буьтур бац уьш, однозначно. Отдаст Южную Корею, потому что Южная Корея и деньгами, и определённый пакет военной техники пообещала Украине. Елла ца елла ца хаьа суна, ахча-м делли хаьа суна, а именно касаемо материального, там, технического, было или нет, я пока не знаю. Короче, Южную Корею и шайга дӀавуьгур ву, и будут они целыми днями крутить и радио, и по телевизору обращение вещать на Северную Корею, куда иштта ду, чӀогӀа туда-сюда. Ну, короче, пропаганда заработает Южной Корее за счёт этих двоих пленных. Здесь тоже логика есть, скорее всего, так и будет, наверное. Южный, северный чучах, вовшах чучах мегаш ма яц, нет, нет, кест. Цхьа дуьйцуш ма дара, цхьа арми уьш на границе, короче, подтягивают еш ву бахара уьш, короче, вовше с двух сторон, короче. Царна юкъе тӀом бала, я тебе гарантирую, что северокорейские солдаты перейдут на сторону Южной Кореи. ЧӀогӀа, чӀогӀа аз прям латтош ма бу уьш, вух хьакхуьй, лутий бӀаьргаш болу Ким Чен. Эца мразь вообще. Они хӀинца хӀокхуза баьхкина берш бац Украине. Курской области цхьа воинский часть ю. Яй бу цо, другой снимает его, а хӀара яйчу чами Ӏоьттина иш жижиг, картолг хьаладаьккхина, шайн маттахь цхьа хазах еш, цхьа у него слюни текут, вела ве, цхьа чӀогӀа упорно что-то рассказывает. У них даже, ну, борщ и жижиг и мясо, они с рождения ничего не ели. Именно там бежан или ещё что-то, уьстагӀ, я газе. У них там, ну, реально травой питаются. Рис хилча вообще у них считают, что это в раю они. Боккха пал ма бу цигахь. Хьуьлла цхьа день рождения. Замороженный, бохбелла чӀара бац. Вот так приезжают машины и просто вонючие эти рыбу выкидывают. И люди за них, короче, хватаются, дерутся, короче. Къа де ду цигахь, реально. Ой, леш ма яц уьш, Степан. Мы хотим умереть ради Аллаха больше, чем жить. Леш ма яц уьш. На словах им хую воины, а на деле Петросянов. Не, наоборот, уьш церан иммунитет, наоборот, 100 раз мощнее хир ю-кх любой адамал. Церан китайчий. Иштта-м африканчаш бу бадаг аьлча. Цара яун кечаш, хьош кхаьччи, короче, кӀирнахь хӀунда желудок меттаца йош лелас. Африканчаш в основном остин пища яц, её от паразитов. Цара и ца гӀа суна, копчёный бу, хӀу чӀара бу ца гӀа суна, кхехк бой цара. Ой, Дело, хьош кхаьчча, никогда чӀара буур ма бац ахь хьайн жизнехь, дац цхьа уза хьош кхаьчча. Цхьа велла саг кхехкош муха хир ю, цхьа разлагаться дина жижиг дуй, цхьа сел буьйху хьожа йогӀуш. И хьожа оьхкуьйтий цара. Къаьхьа де ду-кх, просто кора хьаделла цхьа Ӏомадан йиш ца гӀуллакх цара юкъам кечъеш. Бакъдаг дийцича, я не знаю, как пахнет человечина, но эцу Китае болх беш вай вежарий, накъостий бу. Гонконгехь, Китайехь, Гуанчжоу по бизнесу болх беш. Уьш-м дикачу отелехь, дикачу меттехь Ӏаш ма бай, офисаш йолуш шайн, уже десятилетиями цига Ӏаш. Хьал в начале хьабаьхкинчу хенахь, там есть такие кварталы, арахь яа хӀума кечъеш йолу ресторан ю, ресторан аьлча кафеш олу цунах. Цу чохь дерг вообще къаьхьа де ду. Первые дни хьабаьхкинчу хенахь, яа хӀума яа меттиг йоцуш, лелла хилла уьш. Потом это, йо, и отели, когда они поменяли отель, там нормальный. Цу чохь уже европейская кухня, там более-менее они нормально начали питаться. А по моему опыту, я скажу, со тоже там по работе летал в Иркутск, Байкал, я знаю, гостиница, название сейчас я не помню, прямо на этот Байкал оно и выходило. Гостиница, ну, 10 или сколько этажей, не помню я сейчас. Короче, соьца волу накъостий, иштта вон хӀума кхоллуш, туда-сюда. И дежурный яц и по этажу. Ас хаьттира цуьнга, где можно здесь покушать? Туда-сюда. А вот у нас на этаже, хӀора этаж тӀехь, цхьа двухкомнатная квартира муха хир ю, иштта кафешка шу церан. И кухня там. Цигахь сайн тӀехволуш неӀ хьайиллина ю, и на всём этом этаже вонь такая. Короче, лаьхье дац, бакъдуй болуш бах шуна ас. Лаьхье дац, со чу хьаьжча дуй, цхьа плоский яло муха хуьлу, ну, не с высокими, а короткими бортами го баьккхина. Короче, дӀа чу хьаьжча, пӀелгаш санна нарубленный лаьхье ду-кх кхорш, представь, и вонь такая, цара цхьа спецеш добавлять еш. Ас бах, валлахӀи, кхузахь вукху дац хьуна. На другой этаж на лифте спускаемся. Цигахь шиъ ю кафе. Где-то на этаже одно кафе, на других там два, вот так, иштта ю-кх, короче. Разные фирмы арендуют. Цигахь иза пал бу, о, давай, вообще такси лаьцна. Надо куда-нибудь в нормальный ресторан поехать. Мы спустились, такси вызвать яйта тхаьшна. И как раз смотрю, там идут на первом этаже цигахь казино ю, ресторан ю, всё там. А чу вуьйту вай менюга хьажа. ХӀокху чохь русская и европейская кухня ю. Йоккха ресторан ю важа на весь первый этаж. Ну, кроме холла. Эцу чохь тхаьшна нормально хӀума а кхаьллина. Всё равно такси вызвали, гӀале хьажа дуьххьара веанчу хенахь. ГӀале сейчас я посмотрю. Ничего там в Иркутске. Вот эти дома деревянные, ну, син курбу, обычная глубинка в этих, на болотах, короче. Не на что было посмотреть даже. Ну, вот этот запах очень долго меня потом в Москве преследовал. ДӀа ца йолуш дац, и хьош кхет. Церан кухня, корейская кухня яра цигахь. Корейская, да, корейская кухня. Чам боцу кухня ю, бакъдерг дийцича. Саги, хьожа Элден, короче, у нас тут случай был, со Ӏаш волчу, хьалха со Ӏаш хилла волу меттехь, Франция, короче. Цхьа жимма внутренний двор яра. И муду, и напротив, и дворан хьалха, иштта одноэтажкаш санна, короче, жимми, короче, квартираш яра. Цу чохь Ӏаш цхьа воккха саг вара цу чу отдельно. Короче, цхьа кӀира хан дӀаелла, цхьа каждый день усилие оцу дорах цу хьожа во. Баьхкина те африканцаш баш. До того дац, и хьожа юй, каждый день хьожа лаьцна. И в один день я прихожу, короче, ша йолу пожарный, Ӏедал, ша дерг короче. Велла хилла и цу чохь уже почти 10 дней пролежал, вахка а луш. Точно и хьожа яра цара кечйош йолу хӀума, точно и хьожа кхунна просто къаста а ца оьшуш, да, чисто хьайна. Велла саги хьожа кхетала, африканцаш юург кечъеш гӀолла тӀера ду. Спасибо за предложение. Лучше я воздержусь от расширения кругозора трупного запаха. ЧӀогӀа запах, ухуй, я. И хьожа кхеччул тӀаьхьа, хӀинца а тӀаьхьа вообще со чӀара баалуш вац, со вообще цхьаллиг чӀара бууш ву, я суши ца яла соьга, цхьа хӀума ца яла соьга, и чӀара гича даже вухур суна уже цу хенахь дина, со Франци чу яьлча, и психика галъяьккхина сан цу африканцаша. Ас бууш болу чӀара единственное, зеркальный и обычный карп бу кхерзан. Юха Минтаев ю, Доманца кегайина, Минтаев, это ещё с армии мне первый раз я там поел, в столовой нашей армейской. ЧӀогӀа мерза хета суна чӀара. По сегодняшний день я его заказываю, мне жарят. И такой из сырой рыбы это только сёмга. Желательно слегка подсоленная, лимон туда-сюда, короче. А ещё икра тоже. Раньше я не ел, а теперь я ем с удовольствием. А, чёрный. Тела, я сейчас боюсь ошибиться, я чёрную давно уже, сколько, 3 года тӀом баьлча, йиъна вац со, а цӀе икра, короче, мел хуьлу. Ну, так, сейчас я тебе скажу. Килограмм, по-моему, 1200, 1400 гривен. Доллар сейчас стоит 44 гривны, 1 доллар. А, 40 тысяч, ну, литр. А в евро, франк, короче, где-то за 250 грамм, 230 грамм, где-то 25 евро лоьху. Ӏаьржа Ӏалах бахьа или Ӏаьржа Ӏалах езо хир ю, это красная. Чёрная икра, осетрина, 40 тысяч. 10 тысяч рублей килограмм в России. Франция, чёрная икра кило хӀун ду бара, ага? А, кило яц, 250 грамм, 230 грамм, чохь йолу банканаш, хӀокху жима банка ю. Цунах, короче, 25 евро доьху цара. 25 за 250-граммовую чёрную икру? А банка хьошу, 230 грамм ю кху тӀе яздинарг, 230 грамм. И 25 евро всего лишь? И чёрная икра яц хьуна, это искусственная. Чёрная икра яц хьуна, туфта, ну, такого быть не может. А есть искусственныйнаш ю кхузахь, иш еза яц искусственныйнаш, 5 евро, 4,50, 6 евро, иш. Солош, я не сомневаюсь лично в твоих показаниях, которые ты только что дал насчёт 25 евро, но я просто представить не могу, что 230-граммовая банка икры за 25 евро, это, считай, бесплатно. Кхузахь доьху 200-граммовый банк шу, каспийский, чёрная икра, это осетровая. По-моему, где-то в России 50 долларов стоит. Россия 10 тысяч рублей килограмм боху суна. Значит, ладугӀаш. В России 10 тысяч рублей килограмм. России кхо доцчу 40 тысяч, 30 тысяч килограмм. 10 тысяч хуьлийла дац, это 100 евро. 10 тысяч. Вот там, где мы всё